Көмүлүөк үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир уонна бэйэтин маҕаһыыннарыгар ыҥырар. Бэс ыйыгар хас нэдиэлэ ахсын биирдиилээн иһити чэпчэтиилээх атыылас. Ыһыах кэмэ. Сахалыы иһиккин бэйэҕэ барыстаахтык атыылаһар тоҕоостоох кэм. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Квартиры в Якутске. В жилом комплексе «Прометей». 700 198. Күннэн буолтун күндү биһиги каналбытын саха көрдөрүннэһэллэрэ компанияны көрө олорооччулар уонна YouTube трансляцияны сэргии олорооччулар. Оттон буоларын курдук биһиги бу Дыгын оонньууларын иккис күнүн, ол курдук Туймаада хочотун ыһыаҕын, Дьокуускай куорат ыһыаҕын иккис күнүнтэн бу спортивнай мероприятияттан Дыгын оонньууттан прямой эфиргэ тахсабыт. Ол курдук оттон бүгүн иһитик бүгүн бииргэ буолуохтара спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров уонна бу Дыгын оонньуутун алта төгүллээх кыайыылааҕа элбэхтэ бу туохха көлөһөнүн тохпут, бу Дыгын оонньуутун сайдарыгар улахан күүс-көмө буолбут киһи Николай Дьяконов. Үтүө күннэ. Дэр оттон бүгүн иккис баһаарлаах күммүт, онтон бастакы төрдүс көрүҥмүтүгэр охсааттан саҕалыахпыт. Иккис күҥҥэ оттон билиҥҥи туругунан лидердэр барыта биллэллэр. Ким хайдах иһэрэ биһи манна Португалга көрө олоробут. Онтон иһи бэһээ эмиэ телевизорга көрбүт буолтааххыт. Олус интэриэһинэй, онтон хаһан даҕаны маннык тыҥаһаннаах тыгын буолбатаҕа. Оттон 4-5 сыл буолла Оннук Бэһэ уолаттар көрдөрүүлэриттэн ыстаныыттан хаалаатаххаттан ыстаныыга 33-тэн тахханы түһэн бааннар үс иһэр киирбэтилэр. Тутум эргиир тутум эргииргэ буоллаҕына бу эмиэ 61-и үс киһи эргийдэ инньэ гынан жеребьевканан быһаарсылар миэстэлэрин. Мас тардыыта буолла дьэ кытаанах тыҥааһыннаах киирсиилэр бары эгил-дэгил 2-1 ахсаанынан киирсии хара баһаам инньэ гынан уолаттар бэйэҕэ түмүгүнэн дьэ үчүгэй киирсиини көрдөрөн дьоннорун эргэлэрин дьэ үөттүлэр диэхпитин баҕарабыт. Онно оттон кырдьык бу улууска көрө олорор дьоннор аймахтара кинини бу уолтары билэр дьоннор үрдээн астыммыт буолтаахтар хас биирдии уол бэһэ иһин биир бэйэтин көрдөрдө онуттан үчүгэй киисилэри бу саха сиригэр саха сирин дьонун сэргэтигэр фанаттарга бэлэхтээтэ диэн баҕарабын онуттан уолтар бу 12 уол кырдьык даҕаны ким даҕаны алҕас киирбэтэҕин көрдөрдө онуттан бу уолаттар бэһэ бу ону киирсэннэр мэханаабата элбэх киһи болҕомтотугар киирдилэр онуттан буонна тоһоҕолоон диэн хомоҕороун бу эдэр Алексей Уваровский диэн бастакытын кытта кэлэн баран төһө даҕаны икки кини көрүннэрэ хаҕаламмыттарын иһин бэһэ үчү өттүтүн көтөрдө бээтэ бэһэ олох үчүгэй балаһыанньалаах таҕыста кини холобура атах оонньуутугар иккис тутум эргииригэр бастыыр уонна оттон мас тардыһыытыгар били бээтин испииһэ буотах буолан оттон 12 буолан 12 буолан хаалла ол да буоллар школах 15 үһүс миэстэ аачыр үһүс миэстэ аачыр бу оттон былырыын ровно биир сыл аннаа түтүгэр маннык туймаада ыһыаҕар эмиэ үс көрүҥ кэнниттэн маннык Айсен Ботуев түспүтэ үчүгэйдик. Онтон баҕар бу былырыыҥҥы Айсен Ботуев көрдөрүүтүн көрдөрүө дуйан элбэх киһи сабаҕалыыр эбит. Бэһээттэн бу Дыгын оонньууларын кэнниттэн Дьокуускай куоракка тиийбиппин кэнниттэн фанаттара эриэннэр ырытаһаллар. Онтон WhatsApp барыта дьэ бу Дыгын оонньуута буол. Онтон көрөхпүт хайдах буоларын бүгүн. Билин баллааттан холобура бастакы миэстэттэн холобура алта иһигэр аҕыс эрэ очко разницалаахтар дии. Онно. Үс очко Егор Филиппов хаалан иһэр бастакыттан. Үс миэстэҕэ иһэр Уваровскай 15 очкола 5 эрэ очконан хаалан иһэр. Уонна аҕыс очко иһигэр өссө Хас да буолба. Үс киһи бар. Леонид Филиппов, Айсен Ботуев уонна кимитэй биирдэстэрэ. Онон бүгүн үс иһигэр Золтан Нагыч. Үс иһигэр киирэр туох шанс ити уолаттарга бараларыгар баар. Дэгинэн бүгүн өссө тыҥааһыннаах киисини көрүөхпүт. Билигин оттон оҕо тыыта буолаары турар. Тыал, боҕо, дьэ уолаттар ким ким түһүлгэлээх ол манна дьэ үчүгэйдик ытара аата. Аны оттон блин аайы туох буолан ааста, уолта бары бу 30 метртэн тураннар. Перестрелка. Перестрелка буолла. Бу охторун чувствуйдаатылар, тыл хайдах сипсиэрин истэннэр, ытан көрдүлэр. Онуттан мин көрдөхпүнэ олох бары сыһаллар. Улаханнык бары олох 100% таппаттар уруккутаттан бары манна күрдээх күүскэ ытааччылар перестрелкаҕа. Бу ырыга дьэ элбэх киһи сыста. Бу ырыгаттан ити тыал күүстээҕэ биллэр. Инньэ гынан оттон уолаттар иһин оттон оннуларын булан бардылар баалар бары даҕаны. Оттон Наһааннык улахан сыһыы суох. Условия бары барылар тэбистэн булла. Условия барыта тэҥ. Төкүрэхтэһии оннук буллаа дии. Онно. Ол былаах тилимдирин көрдөххүнэ тыл олох күүскэ өрө турар. Оннуттан бүгүн мэхэнавар погодобут эмиэ олох үчүгэй. Сөрүүн, тыаллаах, тыал оонньуур, инньэ гынан онтон киһи кыттар спортсмеҥҥа олох үчүгэй. Оннук. Сөрүүн. Оттон открытие хаҕалана. Күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта хаҕаланна. Көрбүкүт оттон идэтинэн бу барабаннар оонньууллар, оннуттан дьоннор эмиэ трибунаҕа туолан эрэр. Бастаан аҕыйах мүнүүтэ наат манна аҕыйах хос киһи туйан көрбүтүм. Харахпынан ото билигин көрдөххө дьэ аргыый тобустулар буолар. Трибуна туолан эрэр. Туолара ол. Аҕыйах мүнүүтэнэн тобустулар буолар ол. Оннук. Оннук курдук балаһыанньа. Оттон онно бэһээҥи күн түмүгүн ылан көрөр булахпытына былырыыҥҥыттан лаппа Айсен Семенов эбиллибит көрө олоробун. Бэм сыаналаатым. Айсен Семенов өрөөнтөн төртөөх уолтан кыдьык манна. Тэрээһинэ киислэри көрдөртөөтө мастардыһытыгар. Ол ол гына киничи ыстаныытыгар уонна туохха тутум эргилгэ арыйдааны кыратык хаалла ыстаныытыгар устуоруйуска онус буолар тутум эргилгэ уон биирис буолар онтон мастардыһытыгар төһө даҕаны бу мастардыһыга бастаабыт аан дойду чемпионун Дьулустан Нагрицыны кыайдар кини Артем Варданяҥа уонна Егор Филипповка кыл мүччү кыайтаран төрдүс миэстэ билэн хаалан уопсай очкота 25. Онтон кини көрүннэрэ хаалла билин. Хапсаҕайга бэйэтин балаһыанньатын көннөрүнэн сөп. Онтон тааска даҕаны сен барар буолар. Оннук отонна Сен Семеновкаттан хин биир туох балаһыанньа ыарахан соҕус. Тоойдоргин бу наһаа улахан отрывтаахтык хаалан хаалла. Уонна то билигин сүүрүүгэ да улахан туу көрсөн сөп кини. Ыарахаттары. Ыарахаттары көрсөн сөп. Сүүрүүгэ кини онтон быһа холоон көрдөххө уон иһэ киирэрэ ыарахан буолла. Олох ыарахан. Онто билигин көрөн иһэппит. Эдэр уолуттан Алексей Продягинов Осынна бу онна өтүүр буолтаахыт күнү табаарыстар бары Дыгын оонньуутугар бастакы кэлэн кыттар уолаттар куруук ыарахаттары көрсөөччүлэр Айсен Ботуев ону таһынан бу Петр Старостин курдук уникум уолаттар ыарахаттары көрсөбөккө тутатына кыайтылаан кэбиһээччилэр биристээх миэстэтик сэһэдьууттара онуттан Николай Матанановы да ылан көрдөххө атын даҕаны уолаттар ылан көрдөххө Дыгын оонньуутугар куруук ыарахаттары көрсөөччүлэр манныгы киирсилэр онтон бу Алексей Продягинов кини өссө инникитигэр диэххэйиҥ билигин кини санаатын түмэн бу мин санаабар кини билигин кыайтарар хомойор диэни билбэккэ бу трибунаттан күүс көмө ылан үөрэ-көтө на кураже кисен наада. Оннук. Наһаа ыгыллыбакка. Ыгыллыбакка. Кыайтарартан куттаммакка, хайаабакка, ыгылыйбакка бу бу маннык кэлэн киирсэ дьартан кини асына-асына киирсэхтэ. 12 иһигэр киирбититтэн үөрэн киирсиэхтээх. Оннук. Нэрэ, кураччы үөрүлээх арыллытыгар эдэр оҕолор тахханнар, үҥкүү битии бөҕө буола сылдьаллар. Олсайын отон Дыгын оонньууларын бастакы күнүн ылан көрөр буоллахпытына көрөөччү сүрдээх элбэхтэр этэ, ыһыы-ыһыы туохта күүстээх этэ. Онтон буоларын курдук мас тардыһыы көрүҥэ сүрдээх хатыһылаахтык барбыта. Хаамыы оттон дьон болҕомтотун таппыт көрүҥ мас тардыһыыта бэһээн күнүгүнэ. Ото уопсайынан бу көрүҥнэртэн ылан көрдөххө итинник туох диэххэ контактнай оттон Единоборстволар була. Единоборство көрүҥнэрэ иһин биир тыҥааһыннаахтык ааһаллар. Сирэ-сиргэ көрсүһүйэ. Сирэ-сиргэ көрсүһүүлэр. Оттон били тугун игин классическай көрүҥнэр була ыстаныы игин. Бүгүн дьэ хапсаҕайы көрүөхпүт өссө интириэһиргээн. Онно. Дыгын хапсаҕайа олох атын. Олох атын хапсаҕай манна. Бу биһиттэн хапсаҕай күрэхтэһиилэрин элбэхтик көрөбүт, тэрийэбит. Оннуттан бу Дыгын оонньуутун хапсаҕайыттан анарааҥы олох атын Дыгын оонньууларын хапсаҕайа арый даҕаны уолаттар күүстэрин-уохтарынан арый былыргы боотурдар курдук киирсэн бараллар. Киирсэн барааччылар. Онтон Ол да буоллар олох үчүгэй приемнары оҥортуулар баттар. Оннук олох үчүгэй интэһинэй приемнары оҥортоочулар. Оттон бу дьон холобура бу Николай Дьяконовна Уйбаан Будюскайынан сыаналыыр холобура бу Дыгыҥҥа кинилэр киирсэрдэхтэринэ тон хапсаайга холкутук спорт маастарын уоммут толорбуттара. Онтон бу хапсаайдыыр Дыгыҥҥа киирсэрдэххитинэ хапсаҕайынан төһө утумнаахтык дьарыктанар Николай? Хапсаҕайынан оттон би үксүн били мас тардыгынан дьарыктанардахпыт дии. Онно хапсаҕайы буоллаҕына били тренербит Федор Матвеевич Дегтярев туох курдук киллэрэн биэрэр этэ. Аты ити билиҥҥи кроссфит деген бар батта дии. Ити элеменнere урук холобура биһиэхэ бааллар этэ. Только били мас тардыгытыгар чугас. Инньэ гынан хапсаҕайы нэдиэлэ аайы турнир ыытан бэйэбит испитигэр. Бу били манна судьялыы сылдьар Иван Иванович Горохов деген ити бары биир тренергэ дьарыктаммыппыт. Федор Матвеевич Дегтяревка онтон кини бу мас эрэ тардыһыытынан буолбакка хапсаҕай саас ыһыахтарга харалдьык таххыбыт кэннэ ыстаныы итинник көрүҥнэри сүрдээх биһиэхэ олох эрдэттэн биэрэ этилэр. Онон били маннык күрэхтэһиилэргэ киирэн уже киһи хайыы булла. Уже сатыыр дьон киирэн. Бэлэм киирэн була. Это бэлэм киирэн була. Дэрэ. Оттон Федор Матвеевич Дегтярев кырдьык бу Дыгын оонньуута сайдарыгар эмиэ бэйэтин уолаттарынан аатын ааттаппыт киһи буолар. Элбэхтэр да кини уолтара кыайан хотон күн бүгүҥҥэ диэриттэн сылаастык ханыыр булах этэ. Кини оттон били Дыгын оонньуутугар бу бастакы хайдыытыгар эмиэ улахан тугу уурдаҕа дии, бэйэтин лентатын уурдаҕа дии. Холобура, биһи Уйбаанныын 13 сыл хайаан ыллахпыт холобура. Фундамент оҥордо кини Фундаментын оҥордо бастакы тахыытыгар. Уонна туох буллаа дии. Манна элбэх уол кыттыбыта, биһиэхэ чиллибит уолаттартан. Василий Иванов, Степан Васильев, Николай Савина, я билим. Итини курдук уолаттар манна элбэхтик киирстэхтэрэ. Онон ити биир школаттан манна кэлэммит бары кыттар этибит эмиэ бары биир залга чиллэһэ дьоммут. Урукку эмиэ Боотур клуб курдук буллаа. Боотур клуб курдук буллаа. Ону холой билин Уйбаан Билигин кэпсэттэхпинэ этэр дии. Билигин уолаттар ааттара уоллара үктээн хаалла, бары маастар буоллулар, улааттылар уонна дьарыктыырга уже хаддара ыарахан оҕус. Ыарахан диэн. Ол иһин холобура бу ыһыах иннинэ биир ый иннинэ уолаттар бу Дыгыҥҥа киирсэр уолаттар биэс аҥыы барбыттара диэн. Тус туһунан барбыттара Тус туһунан барбыттара диэн. Биһиэхэ эмиэ урук оннук этэ буоллаҕа. Кыһынын, кыһынын бииргэ оҥорон бараҥҥыт Саас буолла даҕаны. Курактыы буоларын саҕан уже. Үрэ дара. Үрэ дара. Туох булла холобура? Туох диэн баар дии? За ковром друзья, на ковре враги холобура. Еще баадык урут хайлар эппитэ боллар, еще баайыс хоһоонова холобура. Итини тустуугара буолбакка бары спорт көрүҥэр барытыгар оннук булла холобура. Ити бары спорт көрүҥэр барытыгар баар. Онон оттон бу Федор Матвеевич били билигин даҕаны холобура манна тренердэр үлэлэрэ улаханнык сыаналаммакка хаалан хаалар дии. Холобура ити Денис Заболоцкай эмиэ билигин баар дии холобура. Чемпионнаах, призердаах. Онотон били обычно үлэһит курдук этиэх буолар. Ну да. А так кинилэр манна Энтузиаст дьоно булар. Энтузиаст дьоннор. Тренердэр холобур манна бу бүгүн оонньуута хайдытыгар улахан олуктаах дьон. Оттон Николай, билигин бэйэн биир эмэтэ уолалаҥҥын дьарыктыаххын баҕарбаккын оҕолор. Бэйэн билиилэргин көрүүлэргин, бэйэн буор санааҕын. Куруук үллэстээ дьарым буолла манна эмэтэ. Бэйэн опыкытын үлэһиннэххинэ шоуата таххарлы этэр диһан. Ата мин билигин били үлэ мэйгэтэ атын буолан оннуттан ол да буоллар холобура бу бырааппар Артем Марданяҥҥа уонна Тинам уолаттарыгар курутун сүбэлии малыы сылдьабын. Билигин хаһан да буолбатаҕын курдук бу намна биир киилээх урут наар иһин биир элбэх буолар. Антон Тойтона Онно Алексей Кутугов Алексей Кутугов Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа эмиэ буоларыгар эмиэ үрдээх үчүгэйдик үлэлээбит. Дьэрэ ааттара Никитий Кольцев биһиниде көстөн ааста. Никитий Кольцев бүгүн дьэ сүүрүүгэ бээтин көрдөрүүгэ, бээтин испэс көрүҥэр Айсен Семенов иһинитиэрдэ бу турар уол. Айсен Семенов оттон эмэ спортивнай дьэ кэргэнтэн төрөттөөх, кини биги төрөөбүт убайа Өлөөнтөн кэлэн 11 класска үөрэнэ сылдьан республика мастадыһытыгар эр дьоннорго чемпионун дүгаатын сүкпүтэ. Павел Дружинов ааста. Уонна бу Алексей Иванов, Алексей Иванов, Петр Тобуруков сиэнэ буолар. Улуу суруйааччыбыт Үһээ Бүлүүттэн төрүттээх халқы оттон бу көрөрбүт курдук Айсен Ботуев, Айсен Ботуев манна оттон хаттах эрэ бээтин күүһүн улаханнык көрдөрбөккө дьэ курдук олгоммот кини мас тардыһыыга силовойун эппитин көрдүбүт. Дьэ онно бу Дьулустаан Ноговицын. Дьулустаан Ноговицын бэһэ мас тардыһыытыгар бээтин көрүҥэр Айсен Семеновка сабыртаран баран дьэ хомунан иһин биир бастакы миэстэҕэ таҕыста. Петр Старостин көрөн кэбиһин дьэ. Ол Даня хаппыт, барыта рельеф буолбут. Онтон олох настроениелаах кис кис сылдьар. Бүгүн бүгүн кини көрүҥнэрэ элбэх буолла. Леонид Филиппов. Дьэрэ Леонид Филиппов манна эмиэ такылахта кисе сылдьар, манна болугур уолтара кэлэннэр киниэхэ ыалдьалар оллор. Бэһээ олох манна фанаттааннар күүскэ ыалдьа сылдьаллар этэ. Алексей Уваровскай, дьэ бүгүҥҥү күннээх бэһээн күннээх биир сенсацията, оннуттан Алексей Уваровскай механаҕа дыгын оонньууларын кэнниттэн олох атын киһи утуйан турар буолта. Оннук буолара була. Билигин Онно бу Хаҥалас хотойо Егор Филиппов. Егор Филиппов иккис место буолан Кини уопсай үс көрүҥ кэнниттэн 13 очколаах. Оннуттан бу бастакы көрүҥ күн түмүгүнэн үс көрүҥ көрдөрүүтүнэн бастакы миэстэҕэ тахсан иһэр Артем Варданян. Артем Варданянтон олох күүскэ кисе сылдьар. Кини олох бары өрө хантаан турар репулаттан Артем Варданян арыы умса туран бээтин иккирдэр хомуна турар. Сааланан турар буоттаҕа ханаат. Билигин уолаттар төбөлөрүн иһигэр тугу токкуйду туралларын киһи кыайан таайбат буолла. Оннук була. Араһаны токкуй барда киирэн буолта. Анаалара билигин оҕо тыыта буолуо барыта. Маннык ытабыт, оннук ытабыт диэн. Трибуналар да туолан эрэллэр. Трибуна туолан эрэр. Маннаттан өссө төгүл кылгастык этэр буоллахха, бу отборочнай оҥоһуллар буолбута дьон көрөрүгэр олох үчүгэй буолла диэн. Холобура ити бэһээҥҥи көрүҥнэрбит ааспыттара барыта барыта тыҥааһыннаахтык аастылар. Оттон манна холобура хоро дьоно туох киллэрди Николай? 16 киһини киллэрэн кисиһиннэри хайиллар. Бу өссө эбии кулун тардыһытын уган биэриэххэ, силовой көрүннэри бэтиэххэ, бу Дыгын оонньуубут бухатырдара ханна хара бары арыйын уохтарынан кыччаан хааллылар. Бу кыракый яһаннаах уолтарга условия элбэх бу хэттэ көрүҥэ баар диэннэр этэллэр. Онуттан бэйэҥ ханаан ити түгэҥҥэ хайдаҕай? Төмө ханаам бухатыр уолаттартан бөҕө-таҕа буолаллара үчүгэй куһаҕана оҥоһуллар. Үчүгэй буолар көрөргө. Ол иһин ити силовой көрүҥнэр эмиэ эбэн биэриэххэ сөп. Ол гынан баран ханнык эрэ көрүҥү суох оҥоруохха наада буоллаҕа. Ону холобура билигин суох оҥорорго эмиэ санаабар оҕо ытыыта уонна тутум эргиир баар буолуон сөп. Гынан баран биһи тутум эргиирбитин просто ыныр үчүгэй уровеньга таһаардыбыт. Анна. Көрөргө тыҥааһына. Уонна билигин ыламмыт эмиэ быраҕам истэхпитинэ эмиэ хайда эрэ табыгаһа уоппаабыт. Ото ахсыс көрүҥҥэ киирмэдэхэ да. Бастакы көрүҥҥэ түөрт көрүҥ, иккис көрүҥҥэ түөрт көрүҥ. Отону биһиэнэ хаха көрүҥэ биэс, сэттэ эбэтэр тоҕус диэн буолуохтаахпыт. Ол аата икки көрүҥэ биэхпитин наада. Аны икки көрүҥү эбэн тоҕус көрүҥҥэ ыытар буоллахпытына, күрэхтэһиибитин толору икки күн ыытыахпыт наада. Ол аата биһиэхэ биир сүрүн проблема бу буолар арената тахан кэлэр. Холобура бу Хааччахтыыр була бу бу холобура арена. Манна культуралар бааллар. Программаттан олох Манна программата наһаа киэҥ. Оннук аха. Күн көсүүтэ, оһуохайын, уонна араас культура мероприятиета барыта манна буолар. Ол иһин холобура манна киирэми биһи хассыаттаттан киирэн кыайан оннук хайыр диэн балаһыанньабыт суох буолар. Онон Тадыгын Ньютор туспа арена баар буоллаҕына тоҕус да көрүҥ оҥоруохха буолар. Уонна таас ыйааһынын улаатыннарыахха наада. Бу билигин уолаттар таһымнара олох таҕыста. Энньэ гынан холобур бу 115-тээх тааһы билигин рекордсмен уолга холобур Дьулустаан маҕаһыыҥҥа бэлэхтээн иһиэххэ наада. Уонна 130-таах тааһы аҕалан туруоран иһиэххэ наада. Саҥа тааһы. Саҥа тааһы. 130-таах или 130-тан таххалаах. Только 104-тэн иһин ботах. Ол аһара 104-тэн 105 аһары ыарахан буолар. Олору билин маннык эчи 315 киллээх тааһы кыдьык уолаттар бары кыайаллар. 70 киллээх уолаттар оннуттан уһун туннаах уолаттар төһөнү баҕар этилэр холобура. Манна киһи холобуруттан күстээх эрэ киһи идэр диэн буолан бүтте холобура бута. Оннук. Холобура кыахтаах улахан уолаттар ити бастакы тааһы көтөҕүүтүгэр эрэ туох преимуществолаахтар. Оттон бу кыра уолаттар буоллаҕына көтөҕөн таһаарыыларыгар онно ночоотураллар. Ол гынан идэллэригэр кэлэн көчүөйдү. Ол гынан баран оттон идэллэригэр иһин били ханнык эрэ балай эмэ күүстэрин ыытан кэбиһэллэр буолар. Ол иһин били баралларыгар дьонно проблема буолар. Ол иһин оннук гыннахха иһин бу туох кыттар уолаттар туохтара улаатыан сөп диэн. Нера Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү эрэлэ турар. Былырыын Айсен Ботуев манна боронсу медали түһүөр кэппитигэр оттон дьиэтигэр уотугар тиийбитигэр олох. Олох биир дойдулаахтарын үчүгдүк Онун үчүгдүк көсүбүттэр эти. Олох киһи көрөн үөрэр гына. Хас биирдии уолу көрсөттаатыр мэхнаа. Оттоннук дойду аайы. Дойдуларын Айсен Ботуев нэһилиэгэ олох күүскэ көрсөннөр уолларын үрдүү куохтаахтар. Айсен Ботуев оттон Любомир Николаев төрөөбүт дойдутуттан төрүттээх. Биир биир бөһүөлэктэр. Биир биир уулусаҕа улааппыттар, ону таһынан Айхал Бүлтээсэп диэн эмиэ уоллаахтар. Үчүгэй Айхал Бүлтээсэп эмиэ тэҥҥэ аһыртаҕына маннык улахан түһүлгэлэргэ аҕыйах сылынан тахсыаҕа диир. Денис Заволоцкай. Дьулустаан Ноговицынтон Горнай уола эһигини итиэр таххан турунан кэбистэ. Билиҥҥи туругунан үс көрүҥ кэнниттэн 18 очколаах. Онтон Горнай сиригэр-уотугар эһиил Манчаары оонньуулара буолуохтаах. Онон дьэ бу Дьулустаан Ноговицын Манчаары оонньууларыгар биир сирэй буолар ол. Оннук буоллаҕа мас тардыытыгар хаамай тутаах киһилэрэ. Хаам өттөрүнэр флагманнар олла Горнайда Манчаары оонньуута. О, Петр Старостин. Петр Старостин куруук маннык элбэх киһи дэрдэ. Элбэх киһигэ дэрдэ Петя. Онотон Петя бэһэ манна биир маһы ылан биспитэ боллар маһыгар бэсиһи киирэн халаттаата. Онотон биирдэ өссө тутум эргирбитэ боллар балаһыната билин олох атын буолуохтаах. Олох атын буолуохтаах. Туолата баайылары барыта биир биир баҕайы буолан хааллаҕа дьоно. Петр Старостинтон күүскэ урут кини маннык дьартамакка кэлэн киирсэ курдук этэ Бу маннык үчүгэй форма кини урут бастыырыгар бу маннаҕар үчүгэй формалаах этэ мастаатаҕа. Оннук баа буоллааччы. Билигин онно холотох Бар көрүҥҥэ бар көрүшү. Олох атын киһи кэллээри билигин. Ол хаҕанаттан Егор Филипповын эмиэ оннук буоллааччы. Егор Филипповын эмиэ. Просто бээлэрэ сайыннахтара дии. Оны те ол хаҕана бу Петр Старостин бастырын хаҕана холобура 11 семестини бу жаспат этин. Кайтарбыт торани. Кайтарбыт торани. Онна бастыгы кайтарбыт 12 семестр болан. Оннук. Түгөх тебилер. Онон Жеребьевка баа баара. Жеребьевка жакын баа Онтон Сорох дьоннор эмиэ этэллэр. Бу Фортуна диэн бар хас биирдии спортсмеҥҥа. Бу Фортуна эмиэ туһаныктаахпыт диэннэр. Ким Фортуналаах ол эмиэ тахан барыктаах диэн эмиэ бааллар. Онтон эмиэ хөп курдук ол гынан баран манна олох кыһыны быһа уолта бары бэлэмнэнэллэр. Инна эмиэ санаабар бу билиҥҥи быраабылар ордук курдук. Билиҥҥи быраабылар ордук курдук. Билигин Фортуна диэн биир көрүҥҥэ баар буолар тутум эргииргэ. Бээһэ көстөн таҕыстаҕа дьахалар. 61-гэ Үс уол эргийэр. Уонна биирдэрэ төрдүс буолар буллаа дии. Тонна Фортуна охсоох эмиэ баар була. Бара үчүгдүк ыталлар бу охсааны холобура. Ох сааҕаттан туох буолуо мен санаабар киһи бэйэтиттэн тутулуктаах буолар. Онтон тыл түһүө күүскэ, тыл тыл эмиэ түһүмүөн сөп. Оҕун хайдах эрэ дьэ баҕар кэлэн иһэҥин сулларан биһиэххин сөп. Та араһаны буолуон сөп. Араһаны барыта буолуон сөп. Уолта дьолох билин аай пристракылы дьоннор охсообор чугаһама охсообор чугаһама дииллэр бары. Киһи кыайан таайбат көрүҥэ бұл. Иккилии метра кими да чугаһаппакка охсааларга бээлэр эрэ маннык олох чороон курдук дьаһа дьалы. Уонна итиннэттэн билигин өйдөөн баран көрбүт киһи билигин хас биирдии ох саат аттыгар биирдии уол турар буолуохтаах. Оннук харабыллы. Харабыллаан турар. Оны алқас баран иһэн кыратык тэбэн доргутан аастаххына ностроккута бартаһылаалар була. Оннук, оллар. Дьэрэ Алексей Уваровскай эһэнити Кэбээйи мастаатан турар. Ол көрөр өстөрө олох да холку. Онуттан бэйэтин эдэр саһыгар тутта хапта жара киһин астыннарар болор. Баскытын кыттар диэтэххэ да уверенный онуттан лох. Ханна бэйэтин жетер отор сытар киһи. Долгуйбакка дьара. Уонна та көрөр өстөрө туох дии. Сытыы баҕаты көрөр. Сытыы Хорол курдук көрөн турар. Оннук. Оттон убайа Хараҕа сүүрэкэлээбэт игин. Оннук аа. Кыратык хас биирдии спортсмен биир спортивный наҕыластаах буолтаах дьаһану. Оннук баа буллаа. Наһаа наҕыл буллахха эмиэ табыллыбат буллаа. Дэрэ Егор Филиппов иһинники. Егор Филипповка дьэ киһи дьэ кэллэҕэ дьэ эмиэ. Бастаан. Онно куоракка бииргэ алтыһар уолаттара, дьарыктанар уолаттара. Дэрэ Хаҥалас сиинэтиттэн төрүттээх Егор Филиппов. Хаҥалас сиинэтэ. Тэн сиинэйэн олус үчүгэй интэриэһинэй нэһилиэк буолар. Манна Егор Филиппов курдук уоттар антах олох Олох элбэхтэр буолар. Хонуу аайы. Балаҕан аайы бааллар диэххэй. Сиинэҕэ таххан күрдүү ыалдьыты ыһыртахха дьэ уулуссаҕа киһи олох көрөн тоҥ нуучча буола турар диэтэххэ бара хахалыы хаҥарал. Бара хахалыы хаҥарал. Олус интэриэһинэй. Оны дьэ Артем Варданян. Оны өттө көргү курдук Дьокуускай куорат мэра эһигинитер Сардана Сентьева бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн көрдүүбүтүн көрө олорор. Онтон бу биһи маннык мэрдэхпиттэн киэн тутуохпут наада. Даах бу Холобур спортивный журналист буоларын быһыытынан атын омуктары кытта баста быстыллаам дии. Тустуук уолтары кытта бу Тува бүрээт уолтарын кытта. Олор дьоло бу Сардана Аксентьевна дьаһатыгар саналлар оннуттан куруук кинини өйдөбөй туһан. Дьэ, билигин оттон киисилэрбит саҕаланыахтара. Бу хас биирдии уол бэйэтин былааҕын, улууһун былааҕын дьадаххыбыт. Арай-то бу Петр Старостин саха сирин былааҕынан тахха турар. Оннук эбит дии. Онно. Петр Старостин кыдьык хака уонньама муннукка таабыт уол. Онтон дьоннор араһаандаах аҥааралар дии холобура. Саха хахата, саха нууччата инни дии. Онтон мэхнаабаты сыһа яхну хас бидди бу онна кытта сылдьар уолаттар бары сахалы куттаах уолаттар, хаха культуратын дьэ сылдьар уолаттар. Онтон ити хаҥарар үөхсү үөхсэр дьоннортон будан хахалы ханаалаах, иитилээх буолтар. Ити суруйар киһини холобура хараҕын утары көрөр киһи хайа эбитэ буолла. Оннук. Туох да Интернет ситимин нөҥүө олорон эрэннэр. Үөхсэрин тохтотоххун анда дигинэн күндү көрөөччүлэр. Тон туох диэххэ уолтубут оттон үрдээх үчүгэй эмэй дьиннээх аха уолтарал. Оннук оннук. Дьулустаан эпкэ даҕаны. Онтон биир биһи Хахалар ахсааммыт аҕыйах, онтон сиэри-туому тутуһан. Туох барыта айылаах-харылаах Бары, бары, иччилээх эйэлээх. Уопсайынан бары биир буолуохтаах буоллахпыт. Онно. Дэрэ хадара уолтар таххан турбуттарыгар тыал күүскэ өрөн барда. Тыалбыт күүрэн эрэ. Тыал көрдөбүтүнэн кэннибититтэн еще ба сөрүүн тыал кэлэн курдары үрэн ааста. Былаахтарбыт таахтар тураллар. Бу Петр Сарсын курдук накалы ааспыт киһи, Петр Сарсын курдук тургурдуну оҕор датын ааспыт киһи бу уон киһитин аҕыйах буолтаах. Тоҕо это көртө кини интернат оскуолаҕа. Суох буолар. Интернат оскуолаҕа дьэ ыарахан уолтары кытта. Администрацияларын өтө бэһээтин аһарбытым. Пантелеймон Наумов, Тимур Пестерев, Владимир Филигонтов, Игнатий Андросов, Денис Сипсев. Уонна даҕаны олох элбэхтэр. Ол уолтары дьэ оҕор даҕаттан кинилэри кытта дьэ хэрилэһэн ааспыта баты киһи буолтаата махнаа. Ынырык буолла. Оту уолтартан бэлэртэй ыйытластахха класс хоруола Биир нэдиэлэ уһааччыта суох дииллэр. Бары бара таһаа дьаммыт киисээччи үттүлэр. Онуттан Ато оны билигин үчүгэй баатык тутуһа дьаллар. Олох үчүгэй билсэ дьаллар. Билигин олох оттон хаамы чугастыы табаарыстылар. Уолаттар олор дьэ бары күүскэ көмөлөһөн. Онуттан бары улахан үрдүк класстаах спортсмен буоллулар уолаттар. Онуттан Үрдээх улахан тургутуну ааспыт уолта бары. Оҕордохториттан. Накалы, ол иһин тобу накалы тулуйарлар була. Тимур Пестеревин ыһылаах ыһылаах киисилэргэ ыныгты хомунааччыбата. Онно хомуллан киисээччи. Бу Петр Старцин эмэ бэдиттэн сүчүүс бырыһын ууран киисэ холобура спортка. Ете холобур киисэ хертаҕына киирээриҥ турдаа көрдөххө олох хире хараҕа холку буолааччы. Чыпчылыйа чыпчылыйа Наадыйбакка турар буолааччы. Арычак саатаа чыпчылыйар буолаа. Арычак саатаа чыпчылыйар ол гыммантан Психологическай бэлэмэ кинини 100% олорор. Биир киирэн бэйэтин дьыалатын 100% оҥорор. Онно. Егор Филиппов оттон бэһэ били ахтан ааспыппыт дии. Сиргэ сылдьан үрдээх булчут Инстаграмын хааскаларын кытта барыта бу туох. Онно. Иннигинэн оттон били айылҕаны кытта бу уолаттар Бары сибээстээх уолаттар. Биһи эмиэ оттон холобур урук кыра урук даҕаны билигин даҕаны наарыттан тыаҕа бултаабакка тыаҕа таххыбатахпытына эбэбитигэр сылдьыбатахпытына ханаабыт кыайан буолбат. Ол иһин оттон бу эдэр оҕолору сиргэ-уокка сырытыннарга эмиэ угуйа сылдьыахха наада. Николай Төбөөн уолтаргын бу сиргэ айылҕаҕа төһө сыһыараатыгын? Отон Сылдьыбат бодохпут сылдьабыт. Сайын аайы оттоон, күһүн кустаан, балыктаан. Билигин саҥа дьэ улааттахтара дии. Билигин улахан булка угуйуохпун баҕарабын эмиэ. Бэйэм бэйэбин эмиэ уойдарым угуйдахтара дии. Оттон мин эмиэ кими эрэ угуйуохтаах буоллаҕым. Онно. Билигин Саха сиригэр спорт номер один кылым тустуу буолар. Онтон кылым тустубут бу аҕай хонугунан дьэ уолтагы баһарлаах күрэхтэһиилэр буолуохтаах. Онтон бэһэ тустуук уолтар сборнайдарбыт бары кэриэтэ кэлэннэр бүгүн оонньууларын көрөлөр. Манна кэлэн оттон күүс уох ылаллар була эмиэ. Онно. Дьэрэ өссө төгүл бу үс көрүн түмүгүнэн иһиги кыайылаах ким буолан иһэрин бэйэт көрө олороҕут. Дьэ хасын бүгүн хасын оттон Дыгын оонньуутун өссө элбэхтэ хатылаан көрөр буолуохтааххыт. Билигин дьэ бу бэһис-алтыс миэстэ иһин эмиэ абытай киирсилэ буолла. Павел Дружанов былырыын онтон манна бастакытын кытта кэлэн баран арый даҕаны күүс-уох өттүн тиийбэт эбит планы билигин дэ лидердэргэ эмиэ күүһүнэн-уоҕунан этинэн-хаанынан күүскэ ыган кэлбит чугаһаабыт. Табу сэттэ уол таҕыста холор аҕыс очко отрывта. Бу Алексей Иванов хим биир наар ортото сылдьар Ортото баар. Хим биир маннык ортото стабильно киниттэн бүгүн хим биир Өссө 2-3 миэстэҕэ үөһээ таххан биэрэр ол. Таххан, ото иһин биир оннук расчетаны ханьар буллаҕа. Бу уон аҕастан холур кини атырыыба 5 очко буллаҕа. Инньэ гынан иһин биир кини 5-6 иһигэр киирэргэ иһин биир иһин биир расчет. Улахан оннук Уже опытырда кини. Оннуттан Алексей Иванов туох диэн этиэххэ Үрдээх бээтигэр эрэллээх уолун тубуддыгын оонньуутун талан кэлэн киирсэ. Билигин холобура кини Бүлүү Боотура тиийбитэ буоллар УАЗ массыына ыларга эмиэ биир основной конкурент буолата буолла. Атын дьоҥҥо. Онуттан кини бу кини төһө да онно кыттар бырааптаах сыдьаан бу Дыгын оонньуутун кэлэн кыттан. Буттан ол ата кини бээтин үрдүктүк ханнар холобура. Бу улахан класстаах уолтарга бой берен бээтин бэрэбикэлинэн көмөтө. Ото манна отбору ааһан киирэр эмиэ бу төрүт көрүҥнэргэ дьол булла. Оннук аа. Ону холобур ити билигин Владимир Федоровпут баран хаалбыта диэн Холобур ити эмиэ бээтигэр увереннай барда дии. Билии сэккэрэтэ. Онтойо баара ким Любомир Николаев ылан Кыдьаас бөрө. Кыдьаҕас бөрө тутан кэбистэ. Кыйтаран яны то битэһи көрүннэри баһарды диэтилэр Любомир. Онтон Любомирин онтон ууга харга, уокка элбэхтик киирэ сылдьыбыт киһи буолла. Оннук буолла. Оны та кини туох булла. Хас да көлөнө уолтарын кытта тутуһан. Иһитин кытта тэҥҥэ кисэн, бу билин даҕаны уолтары кытта тэҥҥэ. Билиҥҥи эдэр поколениены кытта Онон кисэн. кини олох биир туох булла. Иһиттэн опу иһи уолтартан опыттарын ылан, онтотун барын туһанан. Оттон. Олох күүскэ. Бастаан Любомир кисэригэр олох дьиэн эттэххэ ыраах этэ буолла. Оннук ээ, олох ыраах. Онтон дьэ дугунан, характерынан бу спортка бэриниилээҕинэн дьэ бу кэнники сааһыгар бу кэнни спорду таптаабыта онтуота дьэ эппиэт биэрэ сылдьар буолла. Оннук. Любомирбытын эҕэрдэлээн иһэбит бу кыайыытынан. Уонна бу дьонтон сэргэтэн барыларта айтахха Любомиры биир да киһи куһааннык туох да маннык сыаналаабат. Кинини бары убаастылар холобура. Онон Любомир кыайыытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннук. Дьэрэ билигин оттон туох буолар? Охса бастакынан Байбал Дружанов уонна кинини кытта Петр Старостин. Перестрелка аҕыйахта буолара буолуо буолбат. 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 Дьэ Николай оттон кылгастык бу Дыгын оонньуутугар төрдүс көрүҥү оҕунан ытыыны кэпсээ. Бу туох мэтириэттэрэ туралларый? Онтон бу кыыллары таптаххына хас очкону ылаҕыный? Максимум хас очкону ылыахха сөбүй? Оҕунан ытыы урукку хойукку диэн дөссө баҕарар. Ол гынан баран кыра курдук тыаллаах бары Оттон уолаттар бары бэккэ үчүгэйдик оттоһунан аллар. Онтон мадьа түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Киниэхэ хайдах оноҕос кэтэрэ. Билэн тон сахалыктара урут оттон бу кыыллар мэтириэттэрэ былырыҥҥыттан киирбитэ. Бу былырыҥҥыттан киирдэ. Билигин буолла куобаҕа таллар. Онтон Куобах анды, онтон тииҥ буолта. Анды, онтон тииҥ. Урук буоллааттан Кегелини тараллар этэ буолла дии. Ата кегели буоллаҕына били туох диэн буолта. Буряттар көрүҥнэрэ диэн буолбута. Оннуттан манна баар эмиэ биһи соседтарбыт биһи көрүҥмүтүн кытаха дьаати диэмэ түөстэрин охсунуу баа буолаллар этэ дии көрсө көрсөлөр. Биһи көрүҥҥүт буотах, биһи көрүҥҥүт буотах иннин былдьаһаллар. Онтон бу билигин сахатытан уларытан биэрии киирдэҕэ дии. Тонна кегелибит улана бу оноҕос көтөн түһүүтүгэр били төгүрүк буолан эргиэн тахан халааччы хас киһи тэбис тэҥинэ. Аа, оннук гынааччы. Оннук балаһынньалар эмиэ баар буолааччылар. Онтон Үстүүнү таһаарам иһэн. Онно. Бу билигин кылы суллардахына бидер ааҕыллар. Ытан суллардахына. Ытан суллардаха бидер ааҕыллар. Сири халта эмиэ таачылар уоттар. Оннуттан Тохтобокка хаалан хаалааччы. Суллубакка кутургор түһэрэн кэбиһэн эргиэн эргиэн ман эмиэ суллубакка хаалбыт түгэннэр эмиэ бааллар. Оннук эмиэ баар. Араанай барыта буолар. Бары билэҕит. То манна көрөхпүт биир сыл Антон Тойтонов олох үчүгэй ытан турардаах. Аа, дьэ барытын табан турар. Егор Филиппов эмиэ оннук ытан турар. Егор Филиппов рекордсмен бу. Урут отто очконан аҕа репылыктын алты онтон бэһин тоҕус очкону ылан турарда. Егор Филиппов. Дьэрэ Байбал Друзьянов уонна Петр Старостин. Уотар окко да Байбал Друзьянов окко да Иккиэн таптылар. Таптылар гыма бу Петр Старостин кэнэ кубурак оромон туран кэллэ. Кубурак оромон турда ол гына ол тугуттан бэлиэтиттэн таһыгар таҕыста. Ол инди. Билет таһыттан таххан тапта. Уоттар хунук саллаабатлар дело. Сразу. Оннук. Билигин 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 андыны турараллар. Онно. Оттон бу кус диэн этэллэр мин бэйэм анды иибин. Мантан ыраахтан көрдөх хандыга магынды. Тонну курдук хара гын буолла. Хара, улахан, ыйааннаах да буолуон сөп. Кус диэн буолла. Быйылтан анды төһө киирдэ буола. Дьонно иһин ыттылар буола. Илья Ильич кус кус сыанатын хэтте хэтте хоккуобай диэтэ. Онуттан Хэтте очкону манна ылаллар. Бэҕэ үс төгүл үс тутум эргиир уонна мастардыыр мастардыы сэргээн тренериг ааста. Бу икки чурапчы уолтара таххан кэккэлэһэ тураннар дэ. Ытан эрэллэр. Оннук эбит дии. Манна 30 секунда береллер ити былаах бириэмэтин биэрэллэр. Уонна буталларыгар. Оо, охтордо. Хада, Байбал Друзьяна болох. Ытан иһэрдэ. Бу Петр тыл хада сипсиэрин истэ турар. Чумпурарын иһиттэ гаман өссө күүс көрбүт курдук. Судья Борис Борисов маннык күрэхтэһиини Ыппат, ыппата Петр эмиэ. Тан бэйэтэ хайыр ини. Бу тыл, тыл чумпурарын кытаа турар. Оо, олох шүдүк, көрдө Кэтэһэн кэтэһэн маны үс секунда хабыдын кэнниттэн. Тыал кырдык чумпуран ылла кини тарыга. Кырдык чумпуран ылла. Петр дьэ оло опытынан кисээдьэр. 11 кыайыс колонналар. Дьэ Жаны тииҥ тииҥ. Тииҥ. Оттон биһиги урут уруккаттан кэпсээннэр бааллар. Федор Охлопков, Миронов бу сэриигэ снайпердыы барахтарын иннинэ Кульбертина. Кульбертинабы киини харахха түһэрэллэр. Сүүс метртэн Тоҕоккана. Булчут уолаттар. Онон дьэ биһиги убайдарбытынан киэн туттабыт. Онно кинилэр били кэнники наар снайпердары утары эрилэстэхтэрэ. Инньэ гынан били айылҕаҕа булка сылдьыбыттара олох элбэҕи туһалаабыт эбит. Ааҕан биллэххэ иккилии үстүү хукканы быһа кэтэһэллэр эбит. Хаарга. Хаарга аһаабакка. Бу баастаах этин. Хамсаабакка сыталлар. Хас эмэ чааһы Оо, ол үрдүнэн түһэрдэ дии. Бэттэх түстэ уонна үөһэ көтө хаалла. Был бурхайды да көрбөккө хаалла. Ити ровно тугар түһэрдэ. Дыбыгар. Көрүүтүгэр түһэрэмис. Оннора да мисте. Дэ Бүөтүр старосын дьэ кэтэһэ турар. Былаахтары көрөр быһалаах араат. Былаахтары көрөн Дьэ татта. Ытарга хорун. Оо, кып түһэн хаалла. Кып кырынан. Барда. 11 очколаах бастакы түһүмэҕи уолаттар түмүктээтилэр. Егор Филиппов. Егор Филиппов. Тыаллах баайы. Петя. Оттон тыл оноҕоскор оккубатын курдукунан күүскэ тардыхханада эбэтэр күүскэ таттаран биэрэххинада буолуо. Бу бохтор били бээлэрэ туох күүстээх охтор булаа дии. Холоро ким эрэ гene тардыыта уон аҕыстаах, сүүрбэ биирдээх итинник бара турар. Ол иһин бу холобура бу Егордаах охторо эмиэ үчүгэй классический манна били күүстээх ох преимуществолаах буолар бу тыаллаахха. Көнөр бу Алексей Иванов боростой оҕунан ытан эрэр. Алексей Иванов кэнэ традиционный ох бу хака Былыргы. былыргылыы оҥоһуллубут ох. Олор латык турар. Блин, тыалын иин расчетон надо. Онно. Традиционный оҕунан дьэ. О, бытаан баты көтөр. Бытаан баты көтөр. Алексей Иванов кene о, Егор кene олох. Да түргөнүк барда. Алексей кene олох хамсы-хамсы бытаан баты көтөр диэн. Оромно Алексей Иванов Өр бай көтөр. Амбастан Маннык оҕонон ытар оттон кырдьык эмиэ туох буолла. Элбэх дьарыктан кэллэ. Хоторо барытын маннык оҥоруохха наада дииллэр. Орох дьоннор эмиэ. Традиционнай эрэ оҕонон ыттарыахха наада дииллэр. Аатон оннукка эмиэ тиийэрэ буолла кэнники. Мен аварта спортсменнар онно улаханнык боксо буолтаатар. Хим биир туохтар була. Үрдүк класстаах спортсменнар барытыгар постараевай таатар була. Аатон оннук. Дьэ куспутун, андыбытын. Дактардаллар ыталлар көрүөх хайың. Оо, иккиэн сына темислер. Иккиэн темистенге туруна мислер. Тапта ем болду. Халбарыс сыммыттардааны уолаттар кустар кэһэппиттэр диэн буолла. Это? Иккиэн сэртэлеш уолаттар. Эттелешко. Урук оҕонноҕуна диэн тан хайдах билин хамнаатаҕына диэн да. Оннук. Тати быраабыллатын уларда тураллара бу оҕо тыктыр эмиэ куһаҕан булла. Дигинэн оҕонноҕуна ааҕыллыахтааҕа да буолла. Алексей оны оноҕоһоло үөһэ баа көтөр. Үөһэ баа көтөр маҥ аллара бар. Өйдөөн көрөр били. Дьиэбитик көтөр. Оҕо тыыта билигин бу традиционный оҕонон ытыы хаҥа хайда турар. Хака эргер. Инньэ гынан быраабылаларын эмиэ уларыт-толоруп буолалар, урукку дыгын оонньуутун курдук. Билигин элбэх киһи өйдөөбөтө быһыылаах, ыы-хыы баа буолла. Биһи даҕаны Дьулустаатын өйдөөбөтүбүт. Онно. Ол аата хамнаата даҕаны ааҕыллар диэн буолбут буоллах. Көрө Алексей Иванов үөһэ сыллыр. Олох аа, оноҕоһо үөһэ көрөн турар. Оо, кып кырынан. Оо, Егор Филиппович көрөн кэлэр. Егор Филиппов бастыы түһүмэҕи түмүктээтэ. Биир очко. Алексей Иванов 11 очколанна. Тапта Алексей Иванов 11 очко. Леонид Филиппов. Леонид Филиппов дьэ хахылы таҥастаах, эмиэ традиционный луктаах. Охтоох, отто ким ити Алексей Иванов күн олох хантыметр туттуора барда балах. Онну курдук. Кып кырынан олох. Леонид Филиппов быйыл Егор Филиппов көрөн кэбиһин. Олох. Эрлээхтик кыдьар. Онто охсаҕа. Олох үчүгдүк ытан. Билин дьэкини бастаан. Кыттар буолаха сахалыы таҥастаах буолуохтааххын. Тыалбыт күүһүрэн хаалла. Бу Леонид Филиппов мело үөһэ кыгы. Ок. Негатив кольцо. Хоук те уолаттар. Леонид кембеке таптылар. Бу оннук мехнавар уолтар дьарыктарын практика киллэртэрин наада буолуо. Маннык мишеннери пока сүүрэ сылдьар куобаҕы гынытан көрөттөрүн наада буолуо. Бидде тыга тахса. Дьээбэҕэ. Оксана. Ата билигин бул каналларыгар наар оҕунан бултаһан эмиэ Мин мен арны көрөбүн. Онноҕор эһэни эһэни улахан кыылы кытта оҕунан. Ыталлар дии. Та тайах ин куотар булан. Тэн эһэн табылламан хоро-хороор утары үүрэн кэлэр гинниир булай. Тайаҕы биддер тамелен дьохсаан алла. Ол анньа гыналлар. Кустуулар да онноҕор бохсаанан хаастыыллар. Холуттары тылыллар дии. Онно. Тугуна. Оо, хада. Леонид олох үчүгдүк ытар. Бу. Хада иккиэн. Кен даҕаны оттор. Дакатапла оо, манна Петр Старостин кырдьык сыыспыта улахана онньон сөп. Уолта бары үчүгдүк ытаатар. Үчүгдүк ытан эрэллэр. Ата билигин уолаттар маннык бастакы серияларын маннык ытаммааннар икки сериялары киирэн эмиэ сыыһаллар диye холобура. Олин бу манна ча уопсайынан киһи бэйэтэ тугуттан саалынтан тутуллар. Бүгүн Артем Вардинантон оҕугар хаалан хаалбыта. Оҕугар хаала. Урук бастыахтаах этэ Дыгын оонньуутугар. Оны эмиэ оҕугар сыһан хотторбут этэ. Онно. Иллэрэ албаҕат. Иннокентий Колесов үчүгэй баатын наушнигын кэтэн баран мичээрдии-мичээрдии да турар. Онно. Игорь Дыгынайын бокалаах. Кыллах диэн тохтоото. Леонид Филиппов дьэ көрөн күн дьиннэ хаҕа буола. Хахалы таҥастаах, хахалы сиэллээх. Оо, хана! Традиционный лугуна, хада кудук ытары. Никини Колесов хайата? Никити Колесов кэтэһэр. Эти Атын оноҕос. Атын оноҕос кини тугар тиийэн хаалла. Инникке оноҕос бу холобур Кеша пута буоллар баҕар тиийэн оноҕоско түһэн ким оноҕоһун алдьатан иһин сөп буоллаат. Леонид оноҕоһун оо сыһыаран кэбистэ. Онон лидердэр Егор Филиппов, Леонид Филиппов. Икки Филипповтар. Алексей Продиганов Томпо Айтен Эрен. Туох диэн баарытай? Быйыл Инстаграм ситимигэр биир бурятка кыыс 100 метриттэн олох 10 очкоҕа түһэрэн баран дөссө оноҕоһугар түһэбит бээтин оноҕо буолуон сөп мин туохха Ирдинский игры хаста да бараа диэбитим ээ ол онно бу традиционный охторо бары классическай оҕонон ыппаттар барыта бу маннык бу традиционный оҕонон таллар бэйэлэрин охторунан Оны ыраах баттаталлара күрэхтэһиилэрэ. Биэһин метр таталлар. Үчүгэй ыталлар да. Онно олох үчүгэй ыталлар. Духум бой хастаах ба кыдьаҕастар им бааллар олор олох. Дәрәсен Чиманов иһи инитер бүгүн О, хада сыһатам истиләсе. Алексей Протодьяконов. О, хайа. Олтар диккен сыһын кебистилер. Бире биир өттүнэн, бире биир өттүнэн. Дьэне Инде сэттэ хоккобайдаах тустаҕас. Нербөгөн Тесен Ботуев Алексей Уваровский диэн буолла. Ааска намҥа уолтар хорох-хорох бу кытта кэлбит отборочнайдыы кэлбит уолтар бастакыларын охсоон ыталлар этэ үрдээх элбэх киһи. Аа, оннук этэ. Онтон бу охсоох холуура дэриэбинэҕэ нэһилиэккэ олорон эччилэр киһиэхэ туох охсоону буларга таларга ыарахан оҕус буолар. Ыарахан соҕус. Онно хачытыгар да таһаардахха ыаналаахтар буохторун. Олора кырата биэһин тыһыынчалаах буоллахха үчүгэй буоллаҕым буоллаа. Аны хас биирдии киһиэхэ эмиэ үп-харчы эмиэ кырыымчык оҕус буолар. Онно онто уолтар ааска ацтаһаа дьоннор гири онон ыталлар этэ. Иннигин онтон намҥа ытыллыбыт отборочныга. То уосанан отборочныга бартар даҕаны ох көрдөрүүтэн аһаа чөйө охлаач. Алексей Уваровскай. Дьэрэ. Алексей Протягонов олох сөтүк куһун тапта. Оо, хада. Айсен Семенов эмиэ сыһатан кэбистэ. Айсен Семенов балаһынньата үс көрүн түмүгүнэн ыарахан этэ, билигин дөссө ыараата. Ох саатын дэтимэ. Ох саатыгар биирдэ даҕаны таппакка сылдьар. Тренерэ Уйбаан Бүллүүскэй туораттан кэлэн те сүбэ-ама биэрэр. Алексей Прозягинов били хандатарын көрүөхпүт. Ох саа туман олох уу чумпутук ох саа курат тиһитигэр бара сылдьыбыттаахпын билдэ. Онно толох ким даҕаны хаҥарбат, ким да хаһытаабат, ол уу чумпу. Киһи утуйар атмосфератыгар курат тэһэ сылдьаллар. Сибигинэйэн көрсүтэллэр бээлэрэ курат тиһилэригэр. Оннуттан олох кытаанах диэн бэлэх. Оу, Алексей Семенов диэти үстэ сыһа дэммит. Нябалаһын тыгыраата. Киниттэн куһаҕан отугутааччы Оксана. Оу, хада. Алексей Протодьяконов. Алексей Протодьяконов маһыта школаны. Лошадь гытан Алексей Протодьяконов дети. Судья информатор этэринэн үһүс миэстэҕэ таҕыста. Билиҥҥи туругунан. Дьэрэ Айсен Ботуев, Алексей Уваровский икки эдэр уолтар таҕыстылар. Хаталарын көрүөхпүт дэ билигин. Алексей Уваровский даҕаны, Айсен Ботуев даҕаны куһаҕан уоту кытта сылдьаллар. Билигин де кинилэр үһүс миэстэһэ киирсиилэрэ сытыытык барыктаах. Бу көрүҥ кэнниттэн барыта биллиэҕэ. Малесийга тиэйигэр ыппыта. Саха видеота оҕону тыһуох республика чемпионатыгар Дерена. Уоттартан эрэллэр. Оу, Алексей Уваровский олох кытан бэден үс очкотун ылла. Айсен Ботуев эмиэ олох кытан бэттээхэдик түһэрдэ. Уолаттар бааллар, үттүр буолла. Бу түөртүмүт саамай эдэр уолаттара сүүрбэҕэ уолаттар эйиини киирэ тураллар. Алексей Воровскай үчүгүлээх. Айсен Ботуев 19 саастаах. Ааспын Манчаарованиятын Саха Петербургар оҕолорго абсолютнай чемпион Айсен Ботуев атаҕа оонньуутугар Манчаары ааспыт спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Алексей Уваровскай. Уота кырдьык оҕордохторуттан Умуннук многоборьеҕа хахалы көрүннэргэ кисэр буоланнар күүһүрэ уоҕуран тахсан иһэллэр. Онуттан инникитин дьэ бу дыгын оонньууларын инникилэрэ бу сылдьаллар. Алексей Уваровский, оо, када, оо! Алексей Уваровский кини сыһа баран хаалла, камераны көрөр, шөббатык Алексей. Айсен Ботуев оттон халыннык танна сылдьар, уол наушниктаах, ол үрдүнэн капюшоннаах, дьэ бэйэтэ бэйэтигэр сылдьан. Тылы сылдьар, онно тубу оноҕоһу олох Айсен Ботуевка майгынныыр уол аҕалан берер. Бигэ төрөөбүт быраата буолар. Айсен Ботуев 11 школанна, Алексей Эмиэтон Уваровскай шведтаах 4 синнээх школа. уол. Сүүрүкэлии сылдьар. Айсентан улаханнык хаалсыбат уол. Онтон этэҥҥэ улаана чуол эмиэ спордунан дьарыктаннаҕына убайын баҕар убайа буолуон сөп атта. Бу Уонна дьэ уолаттар дыгын оонньуутугар иккиэ тыынан көрөр кэлин эмиэ киссэн рекорд көрөн сөп. олохтообут Хотун эргииригэр 66 эргиэн былырыын рекорд олохтообут Алексей Ботуев. Оу, дэсен сыһа дэммит. Оу, онно хоотоххо дьэ Алексей Уваровскай куһу олох сүдү кытта. Оннуттан Бәтиэн нааллаах очколары сурунна. Айсен Ботуев дьэ эрэ хараҕа Эрбэндээн эрэ курдук көрөбүн. Үһэ өрө тыыннытыын буолар. Алексей Уваровскай тутум эргииригэр Эмилиентон күрүппүт. Айсен Ботуев Бу ол олохкарынан сыһалар. рекорд олохтоон турар тутум эргииригэр. Айсен Ботуев дьэ бэҕэдэ караҥыта көрөлөр Дулустан быйыл Арыы уолуйбут, уйатыгар угуйбут көрүнэх. Дэрэ билигин Артем Варданян уонна Дьулустан Ноговицын бэһээҥи мастардыһы финала айыккайыҥ. Дьулустан Ноговицын үс көрүн түмүгүнэн 16 очколаах айыппыллаана утарсааччыта Артем Варданян 10 очколаах үс көрүн түмүгүнэн бастаан иһэр. Билигин уолаттар өссө тыахтара бу кэнниттэн сирдиитэ онно оннуттан очколору тэннэ плана перестрелка барыахтара. Дьэрэ Иван Иванович Горохов хамаанданы биэрэр. Оо, Артем дьэ түһэрдэ. Устан эмэ олох ыраастык диэн түһэрдэ. Дьэ манна бу уолтар татаккытары тыал олох лаппа күүһүрдэ. Олох күүскэ тыал түһэн эрэр. Онон да билин уолтары көрөппүт Дьулустан Ноговицыҥҥа аҕата, төрөппүт аҕата бээтэ тиийэн дьэ бу оноҕоһун биэрэн сүбэлиир амалыыр. Төрөппүт Николайтан бу уолтар да тыал күүскэ түһэн барда. Бу уолаттарга да тыаллара күүрэн хаалла. Тобу Артем Варданян бу оннук кисэригэр холобура кини Ити. Оо. Эра Дьулустан Ноговицын. Бары чумпаран лороут, бары манна бары боҕомто Дьулустанга. Оо, Дьулустан лох. Асешката оҕора. Нэрэ билин тиини тахтара. Табу Артем маннык таһымга тахарыгар эмиэр намна күскө көмөлөһөр буолтаат. Туох боҕоттоҕо дии. Билигин оттон бу Оннору ылан көрдөххө оттон биһигини үп-харчы өттүнэн куртун үбүлүү дьаачылар, убайдарбыт көмөлөһөөччүлэр, оннуттан биирдэрэ Полный генеральная компания директора Румянцев Николай Николаевич эмиэ куруутун өйүү сылдьар. Холобур, Юрий Эверстов аҕаттан бу барыбытын өйөөн национальнай көрүҥнэргэ уоннаттан Быдыгын эрэ оонньуута буолбакка кини хапсаҕай федерациятын эмиэ салайан үрдээх хаҥа таһымҥа таһаарда диэн этиэххэ наада. Билигин уолаттарбытын көрөбүт. Нэрэ уолтары көрөбү. Оо, Дьулустан. Барын тапта. Барын олох күүскэ тапта. Дэрэ Артем Варданян. Лен дьаһардатар 30 секундата бара турар. Оу, дэрэ. Артем Варданян бәтин мишенин түһэрдэ. Куһу тапта. Тэчи Иккигэр ыксаан хаалла. Тиини тапта. Куһу табын сөп этэ буолла эми. Табын сөп этэ. Тиинин табар баат табар Туора таҥ кэбистэ. Ытарыгар хабыта. Бу Үс уол сүүрбэ школа түмүктээллэр бастакы түһүмэҕи Егор Филиппов, Дьулустан Ноговицын, Леонид Филиппов уонна Егор Филиппов тэбис-тэҥҥэ баран Бу олох бэттэх түспүт. Тейтен тиэн түһэрэллэр дии. Нэрэ билигин халқы охсаабытын көрөбүт. Билигин иккис эргиир, иккис перестрелка бырахтара уолаттарбыт. Айсен Батуев. Derek Fisher'la Anadolu'da Pavel Друзьянов, Петр Старосин. Нэрэ билигин Павел Друзьянов, Петр Старосин икки сытылары киирэллэр. Уолта хадаталларын да билигин. Көрүөхпүт. Оннуттан механавар. Куһаҕан оттукталлара буолуо. То бу лидердэрбит бары Ити Апсайга Саха сирин спордун маастара, чэпчэки атлетика республика чемпиона, тренер быһыытынан чэпчэки атлетика республика чулуу тренерэ үрдүк ааттаах Любомир Николаев кыайан УАЗ Хантер Ытан эрэллэр. Павел Друзьянов, Петр Старостин. Оу, Друзьянов сыһыта мисте. Оу, хада. Петр Старостин эмиэ сыһыта мисте. Уолаттар сылынна куобахтара хамсаабакка, оскуолара 11 пока. Дьэрэтэ. Хыыбатын көрөбүт. Петр Старостин соҕотох өдөрдөһүндэр. Командата сүбэ мобилитета ол курдук. Онтон көрдөххө, оны билентен көрөппүт уохардара ох саҕа кини куруук сүдү кытааччы дигинэ. Ото бу ытылар ылан көрөр булахпытына бу бастакы ытыбыт түөрт очколаах буолар, куобахпыт иккис ыты куспут андыбыт сэттэ очколаах уонна үһүс ыты 10 очколаах. Уопсай сүбэ биир очкону ылыктаах. Бу крестик диэн оттон экраҥҥыта көрөҕүт кини Петр Старостин андыны уонна куобаҕы сыспыт диэн галочка бааһырыгар таппыт диэн буолар. Кэлэн күнү быһа күрэхтээн бастыҥ миэстэни Бурятияттан кэлээччи КСК сүүс спордун маастара икки сыл кэлэн Намҥа тренер быһыытынан контрагынан үлэлээбит Дмитрий Тамсаров бастыҥ миэстэни ылла. Эрэ билентон халхыы. Кыра техническэй мэһэйдэр таҕыстылар. Дууппута өрөөндөөн тахпытыгар оннуттан. Интен дигинен баар тээн түһэ бит ол. Друзьяна потом иккитэ түһэрдэ дии дууппу кырыытыгар. Эти оҕон перестрелката эмиэ арыйаллара буолан инник буолуон сөп буолаа дии. Алҕаска иккитэ түспэт буолуох олоро. Онно. Тонна бу уолтары баччылах киһи көрөн олорор эмиэ баттыыр буолтаах. Саха сирэ барта манаан олороро. Иннеттен чемпионский туох наада буолла эмиэ психология. Аатырбыт боксер аан дойду биир бастыҥ, хаамай бастыҥ спортсмена Мухаммед Али этэринэн спортсмеҥҥа төрдүн бырыһан дьарык, алтан бырыһан психология иир. Оннук буолуо. Оо, Петр Старостин хомунан эрэр. Петр Старостин хомунан эрэр, билигин да кини андытын хаатырдаан таптаҕан эрэ хатанар. Билигин бүтэһик ытыта хаалла, онто кини хаам үчүдүк билигин андытын таптаҕына сүрбаҕа сара школаланар. Друзьяна иккитэ сыһан кэбистэ диэми. Онно. Не баһаамай улахан очколаахтар аны билигин. 10 очко. Марын бастыы попыткатыгар Петя мантыын сыспыта дии. Сыһыта испит. Яна билигин мантыын таптаҕына балай эмэ очко буолла. 10 очкону өттө биирдэ хонлар. Биирдэ хонлар буолла. Иккитэ буолбаҕа таппыттарын биирдэ баһыйаланан сөп. Бириэмэттэн кэлэн Леонид Филиппов уонна Петр Савич Илья түстүлэр. Петр наага бастаан турар. Сүрдээн тренини сүүрүүтү көрөбүт. Оу! Павел Друзьянов. Павел Друзьянов дете ыксаан кэбисти. Оу! Имя Петр Старостин Уҥатынан баран хаалар. Ох саа кэнниттэн балаһыан тыгарата. Билигин бастакы миэстэтин киһитигэр ыарахан буолла. Билин көрөппүт өттө халқы хада буоларын уол хомунун сөп. Алексей Иванов уонна Егор Филиппов. Алексей Иванов 11 школаға плана Егор Филиппов 21 школа. Билин Егор Филиппов эмиэттэн билин имбир үс очко диэн олох кыра онон лидер ахсааны бар буолла. Бар. Билин көрөхпүт. Уолаттар да хомуллан, хомуллан киирдилэр. Тыаллар ровно чуумпуран бет. Онно. О, Алексей оны бұл үйәға кирди ба. Көрөр ытарыгар. Атын аха, аннык болар. Эти туох буолла били. Оҕун тэбиитэ барара даҕаны өр баайынан Өр баайынан тиэрэ. Ити холобура кен Алексей Иванов бастакы ыыппыта, онтон Егор Филиппов иккис ыыппытын кэннэ биир оноҕоһо Егор кэннэ бастакы тиэнчит. Нария саанан оны дроп хаанан ыппыт курдук буолла Онно. Бу классическай охтор холобура уһуктаах булдьаннан таах 300 метрини таах Тэһэ бараллар дии. Тэһэ таҥа Оттон бу биһиги традиционный охпут 100 метрини барара холобур ыарахаттардаах. Былыр олоҥхо кэпсээннэригэр Оо, Егор олох Оо, хана, иккиэн таптылар. Иккиэн таптылар. Туонна туох диэн баар эбит. Да дьикти тугу аахпытым. Бу оҕону ытыы биир хаамый травматичный спорт эбит. Оҕо тыыта дьэ. Оҕо тыыта. Николай. Өлбөхтө тахха бу ханнын уоххуттан барыта арахсан хаалар эбит. Уонна илиин суха дьыдьалара барыта барар. Иҥиирдэрин бараллар буолла. Иҥиирдэрин бараллар. Ол иһин бу оҕонон өлбөхтө бу дыгын оонньуутугар уолаттар сезонтан сезоҥҥа ырыталлар бу. Онтон дьиннээх профессиональный спортсменнарын хас күн аайы Дьэ буолуох сүүстэн тахса ыйааһыннааҕы тарда-тарда ыытта ыыт буолла бу Ол иһин тоҥолохторо, илиилэрэ, ханналара бу оннооҕор бу туохтарыгар сүнньүлэригэр тиийэ сылдьар эбит. Уонна титтэн оҕон барарыгар туох баа биэрэр? Вибрация баа биэрэр. Вибрация баа биэрэр. Оттон бу Алексей Иванов традиционный оҕунан ытар диэн. Маныттан кэпсии барабыт. Иккиэн сыһыан аныст. Иккиэн сыһыаттылар уоттар. Алексей Иванов сүүрбэкки. Ол да үчүгэй. Егор Филиппов 32. Лидер пока Егор Филиппов, иккис Алексей Егоров, үһүс Егор 32, дьэ. Эмиэ оттон туох була? Үчүгдүк ытар буолта кэллэрим. Алексей Негатив Коля сабыттан şu бады көрөн. Үөрдүөр буолар, нар үөр сылдьар. Онно. Ол да билин хадатарын көрүөхпүт. Ол наушниктаах музыка истээдэр баар. Онно. Тө начитана ки книга оотнааҕар уо. Оо, оло шет тапта. Сүүскө түһэрдэ кого. Леонид Филиппов отта хайдагай. Оло асечка да барня. Аннык. Бу простой оҕуна, а? Толох бу ме дьарык туга булла. Бу маннык оҕо ханна оҥороллор? Хакаһари. Маны олох дереген көрбөтөм билбэппин. Маннык оҕо хакастаан дьиэ ууран биһи хабар эбит. Нар уол оҕолоох киһиттэн. Отон Оҕону ыттара дьахнаал. туохха кэпсэнэринэн олоҥхоон кэпсэнэринэн отон 300 метреттен киһини курдаратам иһэллэр диэн кэпсииллэр ди былыргы былыргы охторунан. Та билигин ол хаалан хааллаҕа хайра бу хас эмэ биир үйэни быһа оҕо оҥоһуллубакка Бу Леонид Филиппов оттон бастакы тыытыгар куобаҕа табар, барытын табан иһэр, осечка тоҕо баран иһэр. Билигин де Оо, бу. О, олох бэлэмэ үчүгэй диэхэй. Аны олох тэйитэн иин таппата, оруобуна. Оруобуна тэйитэн. Үһэ бай ытар даҕаны онтон эриллэр иллэ баран Мухада ытарын көрүн. Леонид Филиппов. Аны үчүгэй баадык тамнан киирбит бу. Анны. Оттон бэйэтэ осунан хакылы тыыннаах бу Леонид Филиппов. Бу. Олох ровно тиэн түһэр. Амма Болугуруттан төрүттээх Леонид Биги төрөөбүт убайа улахан волейболист, спортсмен Илья Филиппов. Илья Филиппов. Бээтин көрүҥэр эмиэ республика лидера олла. Тыылбыт күүһүрдэ, маны кэтэһэллэрэ дуу? Леонид оттон быйыл Аммаҕа бээтин дойдутугар спартакиада 300 метра сүүрүүгэ эмиэ кыттаары сылдьар. Оттон Дэрэ көрөбүт. Кольцев. Оо, тыаллара. Оо, Иннокентий Кольцев. Таптал сөйтүһэрдэ. Оо, Леонид Филиппа. Уонна то көрбүт курдук. Бастаата. Рекорд бастаата. Рекорд оннуларыгар финалга ким даҕаны маннык барын таба илик холобура. Тойдуола таппатаҕа да. Антон оттон туох кыллары таппатах була кини. Туохтары таптаҕа дии. Туохтары да. Кеглилери. Кеглилери дии. Кеглиги рекорда уонна туох рекорда диэн атын буолар. Кылларга Леонид Филиппов. Дьэрэ Олох үчүгэй Туохха былырыын отборочнай күрэхтэһиигэ дохсуҥҥа ыытыллыбыт отборочнайга Намҥа эрчиллэр Ньурбаттан төрүттээх Нам хамаандата үктүөт Альберт Тинов барытын табан турда. Эрэ Оо, Айсен биирдэ да таба илик. Ола бидде да тапакка хатыр. Айсен үчүгдүк тартаа деген. Онук олох үчүгдүк тач. Борочный гори. Алексей Бродягинов олох үчүгдүк кытан эмиэ оннун булларда. Алексей Бродягинов сүүрбэ биир школанна. Икки түбәрэ. Уолтабыт Тан бардылар. Билиҥҥи туругунан Леонид Филиппов балаһыанньата түөрт көрүҥ түмүгүнэн олох үчүгэй буолла буолла. Леонид Филиппов билиҥҥи туругунан үс түөрт көрүҥ түмүгүнэн балаһыанньата олох тубуста. Ону туран да билиҥкини сүүрүөхтээх. Сүүрүүтэ өттө бээтин кэнэ. Сүүрүүтэ бээтин кэнэ. Хапсаҕай эмиэ үчүгэй. Оо, дьэ, Алексей Семенов бастакытын тапта. Алексей Продядякинов. Оо, бу сыһыат эмиз. Сыһыат эмиз. Это Леонид Филиппов турук олох үчүгэй буолан кэлэ курдук буолла. Тупсан кэлэ курдук. Хапсаайгар кини бастакынан кимнин кисэрэ буоллаххытына билин биһи уонна түггө оҥостук көрүөхпүт уонна кини Павел Дружановты кисер бастакы киригэ. Павел Дружановтан онтон кини арый хапсаҕайга кыайбыт хоппут элбэх була. Это мин эмиэ санаабар оннук. Оҥо Байбал Дружанов эме убайдара Байбалын оттон аҕата барыта күн тустуу сыһыннаах дьоннор. Тустууктар буолла дии. Онно. Иван Дружанов онтон Украинтан Украина тиэни улахан кэрчилээх дьыбыт убайдаах хапсаҕайга улахан маастар республика чемпиона Итини хапсаҕай ниме үөрэппит буолта хапсаҕайга быраата. Бэлэмнээлэ Айсен Батуев Алексей Ларовскай. Да, о, Айсен Семенов мясо кэмисте. Айсен иҥэ хамсаабыта сэттэ школа күрэхтэһиини түмүктээтэ. Алексей Продягонов. Уол балаһыытын тупсарда. Уол балаһыытын тупсарда. Тонна туох тем бу ытыга биһиги бу ох сааны ытыга Кристина Тимофеева, Светлана Артахинова уну даан элбэхтэр. Ононтон биһи сахалар бу көрүҥү эмиэттон күүскэ ылсыахпытын сөп. Баһылыахпытын сөп. Чемпионнар үнөктөрүн сөп. Онотон ытыга Билигин осунан ытыы бу булт чааһыгар хахалар олох күстаахпыт. Билигин убайбыт оттон Аял Макаров хотортоҕат эмиэ Россия чемпиона буолан кэллэр эллээхтик Европа рекордсмена аан дойду чемпиона буолла. Онон кини мээнэ аан дойду чемпиона буолта Россияҕа аан бастакынан Россияҕа бастакынан аан дойду чемпиона. Онон Онтон Европа рекордсменен баһаам буолла холобура. Европа киниттэн сүрдүк ытар киһи күн бүгүҥҥэ диэри төрүүр холобура. Оннук. Онон дьэ ытыы диэн буола даҕаны хаддар эмин Аял Григорьевич Макаров анаан кэлиэ. Ок, Айсен Ботуев эмиэттэн үчүгдүк ытар. Бу Николай Томар немээтин аһарбытым. Бу икки уолаттартан дыгын оонньууларын инникилэрэ тураллар була. Оннук. Намҥаттан эдэр уолтартан. Şu олсаттан эн онтон төрөппүт уолум бар. Онтон инникитин да төрөппүт уолун дьэ буолтарга талбатта уҥа түһэр буолта. Аатан Слава саха кай блин. Билин уонаҕаһын туолла. Уонаҕа. Табу Батуев 19-а. Батуев 19-а. Алексей сүлбэтэ. Биир тохтор был. Биир көлөнөлөр. Ок, Алексей Воровскай куһун күннэртэн түһэрдэ. Уна дьэ билигин Асен Батуев. Оо, ол ыраастык түһэрдэ. Уолаттар олох. Тыастаах батык түһэр Асен кэнэ. Оровна тиэн түстэ быһырыга. Анна. Асен кэнэ марын бу банна бу бастыгы кубаға тыытыар балай да ниэ түспүтэ. Оны ти көрөн бэйэтэ Ити көрө турар булат. Уже токкуйдаан уже Ары үһэ ары үһэ көрөн оруогуна тапты. Не билим манна биллер буллааны. Оннук аа. Хаамай кыра мишень. Тиин. Дьэ маны тапт Айсен Ботуев маны таптаҕына эрэлээхтик иккис миэстэ таххан кэлэн сөп. Кэлтаххын сөп. Егор Филиппов кытта перестрелкалыан сөп. Перестрелкалыыр. Оны көрөхпүт. Дьэ бу кэнниттэн сүүрүү. Хапсаҕай оннуттан таас көтөҕүтэ. Оо, перестрелка буолла. Оо, эмиэ Чуть-чуть. Севаровскай мессетен кэбистэ. Иккиэн хаҥас өттүнэн Оттон Алексей Воровскай бэйэтэ оҕолор ортолоругар Манчаары оонньууларын атах оонньуутун үрүҥ көмүс призера буоллаҕына оо кып-кырынан Айсен Ботуев Манчаары оонньууларын многоборьетын оҕолорго чемпиона буолла. Дэрэ Дьулустаан Ноговицын уонна кинини кытта таххан тэҥэ билигин охсоонон Артем Варданян. Тыаҕа Артем Варданян. Бу Дьулустан Ноговицын көрөөт барын таппыт. Барын табан олохорулаатык таһаджар. Онон дьэ Билигин сериятын этэҥҥэ аттаҕына эмиэ кимниин перестрелка буолар. Леонид Филиппов. Леонид Филиппов. Артем Варданян дьэ таҕыста. Бу улуу строй диэн эмиэттэн футболкатыгар чөбө биһиктээх бу Николай Романов диэн Артем Варданян оҕордаҕына табаарыһын тэрилтэтэ буолар, тутуу тэрилтэлээх. Николай Романов оттон бу уолтарын эмиэ куруутун поддержкалыыр, көрөр, көмөлөһөр. Инньэ дьэ эдэр бизнесмен табаарыстарын поддержкалаан товар табаарыстара кинини эмиэ өйүүллэрин көрдөрөннөр бу кини футболкатын кэрэһэн даллар. Тылбыт күүһүрэн хаалла. Тылбыт күүһүрэн бу шалашпытын олох тоҕо өрөн бэһэрин. Ок, тыл хуллалла. Стоп тем бол. Тыл аһары күүскэ түһэр. Аа, тылбыт күүһүрэн хаалла. Мишеннербытын олох тоҕо өрөммүстэ. Бу биһи шалашпытын эмиэ Дьэ бараарынна. Охтороору гынна дьэ. Бу уолаттар киирдэхтэринэ тыал күүскэ күүскэ өрөр. Маарын эмиэ инньэ гыммыта. Дьэрэ Дьулустан Ноговица. Бэдин уоттар иккиэн таптылар. Икки куолас кэттилэр, күөттүс суоллалар. Дьулустан Ноговицын сүүрбэбиэс оскуоланна, Артем Мартынян 16 оскуоланна. Слава, толкуйду палаах, ына хаамыралаатын. Нэрэ уолаттар билин хайдах ыталлары көрүөхпүт. Оу! Бэттэх түһэн хаалла. Наһаа тайан хаалла. Маарын куһун эмиэ ыспыта дии. Онно. Оу! Дьулустаан эмиэ сыһыта Леонид Филиппов эрэлээхтик бастаата. Леонид Филиппов бастаата бу көрүҥҥэ. Күрэхтэбит оҕонон эбии быйылгы дьоллоох бүтэһик оҥоһон хаалла. Маҕан дьэ элбэҕи улаханы быһаарар. Перестрелка суох буолар буоллаҕа. Уолта бары дьэ араабарааттылар. Нөҥө маҕааттылар. Артем үөһэ тыын тыынар элбээн эрэ. Долгуйбу курдук. Эрээн хараан көрдөх, ылан көрдөх. Артем долгуйда бала. Ыһыллан хаалааччы манныкка. Блин, хамыллыан наада буолла. Барыта бэйэтиттэн тутулуктаах. Барыта бэйэтиттэн тутулуктаах. Ким да кино оноҕоһун тардан кыҥаан биэрэн ыыппаппыллаач. Бэйэтэ оннук таһымга тиийиэхтээх. Балайдар чилиннэ. Хас эмэ сылы быһа. Сыл аайы оҕотор. Билин көмөлөһүннэрэ. Оо! Бу. Нуртан Нагысын тапта. Артем Вардинян сыһа тэммит. Я балаһыанньатын мөлтөттө олох. Егор Филиппов үһүс миэстэ таҕыста. Егор Филиппов иккис буолла да? Үс. Үһүс. Мин билэбин. Иккис. Дьулустаан. Иккис миэстэ Дьулустаан Наевич. Иккис миэстэни Дьолуктаан Наговицын 35 очколаах. Үһүс миэстэни ылла Нэрэ, блин, ахсааны бартын ааҕыахтара, онуттан биһиэхэ биллэриттэрэ. Туох хайдах ким төһөнү ыппытын. Дьэрэ, Төрт школах эрэллээхтик бастаата Леонид Филиппов уонна рекорд олохтоото. Дьулустан Ноговицын иккис миэстэ, 35, Егор Филиппов 32 үһүс миэстэ, Алексей Продьяконов төрдүс миэстэ, дьэ соһуччу таҕыста ол төрдүс миэстэ. Алексей Уваровский бэһис, Никитий Колесов алтыс, Айсен Ботуев сэттис, Алексей Иванов ахсыс, Петр Старостин тохсус, Артем Варданян онус, Павел Дружанов 11-ис, уонна Айсен Шиминов 12-ис. Дьэ доҕоор, оҕонон ытыы кэнниттэн барыта эргийэн хаалла. Эргийэ. Оннуттан Алексей Воровскай уонна Леонид Филиппов. Артем Варданян бээтин бээтигэр эмиэ уруккутун курдук, урукку ыһылларын курдук эмиэ проблематын оҥостон истэ. Оннуттан те основной лидердэр характердара үчүгэй буолан инник ыттахтара. Онно. Оннуттан били күрэхтэһии диэн күрэхтэһии. Бэйдэ сүүрүү баар. Киһи бэйэтэ саҕаланыахтаах буоллаҕа. Онно. Оттон билигин түөрт көрүн түмүгүнэн эмиэ бардын. Көрдөрөр буолтахта, дьэ көрөн кэһиим бу Леонид Филиппов хайда курдук ытарын. Боростой оҕонон. Боростой оҕонон. Хахылыы оҕонон уол олох үчүгдүк ытылаата. Бу иһин инитиэртэн Алексей Уваровскай ыта турарын көрөҕүт, камерики көрөн аттан лох. Батуев Уйбанов. Иванов Батуев. Алексей Батуев. Алексей Батуев уонна Алексей Иванов. Оҕо тыытыгар эмиэ уолаттар олох үчүгэй ыттылар дии. Онно. Бары бэлэмнэммиттэрэ көстөр. Нуттан иккис место буолуонта. Билин балаһыанньатын лаппа тупсарар. Онно сүбэр школа. Артем Мартынян тохсус буолан 19 Ситэн кэллэ. Би балаһыанньа. Егор Филиппов 16 школа. 16 школа. Та билигин даҕаны иһин биир туох оҕустар. Олох чугас сылдьаллар. Оннук туох баар буолан Дьэрэ бары бу курдук иһи үс призердары көрөн тураат уонна онтон дьэ билигин перестрелка. Алексей Иванов, Айсен Ботуев перестрелкалыктара. Уота хадаталларын билин көрөхпүт. То бу Не бу перестрелка болар була били. Хаттис тохастын өстө мүжай. Тоқ болар, дөнө тоқ атылар. Де трибуна толбут. Былырын онтон сүүрүүгэ уолтар кыратык бутуйа сылдьыбыттара. Онтон быйыл сүүрүүбүт хайда буоларын көрөхпүт. Быйыл бу финиш тугун бэттэх таһаарбыттар дии. Оннуга. Ок, Алексей Иванов табар. Алексей Ботуев эмиэ олус үчүгэй түһэрдэ. Онон биир таппыттара төрдүс миэстэ, ордубут төрдүс, биир ахсыс миэстэ буолар. Тохсус миэстэ Артем Мартынян, онус миэстэ Петр Старостин. Оскуолатын ол гынан баран Артем Мартынян уон очкону талан Дэрэ билин уоттар куһу ыталлар. Хататалларын дэмэ көрөкпүт. Охсоттон наар маннык уһуннук барааччы. Биирдэ онуот бэриллэр, уолаттар биир саппыта түс миэстэ буолуоҕа. Так, Арсен Батуев. Икки үөһэ Бүлүү уолаттара киирэннэр. Сэттис миэстэни ылла Айсен Батуев. Ахсыс миэстэни Айсен ылла Батуев сэттис миэстэ. Алексей Ойбонов. Ахсыс миэстэ Алексей Иванов, тохсус миэстэ Артем Вардя. Ньаманнаттан икки лидердэрбит Артем Вардиняновна Петр Старостин арый даҕаны хайаан хааллар. Дьулустан 31 школа, Егор Филиппов 32 школа үһүс миэстэ, 31 школа Алексей Ватиканов Томпо төрдүс миэстэ, Дьэ, халкы Сүүрүүбүт хаалар билигин уолта бары тэбис тэҥинэн да сүүрэн саҕалыктара урут оттон иһиэҕинэ икки гына арааран сүүрдүлэр буолаата дии. Түөттүү уол ыыталлар да. О, барда бииргэ. Барда бииргэ бараччылар. Барда бииргэ. Хаһан эрэ урукку видеолары көрдөххө аҕай сүүрэр курдук этит. Ол Леонид Филиппов половината билиҥҥи туругунан олох Лаппа. Лаппа уста. Марын 15 очколаах. 15. Билин 16 очколаах. 16 очколаах. Егор Филиппов киники. Оны дьэ көрөппүт Леонид Филиппов бэһэ маһыгар Айсен Ботуйу кыайан биспит оллар. Бүгүн олох тупсар. Бүгүн олох атын хартын эргилен тахтаат. Онон дьэ көстөн иһэ. Аммалар оттон быйыл спартакиадаҕа күстэ бөлүннээх дьыллар. Онто уоллара онно Манна сүдү кэтэҥҥэ кыттан кэбистэҕинэ Спартакиадаҕа эмиэ оттон үрдээх настарыналаахтык көрсөтө. Ата уонна Аммаҕа диэн отборочнай ааһан эмиэ сүүрүөхтээх. Онтон дьэ билигин дыгын сүүрүүтэ эмиэ олох атын. Уоттар кисэн сүүрэн иһэннэр бэйэлэрин туору маара да хадьааллара баар этэ. Суол бөлүһүүлэрэ эмиэ элбэх. Оны көрөппүт хайдах буолар. Артем Вардинян хандатарын көрөбүт. Лаһаҥҥа. Хасырахаллаахха сүүрэн кэлэн бааммын көрбүтүм шортигым сиэбинэн хайда аабыт этэ. Чувствуйдаабака хаалаҕа. Онон дьэ манна Үтүрүсүү туох баа буолар булла. Кыыс эккэрдитэ дьэбили. Кыыс эккэрдитэ кыыс итэн кэллэххинэ кытай буолар. Кыйаан бута. Аа кыайаҕын. Кыыс итэн кэлин наана. Наа ситтэрбэтэ ол. Былырын иһиттэрбэтэ батта. Оо, кэнниги сылларга иһиттэрэр. Генеральный директор Валерий Константинович Федоренко, ФБК Якутия, генеральный директор Павел Юрьевич Степанов, Тетем спортивная таҥас маҕаһыына. Апчет рекламнай издательскай киин. Оонньуу билигин көрөппүт. Уостахата сүүрэллэрин. Сүүрүүк оттон манна эмэ лидердэр билэллэр. Хоккутук оттон Леонид Филиппов, Петр Старостин киисиэхтэрэ. Онон оттон дьэ кинилэргэ Егор Филиппов уонна Артем Варданян. Утарсыҥ оролоро боло, ону таһынан Никитик Кольцов бар. Уваровскай быт. Уваровскайым бар, онна Алексей Продьяконовым бар. Олоо шейдер. Бары тон мин диэбит уолта сүүрүүгэ. Дьон Маннаттан манна сүүрүүтэ арыйатын били оллур-боллур буолан наһаа туох хоос буода. Манеж буода. Манеж буода. Дорожка хоох. Хонууга сүүрүү буолла. Били бастакы отборочныйга уолаттар кумах кумахтаах куулу көтөхпүттэр эди. Аны биир уол 400 метрени бар. Онтон намга тиийэн бу бу тааска тиийэн 100 метрени барбата. Ол ол де. Ол ол. Ата ол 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 грузчик бол диэн кэпсээттэр. Ол разницалаах. Анна. Куулунна таас тутарга хабарга атынатым. Атынатым буолла. Анараага удобнай буолла. Тааһын быһа киирэр. Тыҥын хайа. Тыҥын хайар. Баттыыр. Халгын суох буолар дииллэр таас көтөҕөн баран истэх. Халгын суох буолар. Атах олорор диэн кэпсээччилэр онно. Атах атах олорон буолла. Ол иһин бу билигин атах оонньуур уолаттар ити үчүгэйдик көтөҕөллөр. Биир кэм Дыгын оонньуутугартан иһи хаана тааска тоҕо ыарыы сылдьыбыта дии. 130 этэ да? 130 такка гына диибит. 130 130 такка тэнник. Билин төһөнүй таас? 116 да? 115. 115 кило. Оттон трибуна автобус тулар киһи буолла. Манна. Дьэ сүүрүүнү кэтээбит. Сүүрүүбүт оттон иллэрэ аһыл Иннокентий Миронов забекка сүүрбэккэ хаалбыта. Былырыын боллар финишпыт хас даҕаны ол финишка кэлэн буккулла туран хаалбыттара. Иннинэн сылын ахсын форс-мажордаах буола сылдьар. Быһырыга да туохтааны буолбата болар де. Быһырыга бу тугун таһааран биэрбиттэр дии. Былырыын буоллаҕына бу манан эмиэ пробаттар киирэ тахтар дии маннык. Аны проба түрдүөр ити кыһыл туур итиннэ кэлэн фиништаабыттар эти. Фиништара буоллаҕына арыы иһирдьэ турар буолаат. 5-6 метр. Аны ким Егор Филиппов аҕар кэлэман фиништаан Николай Матананов итэн был. Николай Матананов кэлэн забегайдаан кэлэн. Павел Друзьянов Төрүн Нere икки Филипповтар икки. 12 киһиттэн 16 школа бастаан иһэллэр. 19 школа Артем Вардянович месте. Чиба школа Чулстанның үсін төрдүс. Ким бит чугас. Ким бит чугас. Оттон бу төрдүс көрүҥүнүнэ үс школа Артем Салгынна хайпылааны кини билин үс школа қалан яр. Дейді дата. Тагынан наһаа улахана ох. Дere көрөн кэбиһин бу экраҥҥа бардын көрөлөр от. Алексей Иванов буоларын курдук отто иһин биир ортотугар сылдьар золотая середина. Билигин да Петр Старцин былаһын тыгархан. Сүп балта школаах кини. Бу олоттон лох үчэйигэр хайдах баҕарар киирэр диэн мин хардара биир бэйэм ханаабытым. Оннуттан бээтин эмиэ сүдүк билэбин Петр Старцин убаастыыбын. Ол бу ох саатыгар хаалан хаалла дии. Оннук. Алексей Ботуев билиҥҥи туругунан бэһэ сылдьар. Онуттан бу кини бэһэ сылдьыыта былырыын алхас үс иһэ киирбэтээн көтөрөр. Эмиэ үс иһэ киирэргэ эмиэ Стабильный, стабильный, Алты сылдьар. Алексей Уваровскай үчүгдүк таҕыста бу. Алексей Уваровскай билигин сүүрдүгэр эмиэ куһаҕан оту кисүрүө. Бу сүүрдүөр үүрэр билигин. Дьулустан Ныгыбытын сүрбэ. Артем Варданян, Егор Филипповна, Леонид Филиппов. Оттон Артем Варданян Дыгын оонньууларыгар үһүс буола сылдьыбыттаах, иккис буола сылдьыбыттаах, төрдүс, бэһис эмиэ буола сылдьыбыттаах. Онон дьэ быйыл хайда буоларын көрүөхпүт. Өссө биир күүстээх спортсмен Алексей Козлов кэнники кэмҥэ киирсибэккэ сылдьар. Былырыын быйыл көтүттэ. Ол иннигэр кини үһүс, онуттан түөрт сылынан түөр иккис миэстэ буола сылдьыбыта. Онон Алексей Козлов манна баар олор эмиэ улахан хартына буолан тахсан сөп этэ. Ол гыммаан дьэ манна киргэ Дыгын оонньууларын отборочнай наһахна. Чемпион кубогар сүүрүүгэ Леонид Филиппов кэнниттэн иккис миэстэни, Артем Мартынян үһүс миэстэни, төрдүс миэстэни Айсен Батуев ылан турар. Онон дьэ, сүрдээх интэриэһинэй сүүрүүнү көрүөхпүт диэн күүтэбит. Дьэ, көрөгү курдук оттон үөһэ хайаларын эрэ бу 12 киһиттэн киирсэ сылдьар уол байанайа көтө сылдьар. Бу. Бу оттон үөһэттэн көрө сылдьар Чылыыр дьэ кыыспыт таккан турунан кэбистэ. Үрдэ чэпчэкитик сүүрэр. Кыыс оҕото. Билигин дьэ бу кыыһы кэрэҥары уолтарбыт сырсыахтара, эккирэтиэхтэрэ. Ким бастакынан таарыйбыт кыайыылаах буолуоҕа, оҥон дьэ ситэн кэлэр таарыйар ыарахан буолуохтаах. Кыыс былырыын олох булдьу курдук барар этэ. Дьэ саҕалаары гына сүүрүүбүт. Сүүрүү кэнниттэн хапсаҕай, оннуттан хапсаҕай кэнниттэн таас көтөҕүтэ. Бары билэрги курдук. Онон дьэ үс эрэ көрөн хаалла. Бэһээ Егор Филипповтан атаҕар кыра эчэйии ылан элбэх киһини долгута сырытта. Билигин тэҥҥэ ол курдук олох чэпчэкитик разминкалана сылдьар, сүүрэ сылдьар бу кыыс кэнниттэн. Ол хоту күшө баатыгар разминкаланан биир куруук сүүрэ барда. Вот. Эргии тула Егор Филиппов сүүрэр. Билигин то манна урукку кэмнэргэ Уйбаан Бүлүүскэй олох күүскэ сүүрэн тэннээн булбат эбит буоллаҕына бу быйылгы сылга сүүрүүгэ хас да уол баар үчүгэй уолаттар элбэхтэр. Онон дьэ Төрөппүт Петр Старостин Дальний Восток чемпиона буолар, Азия оҕолорун кыайыылааҕа, оннуттан республика титуллаах чемпиона буолла. Бээтин көрүҥэ буолар. Ол гынан баран дьэ бу кэнники сылларга Леонид Филиппов сүүрүүтэ үрдээн эбилиннэ. Онон кини таххан кэлиэн сөп. Егор Филипповтан ханна сүүрэрин ханна барарын эбээт бэккэйэн сүдү билэҕит. Дьэ таас көтөҕүүтэ сайгы үчүгдүк кыттыбыт киһи тааска бүтэһик барар. Онон дьэ онно эмиэ улахан оруолу оонньуур оҕолор таас көтөҕүүтэ. Күммүт дьэ тыган эрэр. Дьэ бараары гынна буолаабыттар. Тыгын оонньуутун күрэхтэһиитэ биир саамай тыҥааннаах, саамай долгутуулаах, ыһыылаах-хаһыылаах бары олох баттахпыт туран сүүрүүтэ билигин буолуоҕа. Күүс метрэ диэн Дьэ Егор Филиппов разминката күүстээх. Манна Никитик Колесов сүүрүүтүгэр эмиэ олох үчүгэй. Кини Тыгын оонньууларынан курашныгар өрүү үрдүкү көрдөрүүлэри көрдөрө сылдьыбыта сүүрүүгэ. Онон дьэ билигин көрүөхпүт. Хайдах буоларын. Дьэ Алексей Воровскай разминкалаан турарын көрөҕүт. Манна элбэх киһи холобуруттан сүүрүүнү өтө көрбөтөх буолтаах кимнээн билбэт хайдах сүүрэллэрин таҕайах уолу биһи быһа көрөбүт. Онтон биир сыл манна Алексей Кутуков сүүрдүгэр бастаан турдаах үчү уолтара барыларын кыайталаабыта. Любомир Николаев бээтин көрүҥэ сүүрүүгэ эмиэ үчүдүк сүүрээччи урукку сылларга. Дэрэ Аяна Эверстова киирэн турар. Билигин уолтар сүүрээри бары бэлэм тураллар. Аттар түһэллэрэ чугаһаата иэххэйиҥ. Дэрэ. Дэрэ уоттар билигин бараары тураллар. Ол курдук оттон дьэ бары үөһэ устубуттар. Сүүрүү кытаанах буолара буолуо. Сиэгэн күөл уола эһигин тиэрдэ бу. Никитик Кольцев турар айылҕа оҕото. Камераны кэлэн бүөлүү турунан кэбистилэр. Айсен Семенов оттон манна Былаһынтары Ыарахан диэххэ сүүрүүгэ өттө кини бээтин көрүҥэ буолбатах. Наар оттон ыараханнык сүүрэн кэлээччи. Быһырга оттон кини үчүгэй сүүрүүгэ баҕарабыт. Алексей Иванов турар. Артем Варданян тобу Леонид Филиппов кытта Айсен Батуев. Уолта бу бары бааллар быһылаах. Мантан көрдөххө, Аяна Эверстова сүүрээри олох маанаттан быһа долгуйа кэтэһэ турар. Петр Старостин да олох ортото турунан кэбиспит. Дьулустан Нагивич. Көрбүккэ дуота мас дыһытар. Настройкалынан курдук оннук дьэ. Шытырка ыттыыр. Дьэрэ, саҕалара чугаһаата сүүрүбүт. Олох манна стадион иһэ үс хатын иһэ уу-чумпу бары тобу сигнал кэтэһэн долгуйан олоробут. Дэгара халла. Алексей Вараска манна темный лошадка буолтаах, эмиэ механа үчүдү кирер олу, это оҕоро болла. Картык тохтууллар, протоколу берер Иван Иванович Горохов. Билигин уотта бэлэмнэнилэр. Петр Старостин лохору хантан турар. Барда. О, Асен Ботуев олох бакка барда. Асен Ботуев күүскэ саҕалаата сүүрүтүн. Петр Старостин де билигин эмиэ бастакынан киирдэ. Артем Вардинян иккис сылдьар. Артем Вардинян иккис, үһүс миэстэҕэ Дьулустан Ноговицын сылдьар. О, Петр Старостин барар да барар. Леонид Филиппов көстүбэт. Леонид Филиппов көстүбэт. Билигин Никитик Колесов хитэтилэн эрэр. Көрөбүт курдук Петр Старостин ол харылаатык баран иһэр. Артем Вардинян иккис, Егор Филиппов Ханна бар Егор Филиппов? Бэйэ сылдьар эбит. Дьулустан Ноговицын үһүс сылдьар. Билигин Леонид Филиппов таххан кэллэ. Кинилэри кинилэриттэн эккирдэн эрэр билигин олох эрэлээхтик Петр Старостин бастакы иккис миэстэ Артем Вартнян үһүскэ Леонид Филиппов сылдьар. Онуттан сорохтор манна Михайлов устубаттар. Билигин тургун олох кыыспыт Аяна Эверсова. Олох улахан сыттыктаах иһэр, эрэлээхтик сүүрэн иһэр, кинини кимнэ хиппэт буолла. Бастакы миэстэҕэ Петр Старостин, оо, олох ыраҕынан халаттаата. Дьэ, сүүрүк аты сүүрүк, Леонид Филиппов иккискэ сылдьар, үһүс миэстэҕэ Артем Варданян, төрдүскэ Никитик Колесов, Егор Филиппов уллар ыста манна. Петр Старостин бастакы иккис, Леонид Филиппов, Артем Варданян, Никитик Колесов, Дьулустан Алексей Протодьяконов уонна Егор Филиппов. Оо, дьэ манна балаһанньалах. Рата Айсен Семенов дьаһаҥа кэллэ. Олох обото сүүрү уола Петр Старостин дэ класс диэн туун көрдөрдө. Кини тон элбэх курат рекордсмена, Дальний Восток чемпиона 300 метрга. Онуттан көрөргө курдук Петр Старостин. Баланы көрдө. Обу оттон охсаға олох билин. Леонид Филиппов. Леонид Филиппов дьэ билигин оҕотоҕон безогорочный лидер буолар. Оннук курдук буолла дьэ. Алексей Продягана олох ыраах баанан хаалан иһэн эмискэччи хитэн кэллэ. Ынырыктык фиништаата. Егор Филиппов еще бары фиништаан иһэн десе суксулла ыстады. Билигин тохатлаһаны көрүп була иһин Петр Старостин. Бәді караңгыта көрөҕүт, уол олох сүдүк сүрдэ. Петр Староститтан то биһи маннык сүүрүн кэтэ долгамантан наһаа маннык эрэлэхтик ыраҕана быраҕан кыайыы ким да ханаабата. Лени Филиппов бой берейен элбэх киһи кэтэспит буолта. Бу Петр Старостин олоххара манныгыттан сүүрэ олох сүдүк бу. Улахан сырдыкта бастаан. Баһаабынан кыттаата. Боло хайырлааттык сүрүнэр Петр. Көрөн кэбиһин. Тэбиниитэ үрдээх күүстээх. Бу кэннин хайа хайа. Бу эрдэ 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 фиништан эрдэ. Леонид Филиппов иккис. Артем Ильич куһааны хоохту күүрдэ. Ити ким Петр Старостин Намҥа дворечнайга хүүрэрин хүүрэригэр Протодьяконовтын хүүрбүттэр ини. Онно. Ону Протодьяконов нөҥүө стадион нөҥүө өттүгэр Протодьяконов хитэн ылар. Оннук аха. Онтон Петя кэлэн баран поворотка таһынан сүүрэн кэлэн Хитэн ылбыта. финиште прямой көллээн ылбыта. Ол онно бириэмэтэ хин биир олох үчүгэй. Аны оттон бу манна бастыыра туох. Соһуйуулаах буолбатах. Тон Леонид Филиппов холобура Спартакиада 300 метрга кыттаар сылдьар киһи дьарыга эмиэ үчүгэй буолуон сөп этэ холобура. Отборочнай ааспыт киһи. Отборочнай ааспыт киһи. Отон Петяны эмиэ дьэ барыаххына. Чөрөпчүлэр дьэ. Чөрөпчүгэ. Петя арааһа 300 метрга блин саха норуоттарын спартакиадатыгар киирсэрэ буоллар киирсэн да киһи сөп курдук. 300 метр. Бастыан сөп. Бастыан сөп. Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыттан сотору кэминэн саҕаланар. Саха норуоттарын спортивнай оонньууларыттан олох элбэх киһи тиийэн кыттар сылдьар. Оннуттан көрөбүт курдук Айаана Эверстова олох арлаатык бастык местин олбут. Ким да сиппэтэ, онон ким да кэргэн ылбат буолла диэн. Специальный приз туттардылар. Анал бириз. Анал бириз. Айаана Эверстов. Сүдүк түгэни көрөр кыз эбит. Дьэ, онно билин хапсаҕай. Дьэ, хапсаҕайга Абытайдаах киисилэр буолаллара улу. Хапсаайга оттон паараларын кылгастык кэпсээн аһарар репалахпытына Алексей Протодьяконов кини Никитий Кольцовы кытта таххан манна гынан киисиэҕэ. Онтон дьэ Айсен Семенов Егор Филипповы кытта хапсыһар. Халхы Павел Друзьянов Леонид Филиппов, Айсен Батуев, Петр Старостин, Алексей Иванов, Артем Варданян, Дьулустан Ноговицын уонна Алексей Уваровскай киирсэллэр. Дьэ, бары даҕаны оттон Сэрэбиэй обургу түбэһиннэртээбит дьэ. Олус үчүгэйдик араартаабыт диэн көрө олоробут мантан. Онтон биһи билин кылгас рекламнай тохтобулга барыахпыт. Уонна хаатар даҕаны төннөн кэлэммит бу тугу бүгүн оонньууларын хапсаҕайын уонна таас көтөҕүүтүн барытын эһиэхэ анааммыт көрдөрүөхпүт. Көмүлүөк үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир уонна бэйэтин маҕаһыыннарыгар ыҥырар. Бэс ыйыгар хас нэдиэлэ ахсын биирдиилээн иһити чэпчэтиилээх атыылас. Ыһыах кэмэ. Сахалыы иһиккин бэйэҕэ барыстаахтык атыылаһар тоҕоостоох кэм. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Квартиры в Якутске. В жилом комплексе «Прометей». 700 198. От ыйын үһүс күнүттэн от ыйын ахсыс күннэригэр Аммаҕа Саха сирин норуоттарын һэттис оонньуулара 35 хамаанда 3 тыһыынча спортсмен спорт 16 көрүҥэр илин-кэлин түсүөхтэрэ кэрэ айылҕалаах Амма сиригэр Саха сирин норуоттарын һэттис оонньуулара Петр Старостин. Пьедестал выигрывает Петр Старостин. Бас Кирметова Петр Старостин, иккис Леонид Филиппов, үһүс Артем Варданян. Амма дьоно спортивнай Петр уонна Леонид бэйэлэрин кыахтарынан ылбыт путевкаларын кылааннаахтык көтүрүллэннэр диэн алгыс тылбытын аныахайын. Өрөспүүбүлүкэ улахан түһүлгэтигэр Леонид 204 сезонна Сибиэскэй эстафета үөрүйэхтээх, Бүөтүр 400 метрэҕэ сүүрүөхтээх. Сүүрүүгэ төрдүс миэстэни ылла Кэбээйиттэн Иннокентий Колесов. Бэһис миэстэни ылла Томпоттон Алексей Протодьяконов. Көрөн курдук Петр Старостин агаатык бастакы миэстэ буолла. Иккис миэстэҕэ Леонид Филиппов уонна үс миэстэҕэ Артем Бартынян таҕыстылар. Төрдүс өттүн Мигентий Кольцов, бэһис Алексей Протодьяконов, алтыс миэстэ Егор Филиппов, сэттис Алексей Уваровскай, ахсыс Дьулустан Ноговицын, Айсен Ботуев, Алексей Иванов, Павел Друзьянов уонна Айсен Семенов таҕыстылар. Хапсаай уонна таас хаалла. Билиэттэ хапсаай көрүҥ хаамын онтон Сахабыт сирин эр дьонун кутун-сүрүн туппут көрүммүт хааллайыаххайыҥ. Оннуттан хапсаҕайы дьээбилиин кэпсиэхпит, хайда буоларын көрүөхпүт. Бэһин хапсаайга интэриэһинэй киирсилэр буолаллара буолуо. Оннуттан хапсаҕай көрүҥэр манныгы эргиргэ Аамый интэриэһинэй киирсибит Айсен Семенов уонна Егор Филиппов буолуоҕа. Тоҕо диэтэргэр бу көрүҥҥэ былырыын Айсен Семенов Егор Филипповы хотон турар. Уопсай көрүҥ түмүгүнэн оттон биһиги манна эмиэ сотору экраҥҥа көрдөрүөхпүт эһиэхэ барытын уопсай көрүҥ өтөн туох хайда буола турарын примерно барыта биллэр. Леонид Филиппов билиҥҥи туругунан бастаан иһэр. Хапсаҕай онно таас көрүҥү хаалла. Онно хапсаҕай элбэҕи быһаарар буолуохтаах. Ким хайдах кыайбыта хайдах буолара биллибэккэ турар. Онтон Егор Филиппов, Артем Варданян, Леонид Филиппов, Дьулустан Ноговицын балаһыанньалара арыый ордук курдук. Онтон быһаарыллан этэрэ буолуохтаах. Леонид Филиппов дьэрэ бэс көрүн түмүгүнэн 10 очколаах эрлээтик бастаан иһэр диэн манна биһиэхэ биллэрдилэр. Ол уоттаха да сүппүтүн көрөбүт. Егор Филиппов уонна Артем Варданян иккиэн сүрбэ килиэ очколаах иккис миэстэҕэ тахсан иһэллэр. Нэрэ билигин оттон саайбыт хаалла. Тириһинэй көрүммүт. Онтон бүтэһик таас көтөҕүтэ буолуоҕа. Онтон Яна бар олус интэриэһинэй. Онтон икки кэтэһиилээх көрүнэр бу хааллар. Дыгын оонньуута быйыл этэрэ буллахпытына бу 12 уол бары үчүгэй көрдөрүүлээх кэллилэр. Үчүгэй көрдөрүүлэр көрдөрөннөр барыттан охшойдук кисательный был. Дэрэтон билигин хапсаайга манныгынан сөттөгүл этин аһарабын. Ол курдук Алексей Протодьяконов уонна Иннокентий Кольцев ханнар манныгы манныгынан киисиэхтэрэ. Толох үс хатыҥҥа үрдээх элбэх киһи бу дыгын оонньууларын көрө олорор. Былырыын манна дыгын оонньууларын кэнниттэн киэһэ аҕыс саҕана Егор Филипповы кытта кэлэммит сир уот аһата сылдьыбыппыт. Онно олох киһи ымыанан эппитин курдук биир даҕаны киһи суох этэ. Биир да киһини көрбөтөхпүт. Соһуйбуппут бэйэбит даҕаны. Онно оттон олох билигин аҕыйах чааһынан манна үс хатыҥ сиригэр-уотугар тохто буолан ааспатаҕын курдук ып-ыраас биир да киһи суох буолан хаалыаҕа. Дьэрэ бу судьялар таас көтөҕөр сири-уоту номнуо мээрдээннэр оҥотулаан эрэллэр. Ол иннигэр оттон биһигини хапсаҕайбыт түһүлгэтэ күүтэр хапсаҕайга бу эркини бардын мас кыырпаҕынан, обилканан тоҕоннор хапсаҕай эргинин бэлэмнээбиттэр. Онон дьэ билин уотарбыт таханнар киирсиэхтэрэ. Хапсаҕайга өттө Хапсаҕай бардын дьэ быһаарара буолуо билигин Артем Варнян уонна Егор Филиппов иккиэн олох тэбис-тэҥ оскуолаҕа иһэллэр. Ити икки уолаттар хапсаҕайга фавориттар буолаллар. Уонна оттон туоппут кэлиэҕэй. Таас көтөҕүйдэ, таас көтөҕүтүгэр оттон ити уолаттар иккиэн эмиэ балай эмэ ырааҕы илдьэллэр. Онон дьэ барыта көстүөҕэ, барыта биллиэ, барыта быһаарыллыа диэн аҕыйах мүнүүтэнэн Эрэ манна кыра пауза буола турар. Үс хатыҥҥа барытыгар. Леха, вытащи оттуда, вытащи быстрее. Дьэрэ табличный город, 16 очколаах Леонид Филиппов эрэллээхтик бастаан иһэр. Егор Филиппов иккис сүүрбэккэ очколаах. Варданян, Артем Варданян сүүрбэккэ очколаах. Үһүс миэстэ Петр Старостин төрдүс миэстэ сүүрбэһэттэ очколаах. Отто бу уол эмиэ билигин дьыалатын көннөрүөн сөп. Алексей Уваровскай сүүрбэҕэс очколаах эмиэ бэккэ баран иһэр. Дьулустаан Ноговицын кентэннээн иһэллэр сүүрбэҕэс очколаахтар. Айсен Ботуев онто халқы 34, Айсен Ботуевтан элбэх киһи үчүгэй киһини күпү буохтаах, онтон быһырыга быйыл оннук буолбата. Никитий Кольцев 36 очколаах, Алексей Продягонов 39, Алексей Иванов 41 очко, Павел Друзанов 46, оннуттан Айсен Семенов 49 очколаах дэ кэлэн иһэллэр. Дьэ оннуттан били кара тохтобул кэнниттэн саҕалыахпыт хаддар үрдэ түргэнник баран иһэр курат тиһибит уолтага тыын да биэриэх наада каратык боросуду токуйдаан көрдөххө бэх уол оттон стул буохтаах оттон икки көрүҥ хаалла билиҥҥи туругунан алта көрүҥү бу икки чаас икки күн иһигэр барыныытан кэбислэр Дьон билин кылгас рекламна тохтуулга барабыт ол кэнниттэн төннөн кэлэммит эһиэхэ дыгын оонньууларын бартан көрдөрөппөт. Көмүлүөк үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир уонна бэйэтин маҕаһыыннарыгар ыҥырар. Бэс ыйыгар хас нэдиэлэ ахсын биирдиилээн иһити чэпчэтиилээх атыылас. Ыһыах кэмэ. Сахалыы иһиккин бэйэҕэ барыстаахтык атыылаһар тоҕоостоох кэм. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Квартиры в Якутске. В жилом комплексе «Прометей». 700 198. Дойдум сигэ көтүтэ, субу-субу томторго, күнү-дэлиэ түспүт Побежали мы на луг. И открылось чудо вдруг. Что за аленький цветок, что за дивный лепесток. Зорька алая, сардана, диво дивное, сардана. Лето любит, солнце дружит, нас зовет на этот луг. Мы стали платьем, мы победили и вокруг. Солнце лучик заплясал и сардану приласкал. Зорька алая, сардана, диво дивное, сардана. Лето любит, солнцем дружит, нас зовет на этот луг. Амга, краса моя и гордость, сардана, цвет лугов зеленых, яркий огонек. Птички весело поют, все светлым светло вокруг, всех нас радует цветок, это дивный лепесток. Зорька алая, сардана, диво дивное, сардана. Лето любит, солнцем дружит, нас зовет на этот луг. Зорька алая, сардана, диво дивное, сардана. Лето любит, солнцем дружит, нас зовет на этот луг. А я мама да Владягат. А я мама да Владягат. Орой, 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 да. Орой, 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 да. А я мама турендерен. А я мама турендерен. Манчо, манчо, манчорай. Манчо, манчо, манчорай. Таке, таке, такерай. Таке, таке, такерай. Орой, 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 да. Орой, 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 да. Эрдун дуаят бигет. Эрдун дуаят бигет. Манчо, манчо, манчорай. Манчо, манчо, манчорай. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Ayat ayat emakallı. Ayat ayat emakallı. Талгардив калсима кунде. Талгардив калсима кунде. Налардив калсима кунде. Налардив калсима кунде. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Ayat ayat emakallı. Ayat ayat emakallı. Талгардив калсима кунде. Талгардив калсима кунде. Налардив калсима кунде. Налардив калсима кунде. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Ayat ayat emakallı. Ayat ayat emakallı. Талгардив калсима кунде. Талгардив калсима кунде. Налардив калсима кунде. Налардив калсима кунде. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho hincho hincho. Dele hincho. Dele hincho. Aldan ene çok çok olbun, çok çoli çok aço yamin. Ege gele, ege gele, ege gele, ege gele. Aldan ene koço yolbon, gulif çako biatında. Aldan ene tenke kurva, targan muçal koço yamin. Aldan enen goron dinti, bayan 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 dinti. Ege gele, ege gele, ege gele, ege gele. Aldan Кааманаттан Алексей Кутиканов, Кааманаттан Николай Колесов. Дэрэ киһилэбит оттон хапсаайбыт саҕаланан эрэр. Бастакына оттон этин аһарбытын курдук Томпоттон төрүттээх Алексей Продягонов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Иннокентий Колесов көбүргэ киирдилэр. Хапсаҕай эркинигэ киирэннэрдэ хапсаһан тустан эрэллэр. Дэрэ көрүөхпүт билин хайда киирсии буоларын. Миһанавар интэриэһинэй, үчүгэй уоннуттан дьиннээх халбас хаарлаах хапсаҕай буолара буолуо. Бу бүгүн Никитий Колесовыттан хапсаҕайга куһаҕан оттук хапсайдааччы. Онтон Алексей Продягонов бу улаханнык сыһыны буола мантан туортан көрдөххө угамото кини нам оонньуулары намга дыгын оонньууларын отборочныгар куһаҕан оттук киирсэн Артем Варданяны суллара суллара сыспыта. Онон дьэттэн Артем Варданяны суллара сыспыт киһи куһаҕан ох буоларын бие бары бэккэйэн билэбит. Киси саҕаланна. Интэриэһинэй киси. Бу кэнниттэн эмиэ олох үчүгэй интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Оннуттан Айсен Семенов уонна Егор Филиппов тахханнар хапсыһыахтара. То Алексей Продягонов бу мас рестлинг диэн шортиктаах. Киниттэн бэйэтэ мадьыны буолар. Николай оттон Көрөхпү билин элбэх буоларын Николай Дьяконов билин кэлиэҕэ баран сүбэ сүбэлиир хайыыр. Бүгүн оонньуутугар Аптайга аан бастаан кыттан Урут манна элбэх элбэх киһи сүүрэн кэлээччи хапсаайга көбүөр хапсаай эркинниин тоҕустулар киһи буолааччы. Негатив көрсөм билигин. Бу систиһигэ кустуһуга шөй буолааччы. Бу. Оу, када! Алексей Протодьяконов. Бу оттон күндэ бээтиттэн өттөн эмэ бу иккис иккис туохха кэлэҥҥин иккис охсааҕа бу сүүрүүгэ онута бу хапсаага бээтин быһыытын көннөрөн эрэ эдэр Дэ бу интересный киси. Айсен Семенов, Егор Филиппов. Бу уолтартан былырыын дыгын оонньууларыгар киирсибиттэрэ. Онно Айсен Семенов икки таха киирэн соһутан турар. Айсен Семенов эмиэ бастаабыта Янамҥа. Манна даҕаны куорат дохсуҥҥа буоларыгар эмиэ олох куһаана оҕото киирсибитэ. Иннигинэн дьэ икки атахха киирэрэ дьэ олох үчүгэй. Бэйэтин коронный приема. Тонна Айсен Семенов быйыл республика хапсаҕайыгар 78 килоҕа үс миэстэ Үс миэстэ буолан Сунтаартан тустар Владимир Даниловы уонна атын чуолтары кыайталаан Эмиэттэн хапсаайга чүттү киирсэр. Билигин фаворит бу көсүүгэ Семенов курдук болар да? Ол гынан ба Егор Егор ден Егор була. Егор хапсаҕай эмиэ олоҕо үчүгэй. Егор оттон оҕо сылдьан көҥүл тустунан күүскэ утумнаахтык дьарыктаммыт. Просто били перерыв буолан хаалан Егор хайдах туста сылдьарын кэнники көрө илик буоллахпыт били. Былырыын баччаларга көрдөхпүт. Ата хапсаҕайга тоҕус томторго оҕус үдүк киирсибит этэ. Владимир Федоровы тобарлыан кыйбыт этэ. Оннуттан Любомирга таххан финалга хоттору хомолтун билбитэ. Тэн киирсигэ. Оннуттан Егор хапсаҕайын күүскэ эрчийдэ. Элбэхтэ хапсаҕай көрүҥэр болҕомто уурар, дьарыктанар. Үтүө түмүктэ киирсэллэр. Айсен Сэмэнэп атахха киирэн таххар бириэмэтигэр киирэ сатыыр эбит. Атахха Егор Филиппов. Ол аата ити дьарык. Ок, Егор Баатык туора ажаамаан киирэн көрдө. Күүскэ дьарыктаммытын көрдөрөр алаата. Онно. Табринде уолаттар сүүрэн аҕай кэллилэр. Уолаттар улан нэһиилэ олох. Ок, тэбэн көрдө. Билигин эмиэ бу хапсаҕайга эмиэ атын буолла. Олор быччыктара ыбылы күүрэн баран. Бу судейство Биба. Егор Филипповка. Уочаратынан биэрэрэ мин көрөрбөр олох хаддара табыга суох баҕайы бастаан кыһыл Бу хапсаҕай туохха биэрэр? Хапсаҕай быраабылата. Хапсаҕай быраабылата уопсайынан эмиэ бу көнүөн наада быһыылаах. Холобура манна Айсен үлэлиир. Иккиһи билигин Егор Филипповка иккиһи биэриэхтээхтэр. Ону уочаратынан наар. Ити дыгын оронньуутугар буотах мин уопсайынан били хапсаҕайдаһа туста эмиэ кыралаан тустубут буоламмын эмиэ итиннэ олох сөпсөспөт. Бастаан биириэн береллер, онтон үлэлээ да хайаа Оо, Россия атака киирэр. Гера Балаһында Егор Дамантан тугура ажжаха сүдү көмүс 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 кынааччы. Жа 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 эрилли болла. Егор Филиппов. Егор Филиппов. Егор Филиппов. Ол да ити тугу күүскэ отработкаламы приемне. Ити албаһайда күүскэ. Таманда мөккөр хуок буолар. Ол гынан мантан. Олох сүдүк Айсен Семенов атаха киирдэ шөйдө. Ол гынан Егор Филиппов бэккэ көмүскэнэн оттон туох да мөккөр оһоҕото. Тати уруһун мардын туһанна. Онотон бэйэтэ чувствуйдуур буолан. Ол эриллэн кэннер таккаһыстаба татахтатан бар. Бу. Блин таккы. Бу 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 бу. Төбөтүн байды. Онна бу де. Киһи мөккөр манна мин көрбөр туох туох кудук этэ. Боҕуста. Бу. Бу. Туох түмэн мөккөр. Мөккөр Манна чөчөйдү көстүө Оттон бу Егор Филипповы оҕор даҕаны көҥүл тустууга Сергей Иванов диэн бастакы тренерэ Сина көһөн тиийбит. Онтон сүдү кэрчиэн бу көҥүл тустууну республикаҕа миэстэлэһэ дьубут Егор. Оҕолорго. Нөмүгү кэлэн интернат оскуолаҕа сүгүн тустууга эрчиллэн үөрэнээччи Коженкин салалтатынан эрчиллэн Чөппаатык эрчиллэ сылдьан төптөрү Сиинэҕэ көһөн тиийэн онтон дьэ уол атах оонньотугар көһөн. Ол дойдутун бултуурун ахтан бараабыт буолуохтаах. Дьэ бу мен интэриэһинэй киси. Павел Дружанов уонна эһиги инитэр Леонид Филиппов. Дьэ бу киси элбэҕи баһарын сөп. Дьылҕа баһарын сөп бу киси Павел Дружанов тахха маны кайымыстаана Леонид Филипповы балаһынньытыныгар уустугурдуон сөп. Онтон дьэ Леонид Филиппов манна кайдаана бара туран сөп. Билиҥҥи туругунан бэс көрүн түмүгүнэн эрэллээхтик Леонид Филиппов бастаан иһэр. Онон дьэ көрөхпүт ханна буоларын Байбал Друзанов кэтэһэн турар, киһитин чөп баты. Леонид Филиппов таатахха киирэрэ олох үчүгэй. Быйыл Саха арена хапсаҕай эриммэ кисэн көбүтэ 75 килоҕа, онтон улахан маастары кыайан баран халхы хоттору хомотутун билбитэ Айсен Килибеевка. Ол да буоллар кини Хасайга хаһан баҕарар бэлэм. Чүлү кисээччи. Уол ханна барта дэ тейпа. Буттон тугу сыһыарынан сылдьар диэри булахытына бу тейп диэн буолар. Лейкопластырь курдук киһиэхэ иҥиирин бөҕөргөтөн биэрэр. Онуттан олох наадалаах тэрил. Мануттан НБС комитетин барыта бопсубат. То бу Киһи кыра чэйилээх буоллаҕына, онно сыһыаран көмөлөһөр киһи киһи дьаһал көмөлөһөр дииллэр. Дьэ, саҕаланна. Ок, Егор Друзьянов стойкатын көрдөххө. Намтаппыт. Намтаппыт. Дара туроруммут. Леонид Филиппов атакка чуйбады киирэр. Онно. Утары ататааһын киирээччи. Уолаттар билэллэр Леонид. Онтон бу Боотур кулуупка эмиэ элбэх буолан силлэллэр инньэ гынан оттон бары бэйэ-бэйэлэрин кытта сүбэлэһэ дьаллар Леонид Филиппов бэйэтэ спеһэ тустуу якайын көҥүл тустууга оҕо дьон көҥүл тустууга олох күүскэ тустуу дии буо Толохон класстаах тустууктары кытта. О, хада! Хада, систээтэ. О, Байбал Дружана! Көрдүгүт ити. Павел Дружанов дьэ Леонид Филиппов балаһынытын ыаратта якай. Аны билигин иккис группка Хэмэнэпкэ ду Филипповка ду киирэр. Онно Леонид. Ол бар, Леонид. Ол бар, аха. Тоже Ыаратта ехай. Ыарахан балаһыанньа киирдэ. Олох ыарахан балаһыанньатын дьэ ыаратар буолла. Систем истей. Просто бат. Простой бат систем. Онда болох улу көтөҕөн таһааран Дентэринэ киси болар билигин Айсен Ботуев, Петр Старостин. Икки биир тренерге иитиллибит уолтар таҕыстылар. Иккиэн биир икки чочуллан улахан класстаах спортсменнар буолбут буолбуттара. Онон дьэ билигин көрөппү хайдах буоларын. Манна хапсаайга фаворит ара Петр Старостин болар була. Огумата сен Ботуев мен олохчуду хапсаайдыр. Аял Павлов салтатынан күүстээх матчарын өрөн хастыбылаах чемпионун саалтатынан күүскэ дьарыктаммыт үһү. Сорох хото кулгаах кырыытынан иһиттэххэ. Петр Старостин Эретилла. Петр Старостин муннугар Рустам Машарипов. Та билиҥҥи балаһыанньаҕа бастакыннан эретилар күүһүлээх батта. Күүһүлээх. Кистээбэккэ таха. О, хада. Билигин Айсен төһө да үлэлээтэр иһин биир сэрэтии биэрэр буоллахтарына Айсеҥҥа биэрэллэрэ бу. Ити. Петя ныгар. Петя гынар аха. Тэмирин сэрэтии биэрэллэр. Араха буолтар баалын да кыйсалар буола. Кирэхтээх буолтар. Үллээтэ Петя. Петя кэннигэр барытылаан киирэн барда. Саам бииргэ ол. Петя Старостин Тикиэн тэҥ балаһыанньа хаадьылар буолтар. Биирэ сүб болташ кула, биирэ отут төрт мин билэбинэ. Онгумонтон Старостин үчүгэй киирэрдии билин күскэ настройкаланар. Петя тугура оҥоро сатыа билин. О, бу, бу билдим. Утары тахтан. Бу, староста атахха олоҕулахан мааса курдук. Утары, атахтыыр Утары тахтаат. Хапсаҕайыр бу Урут уруккаттан үчүгэй Петя. Уруккаттан үчүгэй. Урус төрө баһан таһаардыбаттан. Быйыл Саха Арена профилигар Арбак Сакен Россия бұрынғы дөрөрүн көмүстүрүлөрө кэлэһдибит Антон Киля бырын Магомед Кулиевин көбүтү. Онно манна герге Петр Старостин кисибиттере. Онтон таккама ыйтар. Тут күүстээх киһи Илиим хамылан баран хаддер Онор күүстээх кинигите кииристим не кэпсээт. Нихиле кыптай. Онно Баксан Петр Старостин. Дэ бу мен интэриэһинэй киси. Былырыҥҥы реванш. Былырыҥҥы реванш. Олору дуһуодуттан. Көрөккайыҥ Алексей Ивановна Артем Вардинян былырын кисилери Алексей Иванов кыайан турда. Алексей Иванов меттан үөһэ бүлүү буоларын быһытынан хапсаайы олох шөйдүк түсүрдүр. Олох шөйдүк кисер. Оннуттан Алексей Иванов манна даҕаны улаханнык баайтарбата буолуо Артемҥа. Оннук буолар. Уонна туох уолаттар оттон син биир барыта бырахсыы буолан эрэр дии. Онно. Биир бу да хапсыйыга иһин биир наһаа сэрэтиинэн туох буолбата бу. Оннуга. Билин бу буолуһа Артем бэйэтэ үлэлиэн наада. Онтон дьиэ бэйэтэ көрөр. Бу. Итинник киирилэрдээх атын интэриэһинэй киирэн ман тахан хаалар. Иннинэн уолаттары сүһүөхтэрин дэлби тэмтэритэн буккуйталаан кэбиһэр. Ыһан биэр аха. Ыһан кэбиһэр. Киирэ-киирэ тахан. Тон хапсаҕай олох хапсаҕайга оккурдук оҥостон эрэнэн кэлиэ буолтаҕа Алексей ону. Бэйэтин көрүө. Артем Вардинянто хапсаҕайынан эмиэ куһаҕан киисээччи, куротилергэ наар киисэр, хапсаһан көрөр. Оҕо дьон Артем көҥүл тустунан дьарыктаммыта да? Дьарыктана дьыбыта. Бу. Биир бар. Алексей Иванов. Блин, Алексей Иванов преимуществолаах буолла. Би бигэ олду да? Би бигэ. Тобу Артем Вардиняннаах Намҥа олоҕу шүйдүк бары улахан хапсаачыттары кытта эрчиллэллэр. Игорь Сафарнеев, Кузьма Сивцев, Вадим Семенов, Ариан Гоголев. То хапсаайга намнар бу ыарахан яһаҥ олох. Лаппа шүйдэр. Биһону бары билэбит. Олору кыттан Артем Вардинян баттı тутуор буолта. Тон көсөннөр залга эмби бары бииргэ сылдьаллар Алексей көрөн эбит. Алексей шурунгалаан эрэллэр. Күйдүк хамната атакка киирээри оҥорор бэлэмниир. Оннук. Артем ити Артем Артем защитаттан үлэлиһидер. Билигин. Ото биле атахта да жып болан тэбээччи Артем холобура. Оннук гына хадьан атахтаппытай. Ол иһин оннук тэппэт холобура. Илиититтэн төбөтүттэн тардан, чуббатык эрийэ тардан тэбээччи дии таҕана. Оҥтуотун оҥорбокко дьэ билигин битэ даҕаны. Былырыын оннук оҥороору киирэн биэрбитэ. То билигин араа уласалар буолуо механаҕа. Оннук болор. Эти. Татта. Алексей Иванов ити болһын сүдү чурсудур. Ким да куоппат бу кебер туралар де. Билигин уолаттар балай даҕаны. Дерен Артем Ганара. Балай да хамнаннылар. Хас минута қалды? Минута қалды. Ок, Девлин Артему бәрін захватын білемін. Ок, тақа керім көр. Алексей Иванов. Ок, қадамында. О, қада тылбыт. Шалаш футбол да. Қада? Қа тарихда да. Тарих бадым дир. Алексей Иванов. Дәрі, билин хатлаханы көрөбү боло биһиги. Тарихта киирдэ. Тарихта Онто билин хатлаханы эми хобан көрөбү боло. Вот. Оп. Көстүү. Тарих ох кут. Ох ох тарих ох. Атаҕын таарыйбыт. Атаҕын таарыйбыт аха. Туох туох. Атаҕын таарыйбыт. Атаҕын таарыйбыт. Бу камераттан көрдөххө. Асан бииргэ. Бииргэ. Дьэ билин халқы киселер уолтар. Сионов туора күлэр. Хата таарыйахпын диэ. Оу, ой, Артем наһаа Оксана дьэ. Бу. Киран халан. Эс. Либо Артем Варданян. Аһара куота Наһаа откровенно защита туран истеги. Блин, ана гая сөкүннэ хаалла. Тугун эрэ Дьулустан Ноговицын, Алексей Уваровскай. Дьэ, Алексей Иванов тугура. Свисток иһибэтэх иннэ. Судья. Бириэмэтэ барыта баран хаалбыт. Уһатта күннэ бар диэбиттэрэ маары. Оу. Алексей түһэрлээн эрэ. Дьэ. Ама судья дьэ түһэрлээбитин Артем Вардаан батыр. Тиэрэ анньан. Тасааччыны суллара. Көһүстэ Артем Варданян. Абытай киси болар. Иккенди быһанылар. Дьэ, Дьулустан Ноговицын уонна Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскай дьэ хайдах Блин, Уола хаана манна көстөр. Алексей Уваровскай оҕо дьэн күскэ хапсаа диэримин билэбин. Олох үчүгэй хапсаа диэрит. Бэйэмин харахпынан көрөн турардаахпын. Оҕолорго улаханнык билде дааны кайтабатах о. Дьулустан буоллаҕына орто байылаах. Федерация кубогар ин Кэбээйи улууһун дьэ бу Алексей Уваровскай оҕолорго көмүскээччи. Уонна олох үчүгэй кисээччи. Ханнанар аймарда чокко эбит. Кини Ааспыкат бурочнайга үчүгэй өйдөөн көрбөккө хаалан хаалбыт. Олох үчүгэй. Ханнаныта үчүгэй. Ата Дьулус билигин бэйэтин уруһун, күүһүн-уоҕун манна туттаһатыахтаах буоллаа дии. Онно. Ата Уваровскай хапсаҕай Алексей Уваровскай албаһын туһанан күүрдэн охтораатын. Бөтүгүргэ бүгүн оонньууга хастам этэ кыттыбыт ата оонньуутун Саха спордун маастара. Блин, кэбээлэр урут биһи собо балыгынан, үчүгэй кэрэ көстүүлэринэн билэр буоллахпытына бу кэнники сылларга хапсаҕайынан билэбит кэбээлэр. Мукучу. Мукучу. Мукучу уола даҕаны олох лидер диэн Уже төрдүс түбэһис тылларын оҕолорго федерация кубога стенка на стенка кисигэ бараларын кайалар биирдэриннеттен кэлэр. Хада тэбэн көрдө. Модьулустаан олох тутуһан баҕарбат. Дьулустаан эмиэ хапсаайыгар Чубат кистэнэн өлбөт суллубутун көрбүппүт. Стабильная. Икки мүнүүтэ туһуннахтарына били быччын күүрүүтүгэригин олонно дьэ туохтары. Варасы китлэн тахара була. Киирэн киирэн тахара була. Билин пока анникына ти күрдэ. Күрдэ хайдерде. Табу Алексей Варскай. Би дойдулаҕа биһи табаарыспыт Алексей Никифоров. Алексей хапсаайга хакырын спордун маастар этэ. Хомойуох иһин кини билин биһиги кэмтиэр суох. Ахсаан биир-бииргэ Алексей Воровской туһугар. Ол ол быраттара бу мастаахтан таккатлаан эрэл кара-карала. Бу Мастаах диэн нэһилиэккэ Бырыҥаттала диэн өрүс күөл бар Бырыҥатталаах диэн. Онтон балыга олох минньигэс Бырыҥаттай. Хас таһылбытын биһэн баран мухалааччыбыт. Илимнээччибит. Үдөөчөй кэрэ көстүүлээх. Ахсаан биирбигэ билиҥҥи тургуна. Дьулус ыган эрэр. Ыган эрэр Холгамаантан. Холгамаанты туох хамнаныылары оҥортоон эрэр. Дьулус защитада мен олох үчүгэй буолбут тиба. О, када, раппата киирдэ бата. Соһутан киирдэ дьэ. Мантан дьэ мүччү тупа пата. Мантан мүччү тупата була. О, када. Када! Кирәктә булды. Ох, када! Свисток, свисток тем булды. Тоҕо мээнэ сичэлинэс быраҕаллар? Таккыбытыгар бырахта гынан баран. Владислав Левчиков наһаа долгуйан дете уолугар. Биир очко олла. Челлендж. Это тахтаан баран бу манна ти көбүөр таһыгар такыытыгар инне. Таккан ылла баа. Челлендж быраҕыытыгар. О, бу хата кудук кырыһы кидде. Бу. Олох Хасая хадаа бу. Класста хасаажы тон элбахта күберге хадьыбыта көстөр диэбитэ. Эти челлендж быраҕаннар быыһаатылар дии. Инне кистэн ким дьулус эмэ киирбитэ дии, гына сиһигэр көспүтэ дии. Аа, ну, ну курдук буолла. Алексей Воровскай күнэ тыга хадьа. То атаха киирит олох ыраастык киирдэ дии. Олох үчүгэй баты киирдэ. Бэлэмнээн бэлэмнээн бара. Тыпкыннарын киирэн кэбистэ. Киирэн Бу кине тыгырта Владислав Левчиков этэр. Саха Республикатын билиҥҥи туругунан биир хаамай бастыҥ техникалаах хасаадьыт. Бу. Бу киирдэ. Аккертен киирдэ. Аккертен киирдэ. Онно бу онно грамотно посадка. Була була. Оттон Үчүгэй оҥорду. Ол сирэйэ хараҕа туруһа дир. Дьиги 200 сылынан олох лидер буолан кэлэн Кэлэн. Тугу барыта бар. Дьэрэ Алексей Продягинов. Томпонский характер. Егор Хуп билин хада кисер марын тен икити курса олох шөдө тулларбыта. Сэмэнэ боттон манна киргирге Егор Филипповка сабыртыран би хотурула хаджар. Бо! О, бу атакка киирдэ. Эмсэ барды эме марын Егор Филиппов курдук болһанна. Када Егор Филиппов курдук. Тиһэҕэр тирэдиэ да таха киирэмма. Дьэ посадкалаата. Се продяганы неметтен быһыланнара тиорлох посадын арақ киһи олла. Блин, ну хотоққа. Күмүскените тугу барта шү. Онуттан бу телосложениете механдара уһун то былчың туттаҕына этин лааны олох шөй болсу бу. Хил олох атын киһи кэлиэ блин. Кыһын. Кыйын амтан намсайдаҕына я. Онно. Дэрэ Никита Кольцов уонна Егор Филиппов. Дэрэ иһин Күбүргэ үһүс күнү туттусулайда Станислав Афанасьев Хапсаҕа биир улахан маастара. Иннокентий Колесов эмиэ хапсаҕайа үчүгэй атахтатан маан иһин көмүскэниитигэр интириэһинэй ба бырахсыыларда Ну да, бырахсар да. Онто че Алексей Протягановка соһуччу кайтарды. Чемпион кубогар оҕону ытыыга хаҥа хоту кыттыбакка итиэ киирбэтэҕэ. Уонна дьэ Баҕайах хонуктаата Чурапчыга тоҕус томтор оонньуутугар Степан Алексеев Егор Дьөгүөрү көрдүбүт. Егор дьэ дьүргэйдээн эрэр. Илиитин баайда дьэ. Егор аҥаардастыы хапсаҕанан эрэ дьарыктанар буоллар маастарын холкутук ылат. Бу киирдэ. Манна то преимущество Егорга манна бар болла манна преимущество да илиитэ таға хунана. Тоҕо күрдөн киирээдир. Кэнниэ таас. Оп, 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 хада! Егор кайда. Дәрә да челлендж бұрағалар болла. Мантан көрдөхпүнэ хаддары Егор тобугунан баран түспүт курдук болла. Тэбилин көрүөхтэрэ, камера оҕосто тура. Хада бу бу бүгүн көрөккайын. Никитин көрсө потом олох кыйдым диһэдэ. Кыйдым диһэдэ. Сиз бырыһын уверена. Табышта киһинник бырасы улаана чус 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 датчы ким бастыгы түспүт. Аа, ким бастыгы түспүтүн киһи чус датчы. Биһибини тахалааны көрөппүт. Дьэ бу бардылар. Бериллибитин көрө бу. Итин бу. Нестандартный хапсаачы. Мантан да батаҕын укта бу. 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 Бардылар. Оо, илитен тайна мисү бата. Илитен тайна Хадда. Хадда холор билек көрөппүт. Бу. Атаҕын Атаҕа тиийбэтэх. Тоҥолох бастакы тиийээт. Бу. Темана худиолар бәлere. Маарналар не худия. Тоҥолох. Абаһа Егор оҥордо дигэ. Кэнниэ тас. Онто билин судьялар бәлere решение ылынахтарынады. Контур прием эме бар болла ди. Ол мүжәрді мүжәрді. Кök көйдүк келмedi. Егор Филиппов! Дәрә Егор Филиппов. Тыл мүчү бола. Тыл мүчү. О, Леонид Филиппов Петр Старостин. Говорит, буганита. Абыта киси болду. Леонид Филиппов Харибeye гарахана тест. Та дигенен бу Павел Дружанов кисен сөпел алла дигене. Ата дигенен нук болла. Бу Дружановтын кисидин кини кыйыктагы болла. Оннуга. Ата ол да боллар хем бир Старостины да кыйын хапылла. Старостинин битон булла. Хапсайгар эме лох. Сиз бир хенерден келип ки болду. Таны Унт көрөп бу кадда болар. Билейм Билейм манна то Ботуев унна Павел Дружанов келди. Айсен Ботуев көх мостун кисажар. Тегенеме үһә бүлү. Бу ата биди хотурлактар була ди. Айсен Ботуев марын кайбыта. Эй марын. Э кайта бут кайта бута Айсен Ботуев. Павел Петр Старостин. Павел Дружановун Леонид Филиппов кайтай. Э Филиппов кайыр. Билген Дружанов өсө кайыр түгөн ерөсө балайнытын өсө тупсарар. Аннага. Еще байтты бәннән тәбә. Нере Павел Дружанов Хапсайгар олох Балтара халана терраски хепулана биле. Машуды кисаджар көрөбө күрдүк. Календарь оҕо таарыга бытыгылаҕытынан ону ол программатын биэрдэххинэ атастаан ылыаххытын сөп. Борбосхо. Мантан кэннитэ көрдөххө байбал олох добдуру буолбут. Аа, байбал халыңаабыта биллэр. Ну томаста бэһинэн эмэ күүскэ дьарытаммыт буолта. Оо, хада, Айсен Ботуев батаха киирэ. Байбал көрүстэ дии. Шөй бары көрүстэ дии тимигэ. Бу Оо! Хокседа. Бу. Дьэрэ, Байбал бу короннай приема баһылаахпата. Оннук. Байбал оттон чөрөпчү кытанаҕыттан төрүттээх. Егор Пономарев. Яманы тэбиэн. Дойдута буолар. Тэбиэн сөп. Икки да буллар хастай, Айсен. Баал биэрдилэр. Эккен ол Байбал друзья тыытыгар. Миэтин Айсен атаха киирэн үллээн көрбүтэ. Дьиҥэр дьэ. Оннук аа. Онно тэчэ суллара ыспыта биирдэ. Онно үллэститиэ. Аны дьэ судьялар бээлэрэ билэллэр баалар. Былырыын уолаттар аан бастаан бүгүн оонньоотулар. Көрөн Икки бииргэ буолла. Та билигин Айсен рискуйдуон эрэ наада буолла дии. Уже икки киһи тэҥнээбэттэрэ буолла да. Ох буолла. Ханна буолара көстүө. О бу. Тока шокойтара. Ок. Ой, баатаха кирин көрөр. Оттон интириэнэ киси отыр. Бу бу хапсыыттан бө тутултаах болар оланы. Тутуһуга Байбал оттон лох бээтин эрлээхтик чуосуду. Байбал күрдэ, күрэрин күрдэ гынан баран. Ото чугун хаалла. Ботуйуп кыйар болло ха хаддара. Лин кителе. Төтү защита хадда. Чуосуду хыда. Ок. Асен Асен да күрбүт. Асен күрэрин күрбүт ээ. Бу, ок, уолаттар ола. Бүтте. Время. Время. Байбал Друзьяна. Икки көйүнэ Хоруна мистала. А ты кичи олтыры кайтат. Лени Филипповна сен ботуйыл. Оннук. Леон тренер киси ол. Лени Филиппов, Петр Старостин. Икки. Урут Петр Старостин сами кыралар болар буллаана дыгын оонньутугар. Билигин буоллар дэ. Биир орто баайлаах. Петя стойкатын ылан намтатан истэ. Уолаттар. Ленин де кисе кисе диги билала. Таркатыган иһэллэн. Арын байбалы кытта маны кисе тадыгine. Аннык боллар. Таричча хэнээбитегин буолба. Спокойно ааһым диэн аамта бул. Та ардыба пакита. Билигин дьэ уонна железобетоҥҥа киирэн хаалла да. Онно. Сарсын хапсаҕай мин көрүҥүм дьиэтаны сыспап була холобура. Нар сүдү кисе быта дыгын ойнуу хапсаҕай. Былырын былырын Филипповтаах кими кеннерин кайдаҕа дии. Федоров. Федорова. Федорова бастыыр, Филиппова иккис буолар. Ол не Антон Тойтоновтааҕын кынар кыйааччыбыта. Кайталааман Антон Тойтоновтааҕын. Антон Тойтоновтаах булата хаса туохха республика чемпионаты ирин кирен. Турнирдарга турнирдарга миэстэлэһэрдэннэр була. Олору Петр кирен кайтлаан Аны манна Петя киирэн. Тутаттаан иһэр. Былыр манна хасаайды диэн ойоҕоһун тоһутан испитэ. Оннук аа. Инньэ гынан халгы кыайан киирсибэтэҕэ. Ол түмүгэр Федоров бастыыр, Филиппов иккис буолар. Онон бу Петр Старцев муннугар улахан хапсаайдыт Рустам Машрипов олорор. Хапсаайт тактикатын баһылаабыт уол. МВД бириһин абсолютный чемпиона. Онон дэ Атамана уолаттары барыларын көрдөххө, улуус аайыттан хапсаҕайдьыт уолаттар бары кэлбиттэр. Кэлэннэр. Кузя Кузьма Сивцев олоро. Борсуопкаларын кэтэн, шортиктарын кэтэ сылдьаллар. Ону көрөммүн хапсаҕай туора абсолютно буолаары гыммыт түгүн анаатына бастаан. Антон уолаттарыгар көмөлөһө кэлбиттэр диэн. О, кода. Яра, перевод оҥорон кэлбит. Бу. Утары тахтаһаат. Петя утары тахтыыры атахтыырын ти кэтэһэ дьэр быһылаах тираата ти. Онно. Тону Петр Старостин модунгар бата сылдьар. Хасаага кыһын кыһын устата. Бу туора тардыга куһаамаатык барар эбит ти, Петя. Боростуой бааты баран хаалар. О, хада! О, хада! Иккис дастан олус кырыһыты баран түһэрин кыайын итистэ Леонид Филиппов. Без баллаах барар. Онно Леонид Филиппов бу барын бары доргуйда барар. Петя кэннэ. Доргуйан буллаа. Эме ойоҕун өлөрбүт буолан сөпкө. Хата хата дьөһүн наадынна көммөккө эрэ. Алдай барган көрдө Леонид Филиппов. Онноор болу ааспыт киһи тулуйар. Аны хамсатайы. Леонид. Тору маара хажайтала ыһам исти. Ити илиитин тардыытэринне Петя итинде туруохтаах этэ ол стойкатыгар. Үчүгдүк туруохтаах этэ. Эрэллээхтик. Оннуттан хамнатан-хамнатан уже хайыы буллаат. О, я билин бу уолтаттан бидестер туоруур эбит. Алексей Иванов, Дулстан Наговицын. Доҕор, мен алтай киси болар биле. Нэрэ киси саҕаланна. Алексей Иванов Дьулустан Наговицын. Хата буларын көрөппүт Марын Дьулустан Наговицын олус үчүгүйдүк Алексей Уваровскай баһыйа туппута. Онтон дьэ Алексей Иванову Артем Варданян кыайан Билигин халкытык икки сэргигэ Алексей Уваровскай кытта кисе буохтаах. Ок, достан чобада дири хамсадан көрөр. Огумата Алексей Иванов бу. Отар арықтаханнары күштээх Алексей Иванов. Курут манны чудук садыр. Бу. Ола чудук сулбаран тылбар кэндиста Алексей Иванов. Да, улус кырыһылой онуттан наһаа чудук грамотнайдык хапсаажыт курдук хамсанан кырыһылой кэндиста. Да, Николай Табаев харахынан көрдүн Алексей Иванов хапсаагаттан таһымнааҕа көстөр. Ити түгэҥҥэ. Олох шедун брат. Алексей Уваровскай. Дьэ бу мен абатай киси болар болла. Уваровскай да билин хамнатара болла. Хамсатан сөп. Bir protestör, bir protestör. Bir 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 Тоҕор китте. Кыһыл муннуттан. Артему киирэ Алексей Уваровскай киһитэ хардылыын нчо бат көрөн хамсалар. Артема тахтыан сөп. Дыгын оонньууларын отборочнайын муҥутуур кыайылаах хапсаайгаттан Давыд Кольцов плат бие хапсаажыт кире. Давыд Кольцов диэн оригинальный хапсаажыт. Олох онто igen араана приемнара. Атаққа киириитэ даҕаны, стойкаттан бырахсыыта даҕаны, атахтатан баран тустуута өссө үчүгэй. Онно. Мэ хаҥалас үстэ амныгы бөрөтөн Давыд Кольцов бүгүн оонньууларыгар иккитэ кыл мүччү киппитэ. Ити уол арыычча ылсан дьарыктанара буоллар киириэ этэ манна. Онно. Киирэн да баран утарсыы оҥоро этэ элбэх киһи. Элбэх киһи утарсыы оҥоро этэ. О, Артем Дебелев онно ханыталла. Ады Уларскай хапсаҕайы чувствуйдуур буолан Бу, куотта онно. Хуу, сыа мистебатта. Балаһанньалары чуосудур Уларскай. Куотар кэмҥэ куотан, киирэр кэмҥэ киирэн дьэ. Онно. Биба Артем Варданян. Артем Варданяновтан bir nokta. Нere бүгін Никитий Кольцев, Айсен Батуев. 11 месте участвовал оттар. Месте барда быдьааллар. Биба Айсе Варасыка. Асанне бибиге oldu. Манна та киирэн бастаан куота сылдьыахха баар эбит. Онтон үлэлээн хэрэтии ылан баран турунам иһиэххэ. Ок. Бу. Я хамнатан эрэ. Чубат хамсатар ха. Артем пока күүрэ илик. Мантан көрдөххө. Холкуту сылдьар. Холкуту сылдьар. Ол кытама хэрэтииннэн Уваровска кыайан иһэр. Оннук хапсаадьыкка киирэн күүрэн биэрдин даҕаныттан бириэмэ бүтэрэ чугаһаабытын кэннэ Мантан тугу оҥорон наада. Хонно ханнын биэрэр этэ Уваровска. Муса тардарын сөп мантан. Мантан тэбиэн сөп. Дикуотта. Билин үгүөн наада. Ыгыгырыгар эмиэ грамотно гына. Тиийдитин баайа. Хонноҕун аннын ылла. Дьэ, Артем Варнянта киэсинэгэ. Кебет таһары мағара. Муса тардан көр. О, қада. Артата ыста инне. Артата ыста. Артем артата ыста. Вот. Уханы копака. Во. Тутуһуга оттон Артем кирен тутуһун надо. Кебет күден тарта. Эки бирге Артем Варнянта. Манна хамнаныы да буолаллар ота. Дьэ билигин Уваровскай үлэлиир аны. Оннук Артем күүрэн хаалыман наада. Уваровскай онтон. Ити. Күрдүөн сөп. Бу. О, қада! Артем Варданян. Ону үсөйдү. Артем Варданян. Утары тахтаан киирэн. Иккис киһитин субуруччу кайда. Алексей Уваровскай говорит, хапсаат тонгостар тиийбэттэр эбит эмиэ. Аа, туох аһаҕас соҕус дии. Хонно ханнын биэрэр. Аҕас. Дэрэ Никити Кольцев, Айсен Мутуй. Манна сылдьар киһи Николай Матананов тоҕо кыттыбата диэн ыйытыы боҕото. Кини отбору хатан ааспатаҕа Николай Матананов. Маннык отборга мастардыһа атаҕын травмалаан чэй ылан отбор быһын оонньуулар кыттар быраабы ылбата. Былырын буолтар киисилэригэр Айсен Бутуев хотон турар. Оу, хада. Биба, Никита Кольцев. Бырахсаллар баты буолата. Манна холор ити Иннокентий Колесов көбөр таһыгар таһааран хэрэтиилла. Онтон холобура билигин Батуевка биир баалы биэрдэхтэринэ Колесов преимуществолаах буолар булаа. Батуев кыайар хин Хин биир кыайар да. Үлэлээн ылбыт диэн оох. Оҕа. Дьэрэттэн киисилэрбит саҕаланаллар. Күндү көрөөччүлэртэн Саха сирин бары муннуктарыгар биһиэхэ хамсаабытын көрө олордуннар. Элбэх буолуохтаахтар. Онтон Дыгын оонньууларын биир хаамыыттан зрелищный күрэхтэһии буолла хапсаҕай диэн. Онтон элбэх саха, элбэх эр киһи кутун-сүрүн туппут көрүҥ. Онтон күндү көрөөччүлэр эр дьоннор Хин биир хаха эр киһитэ олоҕор олоҕор тоже хайда. Хэнекенти колесо дьэ. Күүскэ барат. Айсен Ботуевтан хапсаай көрүҥэр уон иккис миэстэҕэ. Былырыын олох Айсен Ботуев үрдээх спортивный азартаах, хардара олох кыратык наагылай туох уолай плана билин хардара онтото хүтэн хаалбыт. Ол тити маннык күн кэнниттэн ханаата түһэн бар хаал. Кин лохатыҥҥа соттуна кэллэй. Онтон олох табыллыбакка ити арыы ыһыллан барахан дьэр. Онтон хака эр киһитэ олоҕор хаатар биирдэ бултуу сылдьан дуу, үлэлии сылдьан да буолан дуу, ким биир хапсаайдаан ылар. Хапсаай көрүҥ оттон биир хаамын доступный көрүҥ, уонна блин саха сиригэр эр дьоннор ортолоругар биир хаамын массовай көрүҥ буолла. Хайдан турар комедия. Оннук. Алексей Протодьяконов кыһыл муннук, Егор Филиппов күөх муннук. Отыр кен быһыылара таһалара магыннаһар курдук. Алексей Протодьяконов унаҕайы кылынан бу үдүччү Егор Филиппов курдук быһыы таһаа болсо. Тэбистен курдуктар. Маны кэнниттэн көрдөххө Егор Филиппов үс сыллааҕыта киирбитин курдук. Оннук антропометрия тобох. Тэбистен Егор курдук. Егор холку кэтэһэр. Мээнэ ол быһыгар мээнэ кэтэһии бодах былыргы сылдьар. Көбүөр ортотун биэрбэт. Систире буолла Егор били. Нара Алексей Продягонов Кэннин диэки барытылаан эрэр. Ол гымматтан Алексейин даҕаны куһаҕан оту хапсаайда сылдьар. Томпоттон онтон биһиги аан дойдубут титуллаах чемпиона Виктор Лебедев баар көҥүл тустууга билиҥҥи туругунан тон бу бүтэһик Саха Республикатын спордун санныгар сүгүнэ сылдьыбыт киһи буолар. Кэрэс Хадьаайы бу Алексей Протягинов Виктор Лебедев оттон бастакы хардыларын көҥүл тустуу Кэрэс Хадьаайытын хаалатаай. Онон билигин көрүөхпүт. Ол қада. Ой, көүдэ. Кытаанах тэбии буолла. Ариас Павлов Иван Дмитриев Мөкөрөс Халдьаайыгаттан оҕо боотун таһардахтар эбээлэрин кэмнэри. Тардыйакана олох киси о утары тахтаата. Хайа? О, хада. О, хада эмиэ. Кыйын хитисте. Эмиэ куйу бырахаллар болла да. Сэ парнягынан дьэ о бырах диир. Тоқта балаһын мин көрдөхпө эмиэ улаханна тугу хоох курдук. Ээ миэхэ манна туох кэнниттэн булан хаалла. Егор Пономарев муннугар норуоттар икки ардыларына гластаах спорт маастара Виктор Степанов. Аан дойду студеннарга үһүс призера Иван Ярыгин Россия полуфиналиһа иһинитер буолулар дьолор. Төмөкөр хоох курдук. Ааттан курдук. Мальсей Продягана кыһырар хайыр хаддаратон олох аяқ кылынан буола сөжө буолан кэлээ. Оннук болса. Характердаах спортивный азарттаах болар өте. Сылы оққырдық оңостан дәмантан Алексей Ойбалов. Дәрі Айсен Семенов, Егор Павел Друзьянов. Дегоры қайын, екен бигер чедерлер. Павел Друзьянов қотырды қойдар, Айсен Семенов болар. Егор Пономар... Егор Филипповка. Қотыры құмалтыдың білбіті. Ақыттон. Кыян. Көрөбі күддік бұ. Үшәргеге тақан қапсайға ажар. Айсен Семенов бұгар. Марын хаддара духтах туттанар бу Павел Друзьянов марын толох атын оттогон ырты кетилерди. Аха билин кэтэһэ дьэр була бииргэ чиллэллэр бу оны Момент момент кэтэһэ дьэр буолан Атахтыырын билэр. Күтү көр көмүскэнэргэр үчүгэй бааты көмүскэннэ. Тинтэн тиилиитин үөһэ урдаран баран обычно охсон маатахха киирээччи эбэнэр. Онно. Ону ылан араазы хонноҕун анна биир өттүн ылан исти. Эһэрэтии биэрдилэр батта дии. Павел чүдү көмүскэн аадыр. Атыха кириге. Хаҥас илиитин хонноҕун анныыр уга этир. Тонна икки шоу трекетлатай Павел Друзьянов лура. Бу нер Леонид Филиппов кайыр. Ахы. Айсен Ботоев кайбыт. Баян оҕотойгар сүрдээжигэй. Хамсаҕай буолла 70 килэ дианнахтарга Дойду Республика түһүлгэтин 70 килэ дианнахтар түөрт призертан үһэ абсолютно чемпион 70 ылла абсолютно чемпион. Биир баал Айсен Семеновка. Биир баал Айсен Семеновка. Эккин ол буолла. Бу маакка хапсаҕайдыыр уонна сиргэ хапсаҕайдыыр олох атынан. Халтарыйар боланнар. Айсен маакка олох атаққа бороста киирэр этэй. Ыстанан киирэр. Ыстанан киирэр. Анна бала ыстанан киирэргэ арыччы ыарахан боло. Халтарыйа, киһи халтарыйа боло. Сырыы фин хүтэр боманна. Онгума Тумарын Егор Филиппов колошу дикибит атақ. Кыайыы дьулууру онно көрдөрөн, дьонун сэргэтин үөртэ. Убаар даҕаны аҥардас аҥар атаҕар саҥалыы сылдьыбата. Уопуттаах киһи буоларын быттан ырааһынай пункт приема оҥорбутун иигэр тулуйда. Ок. Бу киирдэ. Икки атахха лоҕу тоҕото. Ити илиитин хонноҕун анныгар укпакка хаалан хаалла биир моментка. Марын чөбөтү көмүскэнэ Айден Киһи били салайан айыы буллаады. Токкуддуура бытаарар иә. Леонид Филиппов, Алексей Ярасен Семенов үһүс эргиирин ааста яхайын бу отортон кен үһүс эргиирдэрин аастылар. Төрдүс эргииргэ икки кыайыылаах биирдэ хотурлаах таҕыстылар. Оо, дьэ бу мен тэрини киси болар, блин. Леонид Филиппов, Алексей Иванов дэрэ. Леонид Филиппов тэти бәтин балыһын бәті уустугурда хадыр. Марын ити ааһан кэбис туолар Парда дьааканыга аяқтаар. Дьигинэн жеребьевката үчүгэй буоллаadi. Куһаҕана ох. Оннук буолла. Тэҥ-тэҥ дьонун кытта киирдээди. Холобура Егор Филипповка дуу Артемҥа дуу киирбитэ буоллар эмиэ туох. Арыйатын буолар. Уолаттар бэркэ олус уолаттар БДВ Алексей Иванов бу ньыаттан Дьулустаан Ноговицын наһаа духулларда. Бу. Атыннык хапсардыр ола. Тас атаққа, оннохон тоққуман тас атаққа киэрэн көрдө. Леонид атаға үчүгэй буолан туран хаалла. Та Биир баал. Биир баалы биэрдилэр. Краповый перед төбөтүгэр кэтэр чиэс ылан турар биир эмиэ ураты многоборье ситиилээх ааһан Амма көҥүл тустууга Шимэрдимэ хамаандата быйыл Дагестаҥҥа тиийэн күстээх сбору баран кэллилэр. Онон биһигиннэри мантаһайын ытыллыктаах Аммаҕа Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар хардак кытталарын көрүөхпүт. Хардах осторойдоох тиийэн кисилэрин көҥүл тустубутугар основной улахан тостуту бары Россия чемпионатыгар барыттара. Энэн манна хаалан төрдүс, бэһис, алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус нүмердэр бэйэлэрин кытта кисэннэр. Киси буолар. Дэһэни хасыылар оҥороллор ола. Ох! Туох буолла? Бу! Бу көрдүк. Хайда көрдүм оны. Бастаан бүдүрүтэн баран, оны иккистээн эккерден киирэн. Эмиэ маарыҥы курдук хонноҕунан таһаайамаан нөҥүө таҕа түстэ. Тобайсей Иванов маннайга бииргэ Артем Вардинянын тэбистен кисиэгэ табыта дьэ. Хапсайыгар олох үчүгэй. Дьэ. Көрөбүт. Бу. Абыта киси болар болла билигин. Бу. Оо, олох кэлэн кип. Нэрэ Петр Старостин, Артем Варданян. Петр Старостин кэнигартан бу улахан хасаадьыта Рустам Машарипов, Пантелеймон Наумов соттоддорун тутамма хаама дьалла. Артем Варданян мунугар Кузьма Сивцев олорор. Намҥа отборочныгар эмиэ кен олох бутады кисэн турар. Аа, олох Тэбистен кисигэ. Туох баада кисииттэрэ диэннэ. Спорный момент үөскүрдү. Бырахсыга. Бэбэрте отон теккен салалар көстөр. Көстөр, кэтэ кэтэ. Элбэхтик күн көрсүү болсата. Ара бара киристер агай бола. Артем кэтэһээдэр ким киирэн баҕараадыр. Старостина. Старостина. Булчук курдук да сыалына. Биир ба. Артем Варданян. Игнат Петя үлэлиир курдук этэ дии. Оннук. Тутуһулохох. Петр Старшин Леонид Филипповкая. Соҕотто дии. Бада хамсата. Ыам бистеги. Билигин Леонид туораан хаалла дии. Дьэ тутуһан эрэллэр. Арычча. Дьон сэргэтэ Артем не. Артемҥа ыйдан эрэллэр манна. Петя диэн эмиэ баар Киэндэтэн хоос. О, Петялар аны Анныга. Иккиэн даҕанаттан бээлэрэ туһунан фанаттардаах дьон сэргэ биһирэбилин ылбыт уолтар буллай. Артем ыганар. О, хада бу. Олус үчүгэй киирдэ дии. Олох ыраахтан киирдэ. Кэрдин киирдэ билигин олох лаппайа сылдьар. Кис атахха көһөн сөп мантан пеке дигинэ били. Таам хостуоту кини телегин хостуоту. Оо, дьэ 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 дьэ. Оо, Олох тохтуна көрө. Ол сырахта даха кирен. Петоста бо, о, сальто. Петоста арасın. Хадда курдук. Фирменный тугун көрдөрдө. Тобо кини маннык физикалаах ыкпакка, хамсаппакка кисе дьону кытта кими маҕар кытта кисен сөп. Онто те Лени Филиппов хамсатлаан дөргөйда. Бу Артем тактически бэйэтэ кистэ. Бу схваткаҕа. Кэтээн наһаа наһаа кэтээн хаалла. Лидер быһыытынан илиитин баайа-баайа олох тоҕонньон киирэ турар. Физикатынан кыайар. Рустам Машарипов Өймөкөөн уола. Бээлэрэ кыайбыт. Пантелеймон Нубов. Ола киһилэрин арыла. Ишил берде улахан кысаачыттар сүбэ мамабатын биэрдэхтэрэй. Олох ыраастык киирдэ Петя. Ыраах баата киирдэ дии уонна. Реваншын ылла. Намҥа кыайда реванш. Сартатын көрөбүт. Леонид Филиппов бу хотторуутунан эмиэ бастыга бастаан иһэн дьэ билигин эмиэ дьэ кыайыы буолар. Билигин Егорга шанс буолла. Тааһыгар бастыгы бары барар була. Өссө эти ажагалартан. Иннилерine. Ари ари иннилерine. Ари иннилерine. Нere Юлстан Нагибитсын Никити Кольцев киисилэрэ. Артем дигинен манна барытын ааһан баран кимниин Егор Филипповтыын туохха хапсаҕайга финалга киисиэхтээхтэр этэ. Оччоҕуна балаһыанньа Ким бүтэһик барара уонна дьэ тааска киирэннэр баарсахтаахтар. Петя киирэн хотторон. Билин аныскы куругар эмиэ туох булла аппаана. Да, да, Жолстан Наговицын атака киирэ. Кыйын Жолстан Наговицын. Ого монта Жолстан Наговицын. Өссө элбэхтэ хапсаайдын наада. Көстөр де. Сыройа же. Жолстанын отон бәтин көрүңөр маһыгар бастаата билин де тааха хаалар. Икки көрүннээх. Олох эрие хаппыт. Рельеф. Наһаа хатан хаалбыт ти. Рельеф тугу бар толох. Тэнниите хоқ. Эрэ билин оттон аҕыйах улахан уопуохтаах билигин Алексей Воровскайна Егор Филиппов киирэлэрэ буолла. Алексей Якимов, Леонид Филиппов. Ону ахсыс местен Ахсыс месте. Дэрэ Алексей Парадьяконов уонна Леонид Филиппов. Вика Бутра. Ахсыс месте болар. Кыайбыттара ахсыс миэстэни ылыа. Алексей Протодьяконов кыл мунуктан, кыах мунуктан Леонид Филиппов. Либо мекиси Биир болар. кыайбыттара ахсыс миэстэ болар. Игорь Леонид Филиппов ити Павел Дыржаны кыайан баран бара туруктаат. Оннук болар. Лин лаппа бэс иһи керем онолорохтаат. Петр Старшин Алексей Уйбанов. Артем Вадеев төрдүс эргииргэ сынньанна. О, када. Алексей Прозягинов наша дыхатаха киирбитин аппааттан албаһын оҥоро Леонид Филиппов. Хапсай көрүҥэр ахсыс миэстэ буолла. Ахсыс диэн. Наһаа ыраах Оннук. Бачча чөйдүк хапсаайга кэлэн баран. Лотерея оонньуута буолуоҕа. Алексей Воровскай, Айсен Семенов. Павел Друзьянов. Алексей Воровскай муннугар Владислав Левчиков уонна Иван Семенов Саха Республикатын биир бастыҥ техникалаах хапсаадьыттара тахсаннар олороллор. Онтон дьэ Айсен Семенов муннугар Егор Свинобоев саха муннугу эмиэ биир инникитэ эдэр кэскиллээх ыччат атахын көмөлөһө сылдьар. Айсен телегран аҕа эрэр дии тэбис-тэҥҥэ. Онно. Уваровскай бэйэтин тустутугар киллэрэн эрэр баала. Ол гынан Айсен биир үчүгэй приемнаах буолла икки атахха киирии. Онтуйун эмиэ хамната сылдьан эмиэ көрө сылдьан. Хадава. Хадава. Алексейин эмиэһин тэҥҥэ кисээтэ. Сулла ханаата хоккула. Хокку, тиэрэ баран түһэст. Коттор ыстайды. Дэрэ Айсен Семенов олохтоох баарынан суллар атыыр. О, кыдатаан хостоото. О, қада! Свисток кэннэ ем болла. Бара хамсаны свисток кэнниттэн биир баал Айсен Семеновка. Не шанс бар болла да. Анна. Вообще барас кэдде. Шанстан хадя. Мара неме инник куду чуңа челлендж баран кэштирей. Гостан гресин тагиса этертан. Харын үчүгэй атаххалы биир баалда. Соһон киллэрэн, төттөрү соһон киллэрбэтэ дьэ, охторуом диэн. Онно. Ок! Бу киирдэ. Хайа? Киирдэ көрсө. Олор үчүгэйдик көрүстэ бу. Нэрэ? Алексей Бураска эмиэ хапсайдаабатаҕар ааппыт дьыла. Көстөр. Аамметтен кэлэн баран хапсаҕайым үчүгэй диэн атын көрүннэрин сайыннара сатаабыт. Иннинэн бу хапсаҕайын хапсаҥнарын бүтэрбит. Алексей Воровскай тренера Николай Николаевич Иванов. Биллэн турар, хапсаҕайга чэччиги була тыгын оонньуу манна кэлэн ас көмөнү кыттыбыт киһи. Таван юниорин мастер уолаттары Алексей Балта Саяна Уваровская Нэрэ кисии салҕанар. Айсен Семенов хардары туран халаар гынна. О, кистан атахтар. Кистан атахтыр. Дәвлин мантахарда боланы боларын көрөкпүт. Севарска тугун оророт. Хата көмөстөнөр. Айсен Семенов кисти боланда. Бу! Оу! Дэн Алексей Воровскай дьэ атахтата сылдьан ыксаан Найда суллан хаалла. Дьэ Тэнкисигэ Айсен Семенов кыайыыны суллан дьэ халкыы сэр быраабы ылла бэһис эргииргэ арыллааччы таҕыста. Алексей Ойбонов. Артем Марданян нам Дьэрэ Егор Филиппов, Павел Друзьянов. Егор Филиппов дьэ хайдах киирсэрин көрөбүт. Павел Дружанов ото быыныгар олус үрдүк киирсэтилээн икки үчүгэй уолу кыайан баран салгыы Айсен Семеновка хотур хомолтотун билбитэ. Уонна оттон дьэ билигин бу Егор Филипповы кытта таххан хапсыһа сылдьар. Билигин көрүөхпүт хата киирсии буоларын уолаттар иккиэн бииргэ эрчиллэллэр. Икки Антон Иван Бүлүүскэ саалтатыгар Боотур спортивнай клубка дьарыктаналлар, буһаллар-хаталлар. Оннуттан онно опыттарын бэйэлэрин кытта элбэхтэ бэрсиһэннэр дэ киирсэр дьарыктанар буолуохтаахтар. Онон дьэ биһиги көрөбүт. Павел Дорофеев. Павел Дружанов хадда киирсэр. Ок! Свистогу иһэрин кэбистэ. Судья Григорий Захаров. Антон свисток кэнниттэн бары хамсаныы. Окка да Павел Дружановын хонно ханныгар уган систээн көр. Күүс уоҕатынан Павел Дружанов олох үрдээх лаппа эппитин көрдөрөр. Оннотон Эрэ салҕанар, олох тэбис-тэҥ ыһыы-хаһыы үрдээх манна. Ок! Егор Филипповтаха кира билин сиһиталар. Оны эриэк кон Эриэк кон кора билин конноон анныгар киһи мугатата. Оннотон бу Павел Дружанов олус сүрдүк көмүскэнэн Иһиттэн эмэ куотан хаалар. Онон билин халкы көрөбүт, халкы хата киһини. Егор Филиппов оттон агрессордыы сылдьар. Егор Филиппов кыайыы маҕарар. Егор Филиппов наар үлэлиир. Онтон дьэ Байбал Дуржанов арыйыттан киһи нөмерин үлэлии сылдьан, иһитин оттон лап гыннаран ыларан бэйэтин албаһын түбэһиннэриэн баҕар. Онтон билин көрөппүт, халкы хайда буоларын хапсаҕай оттон бары манна элбэх киһи болҕомтотун тутта ыйыхайыҥ, үрдээх интэриэһинэй киирсиилэр буола тураллар. Билигин даҕаны уолтар элбэхтэр. О, када! Павел Дрожанов Тахиевин Егор Филиппов утары көрсөр. Бу өрө баһан таһааран олус кылбардык иккис этээстэн барган кыайын итистэ. Егор Филиппов Хаҥалас хотойо. Оло үчүгүйдүк интэриэһинэйдик да киллэрэн сулларда. Павел Дрожанов оттон дорсуй оҥордо, төбөтүттэн ылан умса баттыы хатаата эрээри Егор Филиппов олох киһитин өрө баһан таһааран олох үчүгүйдүк кыайын итистэ. Онон дьэ билигин билигин даҕаны дьэ туох буолара биллибэккэ турар. Оо, дьэ бу ментиринэ киси икки хапсаҕай көрүҥүн бу оонньууларыгар холоотоххо баһылаабыт уолаттар кэлэн киирсэ сылдьаллар. Ол курдук оттон Петр Старостин Чурапчы Саха сирэ кыһыл муннук уонна Алексей Иванов Үөһээ Бүлүү күөх муннук. Дьэ көрөбүт, хайдах буоларын Старостин Петр ото бүгүн иккис күҥҥэ кэлэн бэһээ бастакы күн кэнниттэн олох сүдү баран испитэ иккис күҥҥэ ох саатыгар хаалан хаалла. Онтон сүүрүүтүгэр балаһыанньатын көннөрөн эрлээхтик бастакы буолла. Уонна тобу хапсаҕайга эмиэ диэн ыһыса сылдьар. Ок! Петр Старостин дьэ урутаан атаха киирэн көрдө. Тохтосуох. Бу Алексей Иванов муннугар Тимур Чачуайа кроссфит көрүҥүн эмиэ билигин күүскэ утумнаахтык эрчиллэ сылдьар. Бөҕөс уолугар ыалдьа хаһыаты Сибама биэр олорор пуллаҕына Петр Старец муннугар да элбэх уол турар. Икки Антон быһыылара таһаалара ыйааһыннара тэҥ оҕус Хапсаатыы манералар даҕаны тэҥ курдук онто Алексей Иванов наар бу көбүөр туран киһитин ыгар наар ыарахан балаһыанньаҕа тута сылдьар бэйэтин күүһүнэн уоҕунан эккирэтэр онтон дьэ Петр Старостинын дьэ тэйиккэлии сылдьан ыраахтан Боксер курдук көбүөр тула сүүрэ сылдьан ыраахтан атахха кииртии буолуохтаах. Өссө биир баал Алексей Ивановка. Петр Старицын былырыын манна Дыгын оонньууругар кисээрэ сылдьан тоҕус томторго тиийэн эчэйии ылан Дыгын оонньууругар улахан травмалаах киирсэн ол да буоллар алтыс миэстэ тахсыбыта. Быйыл буоллар дэгини бээтин балаһыанньатын олох көннөрүнэн хаайтар даҕаны үс иһэ киирэргэ ох курдук оҥостон күүскэ киирсэ сылдьан бээт көрө олороҕут. Синий пассивте. Алексей Иванов. Хатыллар манна. Петя муннугуттан Петр Старостин төбөҕө тарахай бириһин призера буолар. Элбэх куратыыларга миэстэлэһэр. Блин, умсабаттан көрөр туохтоох аҕа килэҕэ киисээччи. Петя. Бу. Атаҕа киирэн лып гыннаран. Киирин көрдө ахсаан эбии бииргэ билиҥҥи туругунан Алексей Иванов хапсыһыыны бүтэһик баалынан ылбытынан сибээстээн хаачыстыбатынан кыайан иһэр. Онон дьэ билигин Петр Старостин наада. Чурапчылар дьэ манна ыһыы-хаһыы туох түгүстээх. Петр да Петр диэн хаһыы-ыһыы элбэх. Онон дьэ минути курдук хаалла билиҥҥи туругунан Алексей Иванов хапсыһыыны биир-биир ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Дьэ көрөбүт, киһи хайда буоларын. Уолаттар. Кытаанахтык кисиэтэ. Алексей Иванов наһаа чудо хамсатан ылла дьэ. Ити Петя сразу атахха киирээриммытын Алексей үчүгэй баады көрүстэ дии умса түһэн. Туохтан эмэ. Чүдү чувствуйте. Бу Алексей Иванов атахха киирэн көрөр. Петр старостин сэритинэн кыйтаран иһэр буолан үлэлээн эрэр. Биримэбит төһө хааллаабаллар. Хаалып болмаса. Бүгүн Алексей тутуһар буолар. Дьэрэ, бу титтэ олох Петр Старостин муннуга. Икки улахан касаадьыттар. Ох, хада, сүүттэн бар. Сүбэ төһө таһааран сөбөтө манна. Кыйтар дьэ. Ох. Тохтоо, тохтоо. Билигин дьэ Алексей Иванов атака киирэр. Алексей Алексей таарыйбата, таарыйбата. Петя дьэ хаахсан эрэ. Дэнтэһинэ киһи буолла. Уолаттар челюсть бырахпаттар бу уолаттар бу барды көрөн Каната буолбата. Каната буолбата. Шанс. Асылда барымаар гына гына. Алексей дьэ Явно это Димантан. Петр Старостин туораан хаалла. Артем блин свободныйдан олорор. Егор Филипповка тахха. Блин, Егор Филипповка тахха. Ол Петр Старостин харга. О, хараган өлөр бүттү бу. Хараган хасыһы буолбут, харага хавлан эрэ. Билинне көрөппө хатылаһаны. Бу иккен бэбэлэрин тахтаһаа дьылы. Оо, учей баты тэппит Бу буолан ньээдэ. Тэбэн баран аа куоттаран кэбистэ. Манна лохтанны Бу көрөр бу. Хадах бу. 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 Э, хо хо. Ким ким Петя көмүскэммитин тэхэн. Оны үчүдү көмүскэннеди. Ну-ка. Эти олох эрдэ заготовка быһылаах батта олох. Тобуктаан почти олоро олоро. Итини киһитэ утарсаачыта үчүгэй буолан. Үчүгэй туппатаҕа олар илиитинэн тайынан кэлэн. Тайна мен или тобуктаа мен сеп. Бу таарыйда диэн. Дәрі билин оттон кылгас рекламна тохтолга барабыт. Ол кэнниттэн биһи хапсаайбыт бэйэ сиргииригэр төннөн кэлиэхпит. Көмүлүөк үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир уонна бэйэтин маҕаһыыннарыгар ыҥырар. Бэс ыйыгар хас нэдиэлэ ахсын биирдиилээн иһити чэпчэтиилээх атыылас. Ыһыах кэмэ. Сахалыы иһиккин бэйэҕэ барыстаахтык атыылаһар тоҕоостоох кэм. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Квартиры в Якутске. В жилом комплексе «Прометей». 700 198. От ыйын үһүс күнүттэн от ыйын ахсыс күннэригэр Аммаҕа Саха сирин норуоттарын һэттис оонньуулара 35 хамаанда 3000 спортсмен Спорт 16 көрүҥэр илин-кэлин түсүөхтэрэ. Кэрэ айылҕалаах Амма сиригэр Саха сирин норуоттарын һэттис оонньуулара. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сайдыыны, бигэ туругу, дьолу тосхойдун! Ол курдук оттон билигин алтыс көрүммүт хапсаабыт салҕанар. Манна алтыс эргиир саҕаланна. Уолтар алтыс миэстэни быдьаһаадьаллар. Алексей Воровскай уонна Павел Друзьянов киисилэр саҕаланна. Ок, Алексей Воровскай атаха киирэр. Наһаа үчүгэй атаха киирэнде киһитин көбөр таһаар, таһааран сулбаран олус кырыһабайдык уонна такылбардык кыайын иһитистэ Алексей Воровскай. Уонна дьэ Алексей Воровскай бу кыайыытынан алтыс миэстэ таҕыста. Бэс миэстэ буолла. Бэс миэстэ Петр Старостин киирсэр буолла. Оннук Адыры кэмнэнде Алексей Воровскай Петр Старостин бэс миэстэһин тахханнар киирсиэхтэрэ. Онтон буоллар дьэ билигин Петр Тоох күрэтийтэн туору илик уолаттар. Артем Варданян Айсен Семенов тахханнар киирсиэхтэрэ. Артем Варданян Айсен Семенов. Бу олоҕу атаха киирэн киирдэ. Бардык сулларда Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскай хапсаайга арыллан эрэрин көрдөрөр. Эрдэттэн да Никитлев да буолла кини өссө элбэх сулларара хаалла. Артем Варданян, уонна дьэ Айсен Семенов. Оққада! Айсен Семенов олус үчүгдүк тардатылыр. Ити тардыытынан кини хаҥаласкы тулуут Дыгын Бурашнигар Индра үс сыллаата. Иван Белолюбскай сулларын турардаах. Онтон Айсен Семенов Олоочуйдук хапсаадыыр. Аасыт Манчаро оонньуулара кини путевка ылбыта 16 миэстэ буолан, онтон мас тардыһыгар эмиэ путевка ылан баран кини мас тардыһытын талан мас тардыһыга киисини киирсибитэ. Онон дьэ билин киирсиэх эрдэ буоларын халҕыы көрөбүт. Артем Варданян, Айсен Семенов хапсыһаллар. Ахсаан билиҥҥи туругунан 0-0 курдук. Ок, хада Айсен Семенов атаха киирдилэр. Биир баал Артем Варданяҥҥа. Нэр эһиги итиэртон экраҥҥа аан дойду кытыгыллаах чемпионун Россия хас төгүллээх кыайыылааҕын Саха Республикатын тустуутун өрөгөйгө өрөгөйүн бэлэхтии сылдьыбыт Виктор Лебедев көстөн ылла. Кини манна кэлэн Тэмэрдигин оонньууларын көрө истэ сэргии олорор. Окко да Айсен Семенов бутаха киттэлиир. Тохтоох. Интэриэһинэй киси тэҥ баайлаах спортсменнар тахсыбыттара маннык тыҥааһын буолара биллэр этэ. Хара маннайгыттан Артем Варданян Айсен Семенов хапсыһыылара салҕанар. Ох, бу! Айсен Семенов атахха дьэ билдэ тоҕо көтөн киирдэ. Уонна дьэ билигин Артем Варданяны ыарахан баланньаа дьаһадьар. Артем Варданян билигин кыайтарда да куратыттан туоран хаалыаҕа. Ол кини Петр Старостиҥҥа кыайтар хомолтотун билбитэ. Бу! Айсен Семенов! Дэрэ Артем Варданян дьэ бу кыайтарынан бэйэтин баланньатын дьаабахлаҕына хаахтатта. Олохсутук баран иһэн дэ хапсаҕайга кини төрдүс миэстэҕэ билэр буолла. Үһүс миэстэ буолуон сөп эбит Артем Вардня. Өскөтүн билигин Егор Филиппов Алексей Иванов киисилэригэр Егор Филиппов кыайар түгэнигэр Артем Варданян автоматически үһүс миэстэ буолан хаалар. Тоҕо диэтэргэр кини сири көрсүүгэ Алексей Иванову кыайбыта. Иннинэн кини билигин Егор Филиппов кыайда буолтаах. Онтон Егор Филиппов бу хапсыыны кыайар түгэнигэр кини автоматически бастаан хаалар. Тоҕо этэргэ кини бу иннинэ Айсен Семеновы кыайбыта. Онон дьэ билигин көрүөхпүт. Алексей Иванов билигин Егор Филипповы кыайдаҕына дьэ алгыы киниттэн Айсен Семеновтан тахан киисэтэ. Оннуттан онно очко ахсыта буолуо. Ок, шо бары дьэ. Илиги хомара атаққа киирэн көрөр. Алексей Иванов оттон борсокко халтырый адьар. Биир баал Алексей Ивановка. Онон күндү төрөппүттэр маннык көрөлөрүҥ оҕолоргутун спортка угуйар буолун, спорду кытта куруук сиэттэрэ сылдьыҥ. Оп, бу еще бады кальсе оны хамса. Бо! Егор Филиппов укса таппытын Алексей Иванов атака керин көрдө. Оны да Егор Филиппов киһитин ол сүрдүк урсатардан төһөрөн кыайы десте. Уонна алты көрүҥ түмүгүнэн Егор Филиппов дэ бастакы местеҕэ таҕыста. Хапсаҕайга эрэлээхтик бастаата. Уол дэ бээтин дьыалатын оҥордо. Билигин таас көтөҕүтүгэр кини бүтэһигинэн барар буолла. Онон дьэ көрүөхпүт. Сүбөс алта көрүҥ түмүгүнэн сүбөс очколаах Егор Филиппов олох эрэлээхтик да уол бастаан иһэр буолла. Алексей Иванов хапсаайга төрдүс миэстэ, Артем Варданян хапсаайга үһүс миэстэ, иккис миэстэ Айсен Семенов таҕыста. Билигин дьэ Петр Старостин, Алексей Уваровскай бэһис миэстэни быдьаһаллар. Уоннаттан барыта билиннэ. Егор Филиппов дьэ олох үчүгэйдик хапсаҕай. Хапсаҕайга кимиэхэ даҕаны кыайтарбакка, кимиэхэ даҕаны дьиэк биэрбэккэ өр кэмнээх дьарыга дьэ көстөн кэллэ. Оттон биһигини ыҥыр-ыҥыра дьэ мускуйар буолааччы Егор. Онтон уол онтуота бигэргэтэн көрөрбүт курдук олох үчүгэй хапсаҕайга бастаата. Дьэрэ билигин Петр Старостин, Алексей Уваровский. Биир кыайбыттара бэһис миэстэ, уонна тааска сэттиһинэн барыга. Хапсайга бүтэн хачы, биир кыайбыттара бэһис миэстэлэр. Петр Старостин, Алексей Уваровский. Хапсай көрүҥү бүтэн хапсайдыгар хаалла Алексей Уваровский уонна Петр Старостин. Саамай эдэр уол Алексей Уваровский, Иччэптэр уолаттартан саамай саастаахтара 31 саастаах Петр Старостин. О, када Алексей Воровскай. Чубада деді. Хамсадан. Абақы келін көрділер. Тоқтағов. Билигин иккис миэстэҕэ Артем Варданян тахсан иһэр. Кини сүрбэ 5 очколаах. Бо! Алексей Воровскай таха кибитин. Атаха киирэн дьэ наһаан саата Алексей Воровскай атаха киирэн дьэ кэнниэ тахаарыгымытын Петр Старостин тиэрэ тардан түһэрдэ. Оннуттан кыайыны сурунан Петр Старостин хапсаайга бүтэһик кыайын хитистэ быһылга Дыгын оонньууларыгар Оннуттан бэһис миэстэ буолла. Онон дьэ биһи Петр Старостины кыайыытын эҕэрдэлиибит. Олоҕу үчүгдүк киирсэн, дьэ уол бэһис миэстэҕэ таҕыста. Хапсаайга боруонса медали Артем Варданян, иккис миэстэ Айсен Семенов уонна бастакы миэстэҕэ Егор Филиппов. Оттон бу хапсаайга тоҕто сенсация буолбата. Барыта буолуохтаах дьоннор кыайдылар-хоттулар. Бэс миэстэ Петр Старостин, алтыс миэстэ Алексей Уваровскай. Ити курдук барда. Бүгүҥҥү хапсыһыы бу. Уотар утары арахтаһан атыллар. Бу еще база кэргиннэн тахсыбытын. Петр Старостин киһитин киэр тардан түһэрэ. Кыайыны ситистэ. Онон дьэ биһиги аардалыыбыт. Лентон кыайыылаахтарын наҕаралаһан буола турар. Уонна ол кэнниттэн кылгас тохтобул кэнниттэн дьэ таас көтөҕүүтэ Дыгын оонньууларын бүтэһик көрүҥэ сэттис көрүҥмүт таас көтөҕүүтэ саҕаланыаҕа. Биһи билигин оттон кылгас рекламнай тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ бүтэһик көрүҥҥэ сиһилии эһиэхэ кэпсиэхпит, сиһилии эһигини бииргэ буолуохпут. Отон наҕарааданы Андрей Вячеславович Яковлев Саха Республикатын аатырбыт бөҕөһө, норуоттар икки ардыраҥластаах спорт маастара, Ярыгин оонньууларын үрүҥ көмүс призера Адам Садиевы кыайа сылдьыбыт Аан дойду кубогын хаһаайына, Манчаары оонньууларын хас да чемпиона, Саха Республикатын бочуоттаах маастара Андрей Вячеславович Яковлев туттара. Егор Филиппов бастакы миэстэ, иккис миэстэ Айсен Семенов, үһүс миэстэ Петр Старостин. Онон кылгас рекламна тохтол кэнниттэн таас көтөҕүтүгэр төннүөхпүт. Хапсайга бастыҥ миэстэни ылла Егор Филиппов. Иккис миэстэ Айсен Семенов. Үһүс Артем Варданян. Төрдүс Алексей Иванов. Бэһис Петр Старостин. Алтыс миэстэни Алексей Уваровскай. Сэттис, Павел Друзьянов. Ахсыс миэстэ, Леонид Филиппов. Тохсус, Алексей Протодьяконов. Онус миэстэ, Дьулустан Ноговицын. 11-ис, Иннокентий Колесов. 12-ис миэстэ, Айсен Батуев. Салгыы лотерея. Пауза микрофону да. Билигин буллаҕына биһиги салгыы лотереябытын оонньотон эрэбит. Үһүс бирииспитинэн биһиэхэ хара саһыл күндү түүлээхтэн дьахтар саҕынньаҕа эбэтэр ньуччулуу эттэххинэ шуба нянова. Дьэ бу биэһин сыллаах юбилейдаах Сардаана фабрика туруорбут биһиэхэ бэлэҕэ буолар директордара Варвара Семеновна Андреева туруорду. Киниэхэ ытыс тыаһын бэлэхтээн биһиэхэ. Оннуттан билигин биһиэхэ нүөмэри хостууга Дыгын оонньууларын алта төгүллээх чемпиона Николай Дьяконов! Эргинэбит. Окса. Чэрэ товарыстар. Дьэ бу атын сири хайыһан туран Николай Дьяконов баяндаах илиинэн таһаарда. Ол курдук буоллаҕына манныгы цифрабыт биллэн 0 салыгы хэттэ түөрт аҕыс нол. Чэрэ бар балахана хаһата. Барда. Кыайыылаахпыт бар. Көмүлүөк үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиир уонна бэйэтин маҕаһыыннарыгар ыҥырар. Бэс ыйыгар хас нэдиэлэ ахсын биирдиилээн иһити чэпчэтиилээх атыылас. Ыһыах кэмэ. Сахалыы иһиккин бэйэҕэ барыстаахтык атыылаһар тоҕоостоох кэм. Ассоциация СРО «Союз строителей Якутии» крупнейшая на Дальнем Востоке. Мы работаем более 7 лет. Уважаемые руководители местных строительных организаций, вступайте в местное СРО «Союз строителей Якутии». Стройте будущее вместе с нами. Квартиры в Якутске. В жилом комплексе «Прометей». 700 198. Олоҕу тэҥниир кэрчиктэр туһунан тугу да билбэттэр Кинилэр алҕас кэлбиттэр көхсүрү туһата суох тэпсэллэр Оннук кэпсээннэр күннэтэ элбииллэр мин испэр Кыһыйа саныыр санаам хаһытыыр хаһыында Хайтарда бэлэспэр тугунан уларыта эмэтэй маны мин Өтөрүнэн тупсубат кэммин Туругур дьэмэтэ эйэни ол эрэн эйэ дьиэни билбэппит Тулабыт кыһыы баламат быһыы Байга долга талаһыы онтон атыны Көрбөппүт аны көрөрбүт да буоллар эппэппит Күннээҕини эрэ таптаан сылдьабыт бу аан дойдуга Өйбүтүн сүүйбүт харадьай кэлэр кэмҥэ кини наадыйбат Киһи киһини киһинэн ахпат Кыра кыым кутааны сахпат өйүгэр да баппат Эгэ эрэлдьэн бар болуоду ама итэҕэйбэппин Онно үрэҕим томмот тиһэҕэр син биир үтүө хотор Оннук болуоду бу олоххо хаһан эрэ хараҥа тохтон Ким манна кэрэни күүппүтэй Кэрэҕиит былырыйа бүппүтэ Арай балар бүппэт бүтэй ыас хараҥа түүннэ Көҥүлү сүрэҕим көрдүүр, кэрэни эрэли эрэ өйдүүр. Тугунан тыыннаахпытый, тугунан тыыннаахпытый биһи. Көҥүлү сүрэҕим көрдүүр, Сырдайы сырдата сатаан, хараҥаны хайыта сатаан, туманы курдаттыы сатаан, элбэх былаҕайга былдьаммыта. Олору ким да санаабат ини, ким да көрбөтүн инникитин, бараларын кытаанахтыы кэрэйбыта күүскэ кэлгиитин, оннук толкуйдаах үксээбэт ини. Көмүскэ күн сирин бүтэһигэр Мин сүтупатах киһи бүгүн мин санаам инник Сүбэлиири сэмэлиир, сөбөтиини сииринникпит биһи Киһи диэн оннук уруккаттан Элбэх уларыйбата ини барыта Дэбэт кыраттан аан дойду умайар уотунан Биһиги харахпытыгар сырдык сыдьаай көстүбэт буолбута Ол тоҕо уонна туохтан хоруйдар ханада суохтар Барыта бэйэбит билиибитигэр уонна бэйэбит илиибитигэр баар итэҕэй онно Үрэҕим томмот тиһэҕэр син биир үтүө хотор Оннук буолуо да бу олоххо хаһан эрэ хараҥа тохтон Ким манна кэрэни күүппүтэй Кэрэҕиит былырыйа бүппүтэ Арай баллар бүппэт бүтэй Газ хараҥа түүннэр Көҥүлү сүрэҕим көрдүүр Кэрэни эрэли эрэ өйдүүр Тугунан тыыннаах бүтэй Тугунан тыыннаах бүтүйбүт Көҥүлү сүрэҕим көрдүүр Кэрэни эрэли эрэ Ким эмит үтүөнү эйдэ доманна Сыыспыты таһынан тамна албыннан Бортулаан харажай топпот Утаххын ханнар киһини бүтүннүү сэҥҥин Кирдээх күтүр оҕото дьэҥҥин Хантан кэлбит сэбэҥҥини ким дьэҥҥиний Киэҥ эҥэрдэринэн эргийэн Дьон олоҕун аймаан эрэйдэн Барарым өкүнү элбэтэн Сырыттым ини күн сиригэр Тохто саҥаны аҕалбатым Мин да иннибинэ бара хараҥа Барытыгар бэйэҕит буруйдааххыт Билимэккит хаһан да ону истэн туран өйдөөтүм Тоҕо көрдүүбүтүй атынынар Ыпырас хаар дьон хаһан да кини курдук буолбатын санатар Оччоҕо тоҕо күн айыы оҕото соҕотоҕуй бу олоҕор Кини оннугар күн анныгар барыны үтүө гына ким оҥорор Итэҕэйбэппин онно үрэҕим томмот тиһэҕэр син биир үтүө хотор Оннук буолуо дуо бу олоххо хаһан эрэ хараҥа тохтоон Ким манна кэрэни күүппүтэй Кэрэҕит былыр үйэ бүппүтэ Арай бааллар бүппэт бүтэй ыас хараҥа түүннэр кэмигэр бу сиргэ барыта иһийэр. Ардаҕы ахтыбыт сүрэхтэр бу кэмҥэ долгуйа тэбэллэр. Ардах салгына, ардах сыта барыта эйгин эрэ санатар. Бу ардах сипсиэр ырыата, бу киэһэ эйиэхэ ыҥырда. Былыттар халыйан тахсаннар, күммүтүн сабарды саптылар, сыданнык сук-суға сырсаннар, балысқан ардағы куттулар, ардаққа тамақтар үөреллер, көңүллүк көрүлүккэ чүйэ көтөллөр, тамақтар үҥкүүнэн тэйэллэр, тэбэрин тэбэнэ дьирэҥкэй тэбэллэр, ардаққа тамақтар үөрэллэр, көңүллүк көрүлүккэ чүйэ көтөллөр, тамақтар үҥкүүнэн тэйэллэр, Дьэ, күндү көрөөччүлэр, то билигин манна розыгрыш оонньото сылдьаллар. Ол кэмҥэ буоллар биһиги Дьокуускай куорат управлениетын салайааччытыгар, спорка управлениетын салайааччытыгар Константин Семенович Бурцевка тылла биэрэхэй. Константин Семенович, Дыгын оонньууларын 2019 сыллаах Дыгын оонньуулара түмүктэнэрэ биир көрүҥ хаалла уонна эһэн аарда күрэхтэһии хайдах буола турарый, ким бэйэтин хайдах бэккэ көрдөрө сылдьарый? Уопсайынан быйылгы бу 2019 сылга Дыгын оонньуулара уораттар бэлэмнэрэ үрдээх күүстээх. Хас биирдии 12 бу финалга тахсан күрэхтэспит бэйэлэрин личнэй рекордарын бары көрүҥҥэ барытыгар тупсардылар. Бу сүрдээх тугу тыҥааһыны үөскэттэ. Ол курдук билигин бу бүтэһик көрүҥ хаалла гынан баран ким кыайыылаах буолара лидер пока биллибэккэ турар. Филиппов Егор бастаан иһэр. Киниттэн икки очконан хаалан Артем Бардинан, онтон икки очконан хаалан Леонид Филиппов. Ол иһин бу кыайыылааҕы билигин тас көтөҕүүтэ ол баарар буолла. Онон билигин бу норуот тарҕаспакка дьэ бу үс хатан геройун, Дыгын оонньуутун геройун, 19 сыллаах геройун билээрилэр бары кэтэһэн олороллор. Онон күрэхтэһии сүрдээх тыҥааһыннаахтык, чуолкай сүйэстэмэнэн барара биһигини үөрдэр. Уонна бу самое главное бу ыһыахха кэлбит дьон үөрэн-көтөн, уолаттары өйөөн бу көрө олороллор сүрдээх үчүгэй. Кыттааччылартан ким это соһуччу маннык бэйэтин көрдөрдө да ханаар. Уо бу хаҥа киирэн кыттыбыт уолаттартан ки күүтүлүбүт улахан тугу хуох гынан баран бэйэлэрин бу дьарыктанар күүстээх көрүннэрин холобур Убаровска иҥин тутум эргийгэ иһин биир бастыҥ диэн эрдэттэн биллэрин дакаастаата. Онтон Асия Ботуев Наоборот тутум эргийгэ иккис буолу диэн кэбиппит киһибит үс тэҥэр киирбэккэ хаалан эмиэ соһуччу буолла. Ити уолаттар анаан бэлэмнэммиттэрэ көстөр. Айсен Ботуев бу экс-рекордсмен республика тутум эргийгэ төрдүс эрэ миэстэ буолаалла. Онон бу соһуччу дьэ хаапалла. Онтон атын көрүннэргэ бэйэлэрин көрүннэ көрүннэригэр ити уолаттар лидердэр оттон бастаатылар. Оттон били бу таас илдьитигэр дьон бары Дьулус Таҕабыһыҥҥа кыайа дииллэр. Оннуттан бу үс лидердээн иһэр уолаттар дьэ бу таас көтөҕүтэр или кэлин түсүүлэрин бары кэтээн олороллор. Хайдах буолар жеребьевка баар этэ. Ким Егор Филипповка кыра фора баар, тоҕо дэтиҥҥин кини хапсаҕай чемпиону буоларын быһыытынан таас илдьитиэн бүтэһик барар. Онон дьонноро барытын хаайан бүттэрин эккирэтэригэр ордук буолуо. Онон дьэ бу кини бастыырыгар кини хараахтарыттан, кини дьулууруттан тутулуктаах диэн. Онон бүгүн түөрт төгүллээдигин оонньуутун геройун билэн хааллахпына даҕаны хөп диэн. Константин Семенович, оттон бу Дыгын оонньуулара саха омук многоборьета эдэр көлүөҥҥэ бу биһи Саха сирин олохтоохторугар туох өй-санаа тириэрдиэхтээҕий анаар социальная значимая? Дыгын оонньуутун бу многоборьета кэнники хайдан эдэр ыччаттарга үрдээх популярнай буолла. Улуустар аайы уолаттар кулууптарынан эрчиллэллэр. Бу Уйбаан Бүлүүскэ кулуубар олох элбэх баайаҕа эрчиллэр кыра оҕолор даже. Онтон билигин улахан уолаттар эмиэ ити элбэх буолан эрчиллэ сылдьаллар. Билигин бу туохха биэс кини кулуубуттан финалист кэлэн кытта сылдьара. Эдэр ыччаттарга бу биһи популярнай бутун көрдөрөр хаха бэйэбит көрүммүт. Уонна эр киһи бу бары көрдөрөр хайдыылаах. Аҥардас күүс эрэ буолбатах. имигэс, сымса, табатар, бары сүнэн барытынан сайдылар. Эр киһи бу дьиннээх саха генофонд хаха эрин кэннэ дии. Ол иһин эдэр ыччакка бу чөл олоҕу пропаганда хаама улахан механизм дии. Ата уонна бу бу үөрүүлээх күҥҥэ уонна биһи көрөөччүлэр бүтэр спорду хагараччыларга туох туох диэн этиэххин сөбүй? Ата главное ыһыах үчүгэй баты баран иһэр түмүктэнэн эрэ биһи главное бырааһынньыкпыт онно бу уонна хаама улахан күрэхтэһиибит республика биир хаама олох хаама улахан күрэхтэһии диэтмэ дьон көрө күрэхтэһиитэ диэтэхпинэ алҕас буолбата буолу онон этэҥҥэ түмүктэниэн бары үөрэ-көтө сайыны көрсөн кыһыҥҥыбытыгар бэлэмнэ оттоон мастаан кыһыны эмиэ уже кыһыҥҥы бэлэмҥэ киирэрбитигэр үөрэ-көтө бырааһынньыктаан бэлэм буоларбытыгар баҕарабын. Так, улахан ыйын эмиэ эҕэрдэлиибит. Нэрэ билин оттон розыгрыш өссө даҕаны буола турар. Ол кэмҥэ оттон биһи билигин таас көтөҕүлтүн кэтэһэ турабыт. Билигин оттон манна мин кими эбитэ булан аҕаламмын кэпсэтиэхпин баҕара олоробун. Кими Таблицаны, таблицаны көрөбүт. Егор Филиппов 5 очколаах бастаан иһэр. Артем Варнян 5 очколаах иккис. Ленин Филиппов үһүс футбол ташкола. Бары да тэбис-тэннэр уолаттар. Онон да билигин көрөспө хайда буолар. Алексей Уваровскай үһүс миэстэҕэ тахсан иһэр 34 очколаах. Онуттан кини билигин Петр Старицын кытта киирсэр буолуохтаахтар. Леонид Филиппов оттон Артем Варданян Егор Филиппов олох хараанан отрывтаатылар билиҥҥи туругунан. Онон дьэ кинилэр үс иһигэр киирэллэригэр олох чугаһаан бара сылдьар. Онон билигин көрүөхпүт хайдах буолар. Дьэрэтэ бу массыына сүүрдэ. Көрөбүт курдук Дыгын оонньууларын программатынан массыына сүүрэн уол Өрөгөй Толубаас массыына сүүрдэ. Онтон үөрүү-көтүү туохтучой диэххэйиҥ уол олох олох сүрдүк. Баата оонньоон байанайа биэрэн көрөрбүт курдук оттор Дыгын оонньууларын бу федерациятыттан УАЗ массыынаны сүүйэн ылбытынан диэбиһигинини үрдүк синник эҕэрдэлиэбит. Онон дьэ эһиил буол эмиэ кэлэн Дыгын оонньууттан көрөр буолуохтаах. Күндү көрөөччүлэртэн телевизорынан көрөр үчүгэй, ол гынан Дыгын оонньууларын тыынын манна кэлэн эһиги стадиоҥҥа көрдөххүтүнэ, стадион кэлэн ыарыйдаххытына биирдэ билиэххит, манна олохатын ураты тыын кэлэн турар диэххэ. Үрдээх элбэх киһи дьэ бары биир санаанан кэлэммит турабыт, ким кыайар эбит диэн билэ-көрө сылдьабыт. Билэппитин көрүөхпүтүн баҕараммыт бу хапсыһыылары көрөммүт сүрдээх үөрэбит. Алексеева 5 адрыска бараҥыт Дыгын аньоларыгар халындарыгар амсаһыгынан сөп. Оны да барыгытын дыгын аньоларын өйөөн программа бу дьоҥҥо биһиги махтанабыт оннуттан Дьэрэ оннуттан билигин биһиги таас көтөҕүүтэ саҥалар буолтаах тааспыт миэстэтигэр турар уолаттарбыт настройкалана сылдьаллар ааммана гына оттон кимнээх бараллара биллэр хапсаайга тугун иккис миэстэ буолбуттар саҕалыыллар онтон уон биирис оннуттан ол курдук баран иһэллэр Егор Филипповтан хапсаайга бастаан тааска бүтэһигинэн барыга онон көрүөхпүт хайдах киирсии буоларын хайдах хапсыһыылар саҕаланалларын таас көтөҕүүтэ дьэ эмиэнтэһинэй олус интэриэһинэй үчүгэй көрүҥ буолар. Манна оттон 2 2-3 метрэ 5 205 метрини көтөҕөн Рустам Ноговицын рекорд олохтоон турар икки сыллааҕыта. Онон билигин биһиги таас көтөҕүүтүгэр рекорд көрөбүт тоһуту таас боотур хатаһытерин көрүөхпүт. Дьулустаан Ноговицын таас боотур диэн ааттаах буолар. Онно Егор Филиппов билигин тааһын этэҥҥэ дьэн кэбистэҕинэ кини Дыгын оонньууларын төрдүһүн бастыан сөп буолла. Онно Көрөхпүт. Тайсен Ботуев, Никита Кольцов бары бэлэмнэ тураллар. А баскына Никита Кольцов барагыны. Балары Никита Кольцов таас көтөҕүтүгэр тэми олох үчүгэй 110 метртэн тахханы дьааччы. Дьэрэ, Никита Кольцов таас көтөҕөрө бэлэм турар. Уолтон табыллан киисэбитэ якайын хаҕыс кэттэххэ буоһулга хапсаҕайыгар даҕаны маһыгар даҕаны уонна да көрүннэргэ хаалан хаалла. Инникини тааһын көтөҕөн хааман барыа, саҕалыа. Дьэ, Никита Кольцов бэлэм. Бу олтон таас көтөҕүүтүгэр эмиэ куһаҕан оохпооччу, олус үчүгдүк илдьээччи. Эрэ билин лаппайан ылан удобно баһыынньаны көрдө турар бээтигэр. Онотон өрө өндөөн туран билин хаамар буолтах. Никита Кольцов. Уол хаамта. Никита Кольцов байаннаата. Никита Кольцов тааһын көтөҕөн үрдээх түргэнник хааман иһэр. Итини кэнниттэн тон уолаттара, табаарыстар тастара доҕотторо хаама сылдьаллар. Онто биһиги судьяларбыт эмиэ эккирэтэннэр Никита Кольцовы арыаллыы сылдьаллар. Ону көрөкпүт, 5 метрэ лаппа эрэлээттик иттэ. Никита Кольцов Блин, салхы деп бар тур. Таас көтөбүт өрдөн Никита Кольцов барар да барар. Бу 100 метрға олох 70 агонтан таха метрға олох тохтобулуох эрэлээхтик хааман кэллэ. Билигин де уол тыын ыла олорор. Тубу аныгы многоборецтар таас көтөҕө сылдьаннар тыын ылар буолбуттар диэн бэһэ манна специалист Николай Дьяконов тоһоҕолоон эттэ. Бу тыын ылан сынньанар ньыманы туттаннар олус ыраах идэллэр диэн тоһоҕолоон эппитэ. Онту кырдьык көрөбүт курдук Никита Кольцов билигин бу тыын ыла олорор, сынньана олорор. Онтон дьэ билигин көрөппү хайда булаһын олор. Никита Кольцов оттон 110 метртэн тахханы барааччы. Билигин буоллар иккистээн төхтөрүйэн туран дьэ эмиэ хааман саҕалаата. Онуттан 100 метрға олох арлааттык аҕалла. 100 метрен торут улахан көрдөрүү буоллаҕына билигин уолаттар элбэх киһи 100 метртэн тахханы илдьэр буолуохтаах. Дьэ доҕоор, Никита Кольцов 100 метрэ тиэн эмиэ кыратык тыын ылан сынньанан олорор. Билигин эмиэ туран хааман салхыаҕа. Ону тэми санаабар эмиэ 110-тан тахханы илдьэттаах дьаһана Никита Кольцов. Сотору бу кэнниттэн Айсен Ботуев, онтон Дьулустан Ноговицын хаамыктара. Дьэ, Кольцов өрө баһан таһаарда таһын үстэн, уонна дьэ бу эмиэ хаамар да хаамар. Уол дьэ баһамы иддэнэрэр 110-тан таһаарда. 120 метр аҕалла. Иннокентий Колесов, дьэрэ доҕор, бээтин личнэй рекордун олохтоото 120 метр. Уол олох ньоҕойдоһон до конца бара 130 метр. Дьэрэ Никита Колесов оттон бээтин личнэй рекордун олохтоото. Оннуттан өссө даҕаны запастаахтык барыхтаҕын бу эрдэ тохтоото. 130 метрини иттэ. Оннуттан личнэй рекордун олохтоото манна эмэ судья информатор тоһоҕолоон эттэ. Уол дьэ сиһин көннөрүнэр, атаҕын иҥиирдэрин тардылыыр. Онтон олох эрлээтик 130 метрини дьэнникэти Колесов. Кэбээйи улууһун дьэ Сиэгэн күөлүн ыччата Никита Кольцев күрэхтэһиитин манан түмүктээтэ. Тааска оттон олус ырааҕы дьэн 130 метрини дьэн уолаттарга улахан туохтору дээн этиэхпитин баҕар. Дьэ билигин бары Никита Кольцевы 11 эр бэрдэ 11 Дэмин диэбит тыгылы сылдьар уолтара кэрдиэхтэрэ. Ону дьэ хайдах көтөҕөллөрүн көрүөхпүт. Билигин дьэ Айсен Батуев барыаҕа. Айсен Батуев хайдах дьэрин эмиэ көрөбүт. Былырыын кини эмиэ олохчутук илдьибитэ. Сен Ботуев дьол бырааты дубайа доттугар дьэр эме игиреле кутуктар. Түчү магнар уол. Уол дьоло харылаатык. Турар онотон Айсен Ботуев быйыл хайдах эрэ арыллан киирсибэтэ. Ол гынан баран онтон кини обут буота ылбыт буолуохтаах. Мантан кини өссө күүскэ дьарыктана, өссө күүскэ эбиллэ. Эдэр киһи буолар толору сааһа 19-а сүбэтин туолуохтаах быһылга. Иннигинэн дьэ Айсен Ботуев билин хаттах барарын көрөбүт. Ол механавар барар буохтаах 130 метринен иккинчи кольцевой кэртэр оҕолор. Самый көрдөрүүтэ сүүрүгэ 4 миэстэ ылла Иннокентий Кольцев. Дэрэ. Онтон Айсен Батыев самый көрдөрүүтэ Тутум эргииргэ 5 миэстэ ылла. Айсен Батуев Дахарги барарын билин. Айсен Батуев. Көрөбүт уол дэ. Таһан өрө өндүтэн дэ хааман эрэр. Илиитин олох баба куспут. Бу хаттаҕар бытаан хоостук хааман барда. Манна хоотукка инегети колеса болох сүүрэр сүрбэт икки ардынан хааман саҕалаабыт эйэ буоллаҕына Айсен Батуев болох холкутук, чэпчэкитик, бытааннык айаннаан иһэр. Айсен Ботуев төрөппүт аҕата манна уолун арыылыы сылдьар, ыраахтан көрөн турар. Оон да билин көрөбүт бу 19 саастаах уол 5 метрин иттэ, 6 метрэ бар бараххан, 7 метрэҕэ эмиэ аҕалла. Никити Кольцеваттаах 10 метрэҕэ аҕалан баан тыын ылбыт буоллаҕына Айсен Ботуев 7 метрэҕэ аҕалан дебутун ыла олорор. Айсен Ботуев оттон тренерин кытта биһи иллэрээ күн спорт клуб биэригэ Денис Заболоцкай кытта ыҥыраммыт кэпсэппиппит. Онтон Денис Заболоцкай Айсен Ботуев дьарыга үчүгэй. Быйыл оттон эмиэ былырыыҥҥы көрдөрүүбүтүн оҥоруктаахпыт үчүгэй киирэтаахпыт диэн сыл хорук турар диэбитэ. Онтон уолтар хомойуох иһин ол хадаачыны толорботулар. Мэханаҕа билигин да анализ буолар буолуохтаахтар күүскэ киэн өйдөөн санааларын түмэннэр өссө күүскэ дьарыктананнар эһии кэлэннэр дэ отборочнай аастахтарына дигин оонньутугар күүскэ кыттаары ох курдук оҥостоочу буолуохтаахтар. Айсен Ботуев дьэрэ 9 метрэни аҕалла 100 метрэ тиийэн билин тыынылар буолуохтаах. 100 метрин Айсен Ботуев бээтигэр аҕалла. Уонна дьэ халхы кынньанар. 130 метрин араха аһарадын оо килитин ытан кэбистэ Айсен Ботуев. Билигин дьэ манна холбоон баран халхы саҕалыыр буохтаах. Дьэ 19 саастаах уол диэтэх Айсен Ботуев бээтин аатын дьэ киэҥ эйгэҕэ бу бүтүн Саха Республикатыгар барытыгар ааттатта дорҕоонноохтук иннигинэн гынан дьэ уол 19 саастаах уол диэтэххэ кыайыы өрөгөй намсайбыт киһи буолар. Хайа уол быраҕан кэбистэ сүүстэн тахха. Айсен Батуев! Айсен Батуев 100 метрэҕэ илдьэн баран Дэрэ 100 метрэҕэ аҕалла Айсен Ботуев. Дэрэ билигин таас боотур Дьулустаан Ноговицын Горнай Маҕарыһыттан төрүттээх Дьулустаан Ноговицынтан хата курдук дьэрин билин көрүөхпүт. 203 метрден Дьулустаан Ноговицын рекордсмен буолар. Бу дыгын оонньууларын күрэхтэһиитигэр таас көтөҕүтүгэр онон дьэ билин көрөхпүт рекорд буолар эбит тоһоҕо эбит то Лиинде көрөбүт Дьулустаан Ноговицын хадайдыр Дьэ Дьулустаан оттон билигин тааһын үөрэтэ сылдьар, көрөр бу нашатыркаттан ыттыыр дьиттэн мас тардыһыктар өрүүн кыналлар инниккынакын уһуктаҕын Дьулустаан Ноговицыттан көрбүт курдук пояһын иһинэн кэппит, таһынан спортивкатын иһинэн уол дьэ өрө өндөтөн эрэр Дьулустаан Ноговицын толох таас көтөҕөрүгэр барыларыттан атыннык барар аргыыйдык аа-дьо улаханнык ыксаабакка биир тыампанан бара турааччы Дьэрэ, Дьулустаан Ноговицын тааһын көтөхтө уонна тобу идэтинэн олох аргыыйдык үөмэн хамар. Дьулустаан Ноговицын. Билигин видеокамерабыт чэпчээн өссө үчүгэй. Аҕыйах кэмҥэ Модьуустаан Ноговицын олох киһитэ. Кинигэниттэн элбэх киһи батыһа сылдьар. Уол сирэйэ хараҕа колхуобоҕо. Уонна бүгүн кини иккис көрүҥҥэ кэлэн оҕугар шурбаты кытта сүүрүүтүгэр онуттан хапсаҕайыгар кыратык хаалан табалаһынтан наһаа куһаҕан оһох. Үсүгэр киирэргэ ыарахан буолара уолу ол гынан баран билиэн кини олох Окка да эттон метргэнэ хыннанар дьулустаан. Кини эттон үксүн маннык хынныммакка 100 метрини баран баран Хыннанааччы, онто быһырга кини 70 метрэ кэлэ. Сынньанар Дьулустаан Ноговицын. Дьулустаан Ноговицын дьэ Горнай биир бастыҥ ыччата. Көрөрбүт курдук хынньан олорор 70 метрин аҕалан баран. Николай бэйэн өйдүүгэр Дьулустаан маннык бэйэ 70 метрэ кэлэн баран тыынылааччы да. Чачаанын. Эттоҥҥа Этто метраҕа ханньаммытын хайдар өйдөөбөк Эмиэ 100 метрин аҕалама ханньанааччы тыыннааччы. Дьэрэ уол. Дьэ, бары көтөҕөн таһаарда. Өрө баһан таһаарда. Молохаргы ыйдык бара дьуостан. Үөмэн хамар курдук хаамар. Стааһын сиэттэрэн, дьэ, Чуйбаадык 100 метрэҕэ чугаһаата. Сүүс метрэни аҕалла, уонна дьэ манна эмиэ тыынылан эрэр. Николай манна бэйэн эмиэ этин аһарбытын бу эдэр Уолаттар таас көтөҕө дьоннор тыынылар буолбуттар, сэниэ ыланнар алхыы хаамар буолбута диэн тоһоҕолоон эппитин. Онтон кырдьык уолаттар бары сүрбаатык тыыныланнар алхыы баралларыгар үрдээх улахан күүс-көмө буолар буолта. Ото манна хынньанамаан эмиэ тааскын көтөҕөн турарым баар дии. Ол эмиэ олох ыарахан буолла. Ону то билигин маннык бэйэлэрэ специально дьарыктаналлар. Ол иһин маннык олоро-олоро сынньана-сынньаналар. Манна иһин тыыналлар былай. Ол гынан баран сүүстэн таххалаах киилэни буккур ураман киһи атаҕын аа ньама буолуохтаах имир. Оннук була. Туран кэлэргэр химир кыратык кэмиэ Тураргар эмиэ де быччыҥ барда оннук була. Былчыҥ барда олорор була химир. Устан хохотук турда. Рекордка барар барар эбит туох ойта дьабыйы. Көрөхпүт. Арыы ыарахан хоҥос курдук да. Арыы ыарахан курдук. Тобу нина Никитий Колесов 330 метрine холкутук аҕалбыта. Айсен Ботуев 100 метрine аҕалан. Эйне Дьулустаан Ноговицын бу Никитий Колесовы ситтэ. Алгыы барар. 130 да? 130 метр. Үстэ ханньанан кэллэ. Урут манна Александр Ринкиннаах таас көтөҕүтүгэр эмиэ саҥа муода киллэрэ сылдьыбыттара. Тарбахтааннар барылар да тарбахтарынан эрэ тутаннар таастарын куспакка. Арааһына дьэ ньымалар барыта кэлэн ылбыттара. Барыта кэлэн ааста да. Онно. Тоҕонньук тарбаххынан эрэ бараҕын. Альса Козлов меннук барар этэ. Онтон туох диэбитэ. Түөспэр урдахпа тыыммын хайтарабын. Ону ото кинилэр истэрин анныгар тутан барааччы. Оннук буллаани. Бу манна били түөскүн искин баттыыр була таас. Оннук. Тыынарга Дьулустаан Нагыытын 105 метрин аҕалла, онно кини тааһыгар күүскэ настройкалаһан эрэр. Билигин онтон 200 метрини Дабайарга ханаммыт Дьулустан. Бу хире хара олох спокойнай. Билиҥҥи тургуноттон Дьулустан хардах иһэри. Алта көрүҥ түмүгүнэ. Тон үчүгэр киирэр ыарахан. Үчүгэр киирэр ыарахан буолар. Хапсаҕайыгар хотторон хаалла диэмэ. Тохсус буолан. Аарар баҕар аайы дьэр туох да сыл-сорук суох уже түмүк баарыллан ол илдьэн кини путевка Дьулустаннык ыытсан турар, хаамар. Дьулустаантан онтон бэһэ күрэхтэһии саҕалан иннэ элбэҕи кэтэһэр. Темнылар шаттыдал. Кыһыны быһа дьарыктаммыт киһиэхэ Дьулустан Ангельсонтон бары билэргэ курдук Егор Филиппов кэнниттэн кини иккис путевканы ылбыта. Егор Филиппов былырыын маны дыгыҥҥа бастаан кыттар быраабылар. Онтон дьэ бу Дьулустан Ноговицын кыһын ортото Уйбаан Бүлүүскэ чемпион кубогар ыытыллыбыт квартирга бастакы миэстэ буолан онно отборлан дьэ бу киирсэр быраабыла хапсаһааччы. Оу! Бу. 170 Тон хатырыбе билген уолаттар мэрэтиэхтэрэ. Дьулустаанна Гриценко күрэхтэһиини дьоһуннаахтык күүстээбитинэн Биир сыл онтон тойтоноп 130 метринен дьэн рекорд олохто диэбитэ. Соҕотон турар. Онно. Мин 130 метр албах кейдер бохта. Аа, дьамма. Билигин буллаана Дьулустан не бар рекорд. 203 метр. Ана катан калбыт ди. Оннук аа. Бәтин оттон тохторун каян кебишпит. Мощнаһын бүтэрбит курдук. Мощнаһын бүтэрбит. Маасатын бүтэрбит. Игина билин хапсаҕай дииригэр игин баҕа салах. Мощтаах киирэн киисиитэ олар атын буолуо да. Маһыгар даҕаны мастерствотунан кыйдаҕа дьаһын холобура. Тягатын иин биэрэ сылдьыбыттардаах. Аа, элбэхтэ. Хаоса киирсэн бастаат. Киэн тече тугун ыстаныытын сүүрүүтүн батыһан онон ол хайысханан баран халаай. Онтон нөбэхата. Той ыстаныытын результата мяччир. Тутума мяччир. Барда чаҕа. Барыта карлаан ачаабыт. Әнете Дәрә билигин Хайалара баран эрэр. Алексей Протодьяконов. Баран эрэр. Алексей Протодьяконов муннугартан дистанционно телефон нөҥүөлэһэ дьар. Денис Заболоцкай тааһын оҥорон биэрэр. Алексей Протодьяконов бэйэтин үчүгэй өттүн көрдөрдө. Онто блин таһан хата дьэн көрөкпүт. 3 метртэн таһарар ол эмэһна. Дэрэ уол өрө баһан таһарда. Дэрэ, о, када ол сүүрэн барда дьоло. Манна хоотоххо Дьулустан үчүн Айсен Ботуев олох аргыйдык барбыттара, бу олта атаҕар эрэнэ. Үрдэ түргэнник сүүрэр иккитинэн бар. Иҥиирдээх ол. Иҥиирдээх ол. Олох коккутук хаалла бэһи метрини. Билинне сыыры өр тахарга ырыхан оос буолбатта. Тоноор сыыры хааман тахарга ырыхан. Таастааҕасса тахарга. 115 киллэхте. Оттон маны арай бу тааһы ханныгар хүктэн баран хамтаха хайдах буолан Николай? Оннук быраабылана көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт. Сүгүү диэн буолар. Көтөҕүү буотах. Хада 100 метр олох бидде да тохтообокко аҕалла. Бэйдэн спортивный бытааһыгы тойуга личный рекорд олохтоото. Дера таһы көтөҕүүтүгэр рекорд олохтоото диэн буолла. Алексей Сырват. Продьякон. Блин уол да олорор. Мехнавар олох күүскэ ньоҕойдостоҕуна буол 105 метрини дьэ курдук. 109 киилэ 700. Анаттан анны баара көлүөнэ бэйэтик Дэрэ Алексей Продяганов олох өрө баһан таһарда, кыһыты-кыһыты өрө баһан таһарда, уонна дьэ хаамар. Барыл барыл тиллерде ол Томпонский характер көтөр кыдьа. Солайбыт. Оканаман. Олор бакка барда да. 133 штурмалыр блин. Анна. Ото тух, бәтин лишнер рекордын ола 2 бүк хитәргенде. Дылгар никети көрсө гытта. Ол ол де. Үшөй көдөрүнү көдөрдө Алексей Протягин. Онна миханавар да эхил ки даана тугура горон сөптөх кеһи. Характер да бар. Күүс уох да бар, иңиир да бар, рост рама бар бар. Онно. Билин бартын кыра кыралаан эбие була. Онно аныгы көлүөнэ многоборьега эболох эппеттэһэр уоһудар. Я, ситиһини баҕарар була Онно. 130 метр 16 сантиметр. Иккис месте Метр 16. Дere Леонид Филиппов уна Алексей Воровск. Леонид Филиппов қапсағайгар хотторон жа. Баланетін бәті ха. Баланетін бәті алақ бортугунан исте. Ина қайда пара кистер ки қапсағайга. Нен ата билигин тааһын көрөкпүт. Та билин үс ийгер киссе жалар болуаттар. Оннуга. Yine Леонид Филиппов үчөй кири гол достонно ки гол. Тиллер ахыл бәһес месте болар. Былырын чемпион кубогар. Оло харалатык бастан ян тотаран балы эшейилан. Эшейилан токтор. Күртейтен торан халар. Оксага да соотта Леонид. Оксага да. Битте дан сыспада. Традиционный лугуна. Традиционный оҕонон олох. Классикалынан таймалынан бүтүн жетаарди. Анна. Бәйбе топпудун лыкай. Үчөй баһаҕалы таҥастаах киирэн. Тып тапыдан мистеге. Тып тап. Бардым Тыл тыл түстүн да түспэтин. Оннуга. Тылан утан херте жабытты. Олох тохтообот кэтеспэ. Үйэ бай сылы сылылар хаани. Оноҕоһо быдан мады көтөн тиэн ровно немесе тиэ. Тоқтан нэтэ хаябак. Кини кэнниттэн тахтарына кини нинэ тиэн табалла. Оны Леонид эметтон бәдин киситине бар дьонугар Шөй умнулубат түгөннөрө билэхтэр. О, када. Хадала үөһэ бараамыст. Үөһэ быраға быраға. Кых баас дьэ бар ола Леникка. Хамын кыралар ото. Лени Филиппов яһана. Ырга хости. Ырханнык барда. Токото сүүһү хим бир барара болу. Сүүс төрдүнө барага настройкалана так бата кини. Сүүрүк киһи бир атаҕар кыах буола буолла. Онон билигин 100 метраҕа Сынньамакка тиийдэҕинэ оттон бу 130 Шанс шанстайын сөп. Маны маны ситэрдии көрөр. Дабайын сөп аха. Дьэ доҕоор, олох ыныртык барда Лениды. Ылбыт тэтимин сүтэрбэккэ Самара тааһыттан хата курдук көтөҕөн иһэр. Уонна билигин оттон уолаттар очколарын аахса сыртахтара дии. Ким кими хайдах кыайдаҕына, аҕыс буоллаҕына. Оо, хада, түһэр ыста таһа. Ол түһэр ыста. Кым мүччү хабан ылла. Это мары наһаа үһэ барахпыта дии ол Айнана, билигин көрүөхпүт. Таматан көтөҕөн билигин бу 130 аһарыга. Аһары да 130. Аһарам. Оо, ыараханнык көтөхтө. Оо, уол таһара. Э, барда, барда. 105 чаға тередире ола. Леонид Филиппов. Дьэ, көрөн көрөн, хата курдук хеттон тигиллэх уол. 115 киллээх Самаратаҕа көтөҕөн иһэри. Амматтан дьэ, Амма делегацията кэнниттэн эккэрдэ садьаллар. Эдуард Ефимов. Оо, хата. Оо, хата бу. Ньоҕойдоһуу, тиниктэһии буолар буолла дьэ манна. Билигин үһүстээх кыайан тааһан көтөхпөт. Кини тоҕо диэтэргин били бу Ыйааһына да кыра. 100 метрга сынньанан баран көтөҕөрүгэр нэһиилэ көтөҕөн таһаарда. Онон дьэ билигин манна Так самый надо дигине манна бу. Карата кыньана мамар бута болла. Николай бән маннык таас хамтарар эҥкини билинне. Манны моданы. Аа, аттан. Бән. О, бургар гына. Бу билигин билигин хаддара гынан тааһан атаҕын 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 кыпсытыан наада бу. Экзамен надо манна. Экзамен надо. Оннуттан бартын очкотун бартын ааҕа сылдьар бу. Билин билэр буллааны бартын. Ол инчэ хин 130 О, хуллар гынна. Хуллар гынна. Хуллар гынна кыра хаалла. Таһа сырлан түһэр. Икки туох наада. Икки харды. Өссө биир. Өссө биир. Өссө биир. Ити. Олох камераны тоҕо тиэмит. Олох тугун бардым берди. Олох бардым берди. Тоба кыгын бардым берди болду. Кэнники барар диэн иде преимущество не хатар буллааны. Онно. Ол гынан мандя өнөр кытаанаттан жоҕойдостоҕото көрдүң. Онно бар. Чемпионсы характер олга бар. Инне ким өйдө бу нинне 104 метрен жүдө олар, оны кертен көрөт. Оны кертен көрөт. Краповый берет. Оттон мәне мәне киһилбат. Бу спецподразделение гүлү идиот улаттартан. Бука бары билеллер баабыл. Сахайрын моксоҕоло буолай. Бу. Оо, Икки түтэ ян таһат. Алексей Овбаровский бэлэмнэнэр. Тадыгын онюта биир кэрэ көстүүтэ бу буолла. Онно да. Нэһиилэ туох баар кыахтарын, туохтарын бартын биэрэн. Алексей Овбаровский. Онно төбөһүлүн Алексей Овбаровскай көрөбүт. Эдэр проспект тихэ. Дэ, кэтиибит. Уваровскай билигин тааһыгар үчүгдүк барар буоллаҕына эһиил дэ боппуруоһу туруора. Оннуга. Барда үчүгэй уолга. Стабильно, стабильно барда баар эбит. Маһыгар тарый. Маһын туруорун Маһын туруорун наада буола. Бээ, маһыгар эмиэ наһаа олох күүскэ хотторбот этэ. Түргэн маадык туора охсуталыы гына атыыр этэ. Кыра сыһыаннаах буолла. Төнө характера үчүгэй. Характера үчүгэй. Олох долгуйбат деген. Хаамай тугу ол булла. Онна Дмитрий Петров диэн Ньурбалыла. Онон дьэ онно маһын туруорда даҕаны. Барыта киирэн кэлэр буолла. Дмитрий Петров икки отборочный күрэхтэһиигэ Дьэрэ уол 100 метрин дьэ дэйэн бар. Оччону илдьибэтэҕэ. Хайдах буолар көрүөхпүт билигин. 100 метр тиэрдибэтэҕэ. Маннык түһүлгэҕэ элбэх киһи баарынан киирсэр эмиэ олох атын буоллаа дии. Уолаттар ис истэриттэн олох хайа оргуйан тахханнар эмиэ барыахтарын сөп. Настройдара олохлор эр Ол хада. Алексей Ивановский онон Кюбаата уолга Тааһан өҥө баран хаалла. Табаны көтөхтөрөллөр. Оонньуутугар кыттан Кюбаасаннартан билген бэйэтин спортивный олоҕор Бу таас көтөҕүтүөр онно наар билигин биир таас буолара туох буллаа дии. Эмиэ үчүгэй буоллаа. Уолаттар били көтөҕөллөрүгэр хайдах көтөҕөллөрүн билэллэр. Холобура манна билигин атын тааһа аҕалан быраҕар ону хайдах хайдах балаһыанньаттан көтөҕөргүн уже бу манна киирэҥҥин хаҥа токкуйдуоххун наада. Билигин буолла бу тааһы бары билэллэр. Бу ол иһин барытын маннык туруораллар холобура. Оу. 21 сааһыгар Николай Дьяконов тоҕуон сыллаахха бастакы миэстэни ылан турардыгын оонньуутугар аан бастаан сүүрбэккэ аастаах Уйбаан Беллевскэй 99 сыллаахха аан бастаан Илья Ильич комментатордыыргар аттарычча ыста 21 саас буолах 21-бин долбакка дьан кайдаам. Эдэрдэ дьэ чөлүү көрөбүт даҕаны Дэ таһаарда. Ол таһаарда. Чөй балык таһаарда. Били манна дьэ лаппыйан наада. Уонна дьэ өрө быраҕан баран. Алексей Уваровскай. Сирэй хара ола дьинэ хака улай. Дьэрэ. О, куһаан маатыгылбыт бу. О, ити. Куһаан маатыгылла. Алексей Техникатын арыйа хатаабат. Ана Алексей Уваровскайга үйэтигэр аан бастаан кыттар сир баһаста эдэр уолга бас билигин дьоннаахты кыттыбытынан идеистин аанны кылбынаныаххайын эдэр биэсти дьарыктан Дьолуос Тулуй уонна Сэниэтин барыҥа таабата буолар. алгыстарбытын аныаххайын. Аммаҕа киисэрэ дуу? Кисиэн сөп аха. Кисэрим буолуо. Кисэрэ буолара. Кэбээйи буолт. Кэбээйи буолтан кисэрэ буол. Дere Павел Друзьянов хардара мин эрэнэмин. Элбэҕи барар олуго. Павел Друзьянов те халыҥаабыта. Оннаттан Көрүҥ аайы олох куһаҕана оҕото кииристэ. Барытыгар үчүгдүк кииристэ. Барытыгар үчүгдүк кииристэ. Хапсаайга кыайта дьонун кыайда, маска кыайта дьонун кыайда. Тутумугар даҕаны үчүгэй. То стабильнай буолан эрэрин көрдөрөр. Эһиил даҕаны буол дьарыгын бырахпытаана отбора ааһан хата баара кисэн сөптөөх киһи. Ато билигин эмиэ ыйааһынын кырды контролланыы наада курдук буолан хаалар. Уонна бу скоростной скоростной үлэлэр үчүгэй оҥорон наада. Ыйааһына таккан хаалан сөптөөх көрүнээти. Күүс улуох баас баар ол да. Былырын Байбал аҕатыттан интервью ылбытым. Уолгун хайдах спорка сыһыарбыккыный, хайдах хайдах маннык күүстээх оҥорбуккун диэппэр, үлэ, хара үлэ диэбитэ. Онон бүттэ. Дьэ, Байбал аҕата манна эмиэ көрө олорор буолуохтаах. Оо, биэҥҥэ биэҥҥэ ханньанар билигин туох буолбут батта дии. Биэҥҥэ ханньанар буллаххына балаһыанньа арый ыарахан оҕус дии. Уустук оҕус. Уустук оҕус. Оттон Былырыын онтон Владимир Федоров курдук абытай күүстээх уоттар бу сүүрүү кэнниттэн киһи атаҕа химик күүрэр була хапсаа кэнниттэн быстаҕа тутум кэнниттэн киһи этэ сиин олорор мас тардаһы кэнниттэн онтон Маннаттан күүстээх уоттар холобура бэһин метрин дьаачылар Манна ким Майбал туга преимуществота диэн туох булла дии. Били хынньанан баран Леонид Филиппов холобура нэһиилэ көтөҕөн таһаарда. Яана кыра була. Байбалым булаана ыйааһыннаах. Ол инник балай да ханьана Маасалаах те. Маасала ыйааһына бар. Онно күүһэ эмиэ бар булай. Ол эмили турарыгар арыыча чэпчэки буола маннык күүскэ ханьана ханьана алгыы бара туруон сөп. Леонид Филиппов ол да буоллар да абытайдык көтөхтө. Абытайдык көтөхтө. Характер диэн тугун көрдөрдө. Элбэх киһиэхэ холобур буолар буолуттан эдэр оҕолор көрөннөр механавар Леонид Филипповы көрөн дьэ бу Леонид Филиппов курдук буолуох маҕарабын диэн токуйдаа буотаатар. Телевизионный көрөлөр. Эдэр оҕолор. Бу. Хада олох өрө быраҕар. Өрө быраҕар. Холкутук өрө көтөн таһааран дии. 100 метрга 10 метр хаалла. Табайбал билин сүүскэ тиийэн бука ханньанара булар аата. Онтон бу 130 алгыы барыыга үлэлиир үлэлиир туохтаах кэллэ, эниэлээх кэллэ. Яны билигин Байбал алгыы төһө метрини Олох холкутук кэлдэрди. Олох холкутук кэлдэр. Бу ыйааһына оннотон күүһэ били турарыгар эппиэттэһэр. Эппиэттэһэр, ол иһин билин. Таска эппиэттэһэр. Хынньанар ба төһөнү баҕар. Дьэ бу кэнниттэн Чэ 104-ден билигин. Хайдах хайдах буолар. Та билигин манна 102 метрини баран баһынньаныан сөп. Билигин ханьыалара эстэн иһэр буллаа. 100 метра уол Билигин главное көтөҕүүтүн көтөҕөн таһаарыытын үчүгэй көтөҕүөн наада. Олох үчүгэй ханьыанна холобура. Биир хыл Алиса Кутуков маннык хынньана олорон тиэрэ баран түспүтэ холобура. Тиэрэ баран түһэн тааһын үрдүө түһэн. Оннук тарамбалан ыспыт. Бу. Оо, хадала. Хайа? Тохтоон турар. Көтөҕөн баран. Сиһэ Сиһэ хам туттан. Аа, сиһэ хам туппут курдук. Көрөбүн. Менен наһаа эрескэдик охсор дии. Хатта тук охсоллор. Кыах баарын тухары я. Дьэ, 130 өшөһө дьэ өс буохтаах Бу Егор Пономарев биир дойдулааҕа буолар. Егор Пономарев тустуутугар дьэ элбэх киһини элбэх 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 Кавказ омугун ытаппыт киһи буолла. Оннук буолла. Эмиэттэн ньоҕой киһи буолла. Дмитрий Петрович Коркин эмиэ биир дойдулаахтара буолар. Да кинилэр Дмитрий Петрович Коркин биир дойдулаахтара буоллахтара. Оннук буолла. Билигин аргыйды кинини, дьэ барда бу. Бу. Олох чэпчэкитик таһаарар дии. Бу, о, ыарахан оҕус бу. Бу. Сиһэ кыайан туппат ити кэдэрийбэт буолан хаалла. Ити тааһа умса бара сылдьар. Ол иһин билигин оттон бу 104 ылы барыаҕа балан. Өссө биирдэһэн яннаҕына туохха да үлэлиирэ буолуо. Атаҕын күүһэ баас баар эбит уолун кини. Атаҕа холкутук туран кэлэр дьыла. Ити кыайан кэлэрбик били сиһэ сиһэ быстан хааллаҕа. Ол иһин көтөҕөн маан паузалаан турар. Сиһэ сиһин сиһэ кыайан туппат ол иһин. Сиһэ туппакка сылдьан хаамтаҕына умса баран хаалан эппэл. Ол иһин фиксациялаан маан хаамар. Байбал да лидердерге кыра-кыра чугаһан иһэр. Сылын ахсын. Бу. Бу кайбада. Сүүстөрдөн инник. Када. Када олох кыһыды кыһыды. Биде күһүнэ. 105 барар болы. Байбал Друзьянов! Дere да Дere да бу. Олох характер ден бар олы. Тоқ бар күһүн барын уран. 105 метр. 105 метр. Хата его. Аллах очень. Да, молодец. Баһам өттө доҕор, 105 метр. Тус олоҕор рекорд буолта. 0 метр диэн киирэ ааллаба. 105 метр Байбал Друзьянов бэйэтин патина олоҕор бытааһы көтөрүүгэ Дыгын сүрэҕэр личный рекорд олохтообутуна бэлэмиэхэ. Оттон манна биһи Дыгын оонньутар олох Николай Николаев охтубакка олорбут. Дыгын оонньутун эмэ биир сулуһа. Оттон олох күүскэ кэлэн манна эмэ Дыгын оонньутун күрэхтэһиитин көтөҕө сылдьыбыт киһи буолар. Бүлүү Бүлүүттэн төрүттээх Николай Николаевич Сулус диэн манна дьонно хосааттылар манна таас көтөҕөн иһэн дьоннору кытта кэпсэтэ-кэпсэтэ контактаа-контактаа үөрэ-үөрэ барар буолар этэ бээтин сылларыгар. Онтон үс сыл тухары иккис миэстэ буола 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 дьүт. Биир сыл мас тардыытыгар биир киини кыайбыта буоллар бастыахтаах. Онно. Эбэтэр төдүм эргиргэ биир эмитэ киһи төрдүн төрдө эргийбитэ буоллар бастыахтаах. Бастыахтаах. Онно тэкине ол сылга эбэтэр туох диэбитэй? 12 киһи киирсибэт этэ мас тардыһыга. Хаатыр 12 киһи киирсибитэ доллар бастыахтаатым дии. Элбэх киһиттэн кини почти бүтэһик буолбут этэ мас тардыһыга. Төдүм эргиргэ сүүрүүгэ үс төгүл үскэ уонна туохха бастаан түөрт көрүҥҥэ бастаан баран бастаабатах киһи Дыгын оонньуутугар хоһ диэн да бэйэтэ күлэр. Онда Николай Николаев оннуттан бу стереотип адьаппыт киһи буолар. Кыракый тэдэнэх иҥирдээх уоттар бу Дыгын оонньуутугар да киирсэтэрин сөптөөх киһи дакаастаабыт киһи буолла. Онно Николай Николаевы ахтан аһардахпытына биһи биһиэхэ хатана. Оннук. Дьэ Петр Старостин. Петр Старостин дэмэ санаабар 105-тэн лаппатаххан дьара буолар. Ата билин бардаҕына табыллар буолар. Оннуга. Кытаат Старостин Петяҕа ыалдьабыт, күүскэ ыалдьабыт. Петя холку, эрэ хараҕа. Урут өйдүү буохтаахыттан Петр Старостин аҕыһын метрени дьан баран тохтуур этэ, 100 метр тиийдэҕинэ улахан ситиһии курдук буолар этэ. Билин тобуунам оонньууларын отборочнынан ылан көрдөххө, Петр Старостин сааһы күүскэ дьэр. 100 метрени дьан баран бэри булбута буолар. Э, доктор. Э, хо. Аһара барбыта. 135 да хады дьип. Аһара барбыта. Дere Петр Старостин бара. Билигин онто Петр Старостин бэйэтэ кроссфит көрүҥэр эмиэ дьоннор эрчийэр, эрчиллэр. Григорий Мошкин сал салтатынан күүстээх дьарыктары барар. Онон Петр Старостин спорту кытта олоҕун ситимниир, спорту кытта кэккэлэһэн олоҕун устун баран иһэр киһи буолар. Так, хаска кэлэһинньэннэ театр? Аҕыс метр. Аҕыс метр аанньа. Уолаттар эстибиттэр эбитэ. Оннук аа. Элбэх күүһү уоҕа баратахтарый. Бэһээ бүгүн. Отборочный курдук ботах. Оннук аа. Отборочный киһитэ да элбэх буолуо. Оннук сынньаналлар. Свободный кругтар Свободный кругтар бааллар. Манна буолла 12 киһигэр ылла манна барыта. Ону 12 киһи барыта мин диэбит уолаттар ба. Хаачыстыбаннай уолаттар була. Этэргэ диэри. Дere Петр Старостин барар да барар. О, олох холкутук баран иһэрде. Ол холку эбит ээ. Биирдэр эһэннэнэн баран бу көрөбүт курдук 100 метр аҕалла. Ок. Былырыын Петр Старостин хапсаҕайга ойоҕоһун өлөрөн дыгын тааһын көтөҕөрүгэр дэ ырхаппыта. Ол да буоллар олох на характеры бара. Туох баарынан бара хатаабыт. Дьэ, кытаат Петр. Кисиэххэ наада. Петя, бу билигин барарынан көрдөххө, друзьяна тугун тупсара хатыахтаах. Оннук аха. Уолта дьэ бары холобура манна Инигити Колесов бу уолта киниттэн баатта болар кинилэри эккирэтэрдии бар этэ. Оны кини 130 метр дьэн баран марын баран көспүт. Онно. О, када, олох чэпчэкитик када Чэпчэкитик барда. Аса Петя икки сүүһү кытта штурмалыан сөп курдук. Оннук оннук курдук бу тугунан этинэн хаанынан көтөҕөр тугунан көрдөххө. Сүүс биэҥэ холкутук тиийдэ. Билин хынньаныктаах Петя. Билин хынньаныган. Дьэ. Чэ, икки үскэ. Дьэ, көрөхпүт, блин. Рекорд адьанын сөп туһуохта. Петя тугар кэпсэтэр. Кэпсэ, олох холкутук олар, дука. Тугар хаҕырыт диир. Бастаан Дьулустан Ноговицын 170 метра Э, Дьулустан Ноговицын хана тиийбитэ диэн ыйытар эбит. 170 метра дииллэр. Ол иһин ыйытар. Бу биир уол кэлэн турунам истэ. Одногласие кэлэн турунна. Эмиэтин тустугу. Сапсыйар, сапсыйар. О, олох кокутук таһара диде. О, уол бары да бара. Дед оҕо, Петр Старосин! О, дегара Ча ньоҕойдоһон кими Дьулуһу ситэр буолла баалах. Дьулуһу хитиэн сөп курдук. Те Петр Старостин биһи кини ньоҕойун, кини характерын лично Петяны билэр буоламмыт билэбит. О, ва! О! Мүччү бараал. Инне үөмтэрин көрөн сөп этэ дигинэ. Инне үөмтэрин сөп этэ дигинэ. Дигинэ олох чугаһаан баран дьэ. Олох онно да. Петр Старосин, дьэһин бир уол кырааччыда киниэхэ өрүү куруук элбэх киһи гаджа. Бу, сүүрэн барда онно. Онно тинтеһин сөбөбүттэ. Марын манна хоотохха Лени Филипповы күттүттэн олох өйөөн таһаабыттар. Ниһире таһаабыттар. 106 метр хеттон сантиметр. О, дьигинэн ньоҥойдоһоро хаалла быһалаах да. Артем Бальданан былырын 110 Тоҕор Артем Бальданан барда. Алексей Иванов барыттаах буолар. Артем Хопсайга үһүс буолар. Хопсайга үһүс буолла. Сыһат билэ баар. Бу Ильич сыһат. Ахсыс миэстэни ылан, уопсай команда түмүк, уопсай түмүккэ Саралаһарга туох да наадата суоҕун илдьэн сүүс метр сылдьан ахсыс миэстэни ылан турар. Уонна уопсай түмүккэ Дьэ билигин иккис миэстэни ылан турар. Алексей Иванов кэтэһэр Артем Бардаяҥҥа сыл-сорок тэбэтигэр хатаммыт Алексей Иванов көтөхпөтө да. Биллэн турар, ким бастыгы барбыкка Алексей Иванов разминкалаан дьаро. Көтөҕөн Көтөҕөрдүн остурдаахыт. Анатолий Баишев ол түһүгэр көрбөтөхпүт. Анатолий Баишев таагынан баран бастакынан баран баран кинигэтиттэн барбыта кинини иһиппэтэхтэр диэн ол иһин Николай Колоколаин. Таагынан Анатолий Баишев Николай Колоколов тоҕон Аҕыс сыллаахха Тоҕон соҕуска Горнай Бэрдьигэстээҕи тылбыт республика мастардыы чемпионатыгар Таагын ойууга күрэх ыытыллыбытыгар Анатолий Баишев элбэх хоппутун ол тааһы табыгар дылы көтөҕөн турар. Дьэ, Артем Варданян барар диэн буолла. Артем Варданян! Искребин. Тоҕо да манна Алексей Иванов бараттаах була дигинэ. Артем Варданян! Дьэрэ. Ким барарын биле. Көрөхпүт. Игинен Артем Варданян хапсайга үс месте буолбут киһинэн Алексей Иванов баратаата. Эбилин көрүөхпүт, хайдах буоларын. Дигин оонньутоттон түмүктэнэрэ. Олох аҕыйах бириэмэ хаалла. Онто бу бириэмэҕэ биһи Артем Варданян! Артем Варданян иһин бириҥэр тураллар. Оттон дьиҥинэн быраабыла быһыытынан хапсаайга төрдүс миэстэ буолбут киһи барытаат. Бастакына. Артем Варданян хапсайга үһүс буолла дьэ. Дьэ бу нам братвата дьэ Артем Варданяны арыаллыы сылдьар. Нам ириттэн уотуттан сылдьар уолаттар. Бары уолларын Артем Варданяны настройкалыыллар. Сүүрүгэ үс, хапсайга үһүс миэстэни ылан 25 кыайыы очколаах. Артем Варданян! Евлей маныта баһарсыктара. Бу сыһа олоролор. Тохтор. Судьялар уонна комментатордар. Артем Варданяны ыҥыраллар. Онтон биһи бары көрөн олорбут. Артем Варданян хапсаайга үһүс миэстэ буолбут. Иннигэн блин Алексей Иванов барахтаах. Марын ити Никитин Колесов эмиэ бастакы бары охтаат. Кини хапсаайга 11 миэстэ буолбут. 12 миэстэ буолбут. Айсен Ботуев барахтаата. Онтон Никитин Колесов бүтэрэр оһох буолан ити. Эрдэ баран хаалбыт. Дьэ, билин оттон ханна буоларын көрөппүт. Артем Варданян, Алексей Иванов, Артем Варданян, онтон Айсен Семенов уонна дьэ Егор Филиппов барыахтара. Билиҥҥи туругунан 2019 сыллаахха 115 килэлээх Самара тааһы 170 метрдэн Дьулустан Ноговицын бастаан иһэр. Иккис миэстэҕэ 160 тахха метринэн дьэн Петр Старостин үһүс миэстэ 105 метринэн дьэн Егор Байбал Друзьянов бырастыгынан онтон дьэ Леонид Филиппов уонна да атын уолтар. Дьэ, манна билин даҕаны өйдүүлүктэр блин Алексей Иванов. Протокол көрдөр. Алексей Иванов диэн буолла. Нэрэ. Алексей Иванов. Манна судействоҕа ону-маны айаннар ити. Ыҥырыллар Алексей Иванов. Нигинэн балаһыанньаҕа миэстэтинэн хатын миэстэни ылбыт киһи оннук барыахтаах. Никитий Колесов эмиэ 12 буолбатах айа хапсайга. Оны таайа олороллор. Биһи олохтон өйдөөн көрбөккө хаалаҕа. Түбүн марын манна хараас эппитим. Онтон тоҕо бастыгы бардайан, онтон ити ыҥырбыттарын тухары бардаайыго. Улаханнык кини командада да оҕотоон ханжар онто гаастаатаҕай. Бу судействоны уопсайынан көрүөххэ наада. Эһиилги сылга маннык мөккүөрдэр тахха тураллара эмиэ куһаҕан булай. Кинилэр бэйэлэрэ манна кэлэннэр айыахтаахтар, балаһыанньанан үлэлиэхтээхтэр. Холур таас көтөгүтүгэр ким хаһыс миэстэ буолбутунан онон барыахтаах диэн. Ол аата Алексей Иванов билигин барара сөптөөх. Онтон Артем Марданян хапсаҕайга үһүс буолбут киһи Тоннуга. үсүһүнэн барыахтаах. Баһарын бердим ити дьоҥҥо. Отту билин көрөппүт. Дьэ Самара тааһы Алексей Иванов бу Төһө туһалыыр бу? Магнезия да. Магнезия или оттор. Уолаттар көтөхпүт көлөһүннэрэ иними хаалан хаалар. Билиилерге тутаһа дьибисиддere. Инчээнни. Инчээн. Оннаттан били ол хаалбыта диэн буолбакка өссө бээн били баран иэҥин бээн тиритэҕин булла. Илиин ууланар хайыр ол онно дьэ халтар иэрэр ол онно хаамай көмөлөөрдө. Ата те таҥаска хоттор билбэтим таҥаска хоттор хайдах. Уолаттар билэллэр буолар уже. Оннук аа. Профессионаллар була бу дьоннор. Күрэхтэһии сайдан иһэр буолла. Биһи боруобалаабатах буоллахпытына кинилэр боруобалааннар ол аата били үчүгэй эбит халтарыйбат эбит диэннэр ол иһин соттоллор. Алексей Иванов олоххо кутук эмиэ ылла. Билигин кини балаһанньатын тутулорор. Бэйэтэ оттон Алексей Иванов газ Сахатранснефтегаз үлэлиир. Биир тутаах үлэһит. Онтон Алексей Иванов туһунан кылгастык кэсириэ буоллахпытына итинник. Алексей Иванов үчүгэй холку баатык барда. Бу уол эмиэ татааһа көтөҕөрүн билэбит. А, тоннук уруккаттан үчүгэй көтөҕөр буолтаха. Уруккаттан үчүгэй көтөҕөр. Атаҕын үчүгэй атын баатык уурар эбит. Эриэн аҕалаҕала. Эти Эһэм искэ курдук. Эһэм иси эһэ курдук хаама. Алексей Иванов! Ыарыха оҕус буола сыр таккытыгар ыарыхатар буолла баалах. Бу. Алексей Иванов бу тейсиһиттэн сүрдээх кыахтаах киһи. Так, то Алексей Иванов эмиэ билигин хынньана 100 метрэҕэ тиийэн эмиэ хынньанар буоллаҕа дьэ манна хынньаммыт буоллаҕына. Онно эргийэн кэлэригэр 130 эмиэ Дабайан сөп була. Хайаан көрөрөм. Алексей Иванов ото химир Золотая середина, хэттис месtetин химирде хаджар ол. Билин аҕыйах киһини иһиттэҕинэ 105 метр 105 метр иһиттэҕинэ 5-6 месте таххан кэлэн сөп буолу. Бастаан кыттарар Алексей олох ырган бай буолта дии Николай. Ырган этэ. Былчыннар бартатыга хаджар. Хаппыт буолта. Билин боллар арый бу мас тардыһытыгар, хапсаҕайыгар, тааһыгар эбээри ыйааһын эбимитэ көстөр. Оннук. Иннигин ата эмиэ бу Ата быйыл наһаа дьарыгын наһаа хочо туох ботах буолар дии. Опытынан кисээдэр. Опытынан кисээдэр, онно характерынан кисээдэр. Онон отон эһиилгигэ оло үчүгэй бэлэмнээх кэлэн киисэригэр эмиэ оттон биһи ону баҕаан аабытын киниэхэ дэбит буолла. Били үлэлиир им болан туох була. О, тугун эрэ Кыайан көтөхпөтө. Оннук. Кырдьык дьарыга этэн аабытын курдук ары хитэ таҕа. Хитэ таҕа. 100 метрэ да баһааматта. Баһаама. Үлэтигэр мэһэдэтэн профессиональный тугунан дьарытама пуотабыги. Үлэтин чааһын кэнниттэн киһэ кэлэн дьарытама. Аа, оннук баа буолла. Тобоҕорох уолаттар. Билигин манна үксүлэр оннук буолуохтар. Профессиональный дьарыктанар киһи. Егор профессионал буолуохтаах. Филипповта. Егор Филиппов мөтө үлэтэ хамнаһа элбэх була. Та кинини атын булла. Тэрилтэ бодах булла. Тэрилтэҕэ үлэлиир олох атын булла дии. Үлэҕин үлэлээн бааҥҥын да. Дэр Артем Варданян блин элбэх тутулуктаах буолара ула. Аа, дьэ билигин. Адара наһаа олорон намыһах паанын тутан барда. Артем. Оннук курдук дии. Ыксыыр, ыксыыр. Артем ааспыкка Намҥа куһаҕаны оһохто көтөхпүтэ. 100 метрэни хынньаммакка барбыта. Оттон билии манна хайдах буолар буола билии манна арыйата Бытааран эрэр дии. Барар барар сүүскэ тиийэ тиийии. Сүүскэ тиийэрдии настройкалар. Сүүһү аарар буолла. Дьэ, 100 метр бар бархан. Блин, олор хыннанар буолла. Дьэ. Дьэ, онно блин чемпионска. 105 штурмалыы була блин. Онтон Тиийэн эмиэ ханна эрэ сылайан хааллаххына, эмиэ көтөҕөн тардан таһааран турарга эмиэ ыарахан буолар. Уһуннук хынньаммат Артем. Табык кардыгар ханна эрэ тиийэн хынньанара буолуо, 104 дөҥҥөгүн. Ок. Мана карды хынньана түһүөтэ буолла. 2 мүнүүтэгин диэннэр. Таас көтөҕүүтүгэр инник регламеннары оҥорор дигинэн наада тоһоҕоллаа дии. Таас им биир оттон иннигин ыллаа им биир ылар. Бу тааһын үөһэ баатталаа дии. Бу билигин хэньэтин барабакка олорон лаппыйан баран хайан наада. Бу бу манна дьэ сүбэ наада. Дьэ дьэ өссө түһэриэн наада. Артем сананан иһэр. Ок, мэ үөһэттэн ыл. Ай. Илиитин холбуохтаах. Артем Варданян! Дьэ, Артем Варданян. Туох баар күүһүн тобарын уурда. Дьэ, билигин оттон Айсен Семенов уонна ол контенде Егор Филиппов. Егор Филиппов хайда барарын көрүөхпүт. 135 метрэ 60 Артем Вардаҥҥа дебо Антон Той Антон Тойтонов. Айралалар Айсен Семенов бэлэмнэнэр Егор Филиппов. Дьэрэ уол сыллааҕы оҥорбут үлэтэ барыта. Көстөр Артем оттон. Билиҥҥи туругунан иккис миэстэҕэ иһэр. Леонид Филиппов иһиттэ доҕот. Ити гына. Леониды иһиттэҕэ дии. Иккис, үһүс көрдөрүүдэ. Үһүс көрдөрүү. Э, төрдүс көрдөрүү. Дьулустаанын бастыыр иккис Петр, үһүс Друзьянов, онтон төрдүс бу Артем буолар буолаа пока. Айсен Семенов оттон оҕугар иккис күнэ үрдээх ыараханнык хаҕаламмыта. Ох саатыгар Сүрдүк ыппата иэххэ. Айсен Семенов эмиэ бииргэ спорт фаната. Олох дьоллоох дьарыктанан иккис төгүн тыгын оонньуутугар киссе сылдьар. Айсен камера ыарахан соҕус көрдөххө. Айсен бу тааска курук ыарахатар. Айсен Дигинен комплекцията. Үс төгүл сотуҥҥа уон биирис, маска төрдүс, онон ытыыга уон иккис, сүүрүүгэ уон иккис, хапсаайга иккис миэстэни ылан биэм биир очколаах. Бэрэсиэн Семенов бу. Биэһи метрин аҕалла. Ыараханнык аҕалла. Ыараханнык аҕалла. Элээн улуһун Дыгын оонньуутугар ааспыта дьэр Айсен Семенов. Айсен Семенов дьэ көрдөххө Аркадий кэллэҕинэ иһинник бара туруон сөп. Онно дьэ быйылгы экспедиция кытылы туруохха Дьэ билигин онно халқы Тугу хайдаа диэн боппуруос үөскүүр буоллаҕына барабыт. Сахабыт сиригэр Дэрэтон Айсен бэһин өр бааһынньана. Өр бааһынньана дьэ өрө баан таһаарда. Тааһын. Уонна дьэ хааман бара турар. Айсен Семеновка биһи күүс уох. Бир хайы хайын өссө барарыгар баҕары хайын. Айсен Антон на характере адьаки. Уҥуоҕунан да кыра элита таҕа сиһэ кылгас олгомоотон кини характерынан кыайыыга дьулуурунан бэккэ киирсэ сылдьар. Онон дьэ быйылгы Дыгын оонньуута Владимир Федоров бастакы сүүмэрдиир түһүмэххэ бронза медали ылан баран Бүлүү Боотур түһүлгэтигэр кыттабын диэн дойду Ньурба чэйин көмүскүүбүн диэн кэлэн официально отказ биэрэн иккис отборочнай күрэхтэһиигэ алта путевка оонньонон Дьэ, Семенов уһуннук хыннанар. Онто бу 100 метрден хаатырдаан табайыктаахпын дьэ. Оннук буолла дии. Барар. Айсен Семенов, дьэ уол да уол. Сүйдүк барда. Бәтин тугар то сүйдүк барда мен ханаалар. 100 метрде да баһаама. Баһаам буолла дии. Дьэ кайдака. Бу. Бу. Олорунан кэбистэ. 11 көрдөрөр. Бу таас көтөҕүүтүгэр тренер киириэн наада иһийдэ. Дорожкаҕа дьэ. Дорожка. Это хайыы дьэн, сүбэ-ама биэрэ дьэн. Сүбэ-ама биэрэр, онно оччону уолаттар результаттары үрдэтэ. Холобура, онно корреспондент баа үүрэ дьэрди. Холобура. Билигин уонча уонта таха киһи бар үүрэр бала аттыгар. Аны холобур биир тренер киирдэҕинэ эмиэ мэһэйдээбэт буолар. Онно холобура судьуйалар эмиэ көрбөккө хаалан хаалыахтарын сөп. Ити тааһы үрдүлэригэр түһэрэллэр ини. Ону көрө сылдьыахтан наада. Дьэрэ Егор Филиппов. Дьэрэ. Егор Детаханин дьэрэ. Билигин уол настройкалаан турар. Кэнигэннэр Рустам Ксенофонтов. Егор настройкалыыр, төбөтүн массажтыыр. Дьэрэ Егор Филиппов кирэйэ хараҕа турбута. Егор 105-ни барда да бастыахтаах буолар. Онно. Тамыһанавар Егор олох тиһэҕэр тиһэҕэр диэри эдэр бохтар. Бастаан баан бараан көспөккө ньоҕойдоһор буолла дагаса. 105-ни дьэрэ буолар. 104 метрин тыдан Егор Филиппов басты. Билиңи тургуна. 104-ünü харара бұл. Ахарыктаға. Харара. Елен Аркадий Ковалачылар Ол хада Егор ыгыта ыгыта. Да улахан. Уол олох шүйдүк дя. Настройколон өрүтэ кэлэ. Киирэн эрэр дорожкаҕа. Артем Мадинан иккис места иһэр Артем Мадинан таагы дойуга билигин үс үс Уолдьутааһын түгэҕиттэн илиитинэн холбоото, тааһын түгэҕиттэн ылла. Онтон байанайдаах кепкэтин кэппит. Ол үргүчү көтөн таһар. Олох сүрдүк ыллаҕа. Дьэ, Егор Филиппов барда. Дьэ, Егор Филиппов. Сүүрбэ метрэ бар. Бытааһы иккитинчи уһаччаллахха 106 метрэ 80 сантиметрга дьэн турар. Иккитинчи уһаччаллахха 106 метрэн диэн. метрэ турар. Быйыл чемпион кубогар эмиэ 136 метрэ дьэн турар. Дьэрэ. Егор Филиппов. Егор олох холкутук бар. 100 биэҥэ тиэрдэрэ була диэн. Дьэрэ 100 метраға. Егор. 100 метра дьэрэ кэлэн маһынына болла. Бу киһи олох үрдээх бэхи кэнниттэн кэрдэ сырса сылдьаллар. Егор барар да барар. Уонна дьэ 100 метрэни Егор Филиппов аҕалла. Дьэ онно билэн кэрдэ кэннинэ тыынлар. Ол үлэ-хамнас билигин таайан барытыгар дэгиттэр уолаттар үөскээн тахаллар. Дьэрэ иһинидер Егор хата курдук Ностройковна вылышкына сылдьарын көрөҕүт. 100 метрини олус үчүгүйдүк аҕалан баран дьэбилэйин киһитин. Тааһын көтөҕөн олорор. Дьэрэ билин ойон туруннада. Оу, олох чэпчэкитик таһаарар. Барар да барар. Егор Филиппов! Иһинитиэрдэрэ. Хаҥалас хотойо. Хайдах курдук кырыһыдык. Олох үчүгдүк барары. 130 метрға лаппа қалла. 105-ге тиийэр бүтүн. Дьэ, бүгүн онутун түөрт төгүллээх кыайыылаах буолла. Үрдүк атын сүктэ Егор Филиппов. Бу көрөн кэбиһи. 104 метринетте. Уонна тобу Егор Филиппов. Биһигини битигэр дыгын оонньууларын төрт төгүллээх чемпион үрдүк атын сүктэ. Ол олох запастаахтык аҕалла дьэ. Олох запастаахтык аҕалла. 105-ҥэ холкутук тиийиэтэ. Оннук тиийиэтэ. Егор Филиппов биһиги дьэрдэрэ. Биһиги Егор Филипповы кыайыытын эҕэрдэлиибит. Өтүк даҕаны олох дьоһун, сүрдээх үчүгэй. Уонна бээтиттэн билин даҕаны кини уровеннааҕын, билин даҕаны кини күүстээҕин-уохтааҕын көрдөрдө. Отума уолаттар арыы кырдык тахсыы оҥоро сатаатылар. Быйыл былырыҥҥытааҕар арыы ыараханнык бастаата. Оннук. Чэ уолаттарга өссө биир сыл эккирэтэллэр буолла. Онон эһиил бары тэҥҥэ буолан бу састаабынан киирэн кииристэхтэринэ олох тыҥаһааннаах киирсибит. Дьэ, Егор Филипповы уоттар өйөөн таһаардылар уолаттар. Онтон биһиги Егор Филипповы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Уол олох билин даҕаны дьиҥ атын спортсмен атын олохно хаалат. Хомун наадалаахха хомунар, наадалаахха ылыжыскынар, онуттан хапсайдан дөһөп, мастардан дөһөп, ыстынан дөһөп. Барыта барыта бар. Барыта бар. Егор Филиппов дэ биһиги кыайыытынан сүдүк үлэҕэ Олох сүдүк кыайар уннатта күн таварса билигин Егор Филиппов манна биһини кытта кэлэн эһиэхэ интервью береҕэ аҕыйах тылын үллэстиэҕэ. Онон дэ биһи билигин Егор Филипповтан аҕыйах тылы ылабыт. Егор, Егор дэ, Егор аҕарда, уол олох бэтэхэди кириста. Дьэ онно биһиги аттыбытыгар бу Егор Филиппов кэллэ. Дьэ Егор. Хата кураттыы Тохторо олла. кыратыктыныым эрэ. Дэрэ, Егор оттон Олох үчүгэйдик кэлэн киирсэн манна биһиэхэ ыалдьытты кэлэр. Егор Филиппов дьэ быйыл Дыгын оонньууларын төрдүс төгүлүн субуруччу олох арыдааттык киирсэн бастакы миэстэ буолла. Онно кини хиппилигин аҕай аҕыйах мүнүүтэ анараа түөр бу тааһы аҕалла уонна билигин бу тыын ылалар. Биһиги Егорга кырдык тыынны беребит. Егор эйигин билигин бүтүн саха сирэ барыта көрөн олорор, саха сирэ барыта эйиэхэ көрөн ыалдьыы буолуохтаах. Үрдээх элбэх киһи биһиги бу бүгүҥҥү күрэхтэһиибитин көрдө. Онон дьэ хайдах көрүтүөхтэй санаа? Онтон кэтэспиппит курдук Инстаграмҥа суруйбутум курдук үрдээх күстээх тик бэлэмнэммиттэр бары до конца оннук же буолара буолуо диэн хайааппыт это примерно представлядааппыт маннык хайдах буоларын бу таас ыйын быһаарыа диэн тааска дылы очко барыта тэҥ буолуоҕа диэн уже биллэн турар этэ. Оттон Егор, бу бастакы көрүҥ кэнниттэн, күн кэнниттэн арыы балаһыанньа уустук оҕус этэ. Онтон иккис күҥҥэ хайдах хомунан кэллиҥ? Онтон бу ханнык туох көрүҥ кэнниттэн де бу бастаатым диэн эл кыма киирбитэ? Бастакы күн кэнниттэн кыра туох баар этэ. Кыра травма баар этэ. Ол, ол травма булаана дьэ оннарда быһалаах миин бэйэбин. Хаддара бастакы күҥҥэ салайаалама дьүүрүм дьэ. Ала хайаан бараммын тууна кэлбиппин манна. Оннута им биир бачча кэлэн маамын до конца кисиэххэ наада диэн кис-кисээстэм дьэ. Подсознание үлэтэ хатаан модьуот диэн сүбэ-ама биэрэр дьоннор бааллар. Ол дьоннор вообще итини толкуйдаама диэбиттэрэ. Уонна раненый зверь два раза опаснее. Булчут барда ону билэр булла. Онно хайдара кыһыйа кыһыйбытым испэр. Бачча бэлэмнэнэн барамын, бачча үлэлээн барамын, үлэ уллай. Үлэлээн бараммын туора аллахпына или миэстэлэспэтэхпинэ айы айкада өттө. Сылы баа сыллаан күҥҥэ кете тугу туох баар тугу быраҕан туран дьарыктанан дьарыктанан баран дьэ онно кэлэн баран кып-кыра та наһаа да кыра травмаланан баран туора аллахпына эмиэ хатаммат буллаа Ото былырын иче ханнык түгэҥҥэ мас тардыһыыга травма ылбыккыный? Кимниин киирсээдиҥ? Бэһээ да. Бэһээ. Друзьянов Пашкалыын бииргэ дьарыктанабыт. Онно улаана кини хаддара туора хайаабытыгар мен атахпын сыһа тутаммын эҥиирим унаалбыт этэ. Хата быстыбата унаалбыт этэ. Ити сүүрүгэ биллэрбитэ энне охтоһуспутум сүүрү. Оннуга. Киһи хараҕар быраҕыллар да. Онто Егор билин холобура тааһы өссө илдьэр кыах баар да. Хайдах этэ? Оннотон бу 104 метрин аҕалым бастыыбын диэн билэ сылдьыбытын да барда. Ото секундан целый бригада үлэлии сылдьар. Олор буллаана бартын ааҕа дьаллар булаа. Ким ханна тиийбитин онтон Артем икки очконнан кыттаран испиппит. Артем икки очконнан кыттаран иһэр но Артему иһиттэхпитинэ кыайабыт диэн буолбута. Тоҕуна Артему иһитэн бараммыта. Кыайдаҕым дии. Бу 12 уолдартан ханнык уолу бэлиэтии көрүөҥ этэй? Ким эйиэхэ дьиҥнээх утарсыан ордой, оннуттан ким инникилээх эбитий? Бу Мин чэһин этэххэ бастатан Артем буоллаана сүтэ албыт этэ. Онно эмиэ хайаабыт дьиктиргээппит сбордана барар этэ. Обычно биибээбитин көрө сылдьыбыт буоллаа үөрэтэ хайыы сылдьыбыт. Артем сбордана барбыт, онно аҕайбатахпыт улаханнык. Онно Петя Старостин онно Дьулус Ноговицыны сүддэрдэ, ону билэр этим. Хаама элбэх утарыыны кинилэр оҥороллоро ула диэммин хайаабытым. Хаама бэлэмнээх хаама дьарыктаах дьоннор кинилэр этэ. А так уота бары үчүгэйдэр ба. Алта хэттэ лидер почти биир туохха айдьаллар. Ону улаан тибитлээн көрүҥнэр хайыыллар, тэбэллэр. Оттоҕолугар бу быйыл Дыгын оонньуутун кыайаргар туох эйигин мотивациялаан бу оннук төрдүс төгүлгүн кыайдын былырыын оттон бу туох кэнниттэнэн туох диэбитин холобура баар баар тохтон диэрин онтон туох хайыха күүс көмө буолла Тиэххэ Эмиэ да оннук хайыхым баарым ти бастык хараам олох умайбат ти курахтыйахым баабаппын туох хайдах тиэххэби халаяммын ду хайдах кырды ханньаны ханаада хас да сыл уже хаятам үлэлээтам ханньаны ханаада дии саныгым онтон буллаана ханньана тахана эмиэ хатаммада бу олох тугун бүтэрэр тугун диэххэби кыра краскатын бүтэрэр тугу да гынан ханна да бар тугу да гын хин биир дьарыктаны ханнаада хин биир маннык киһи тугун күрэхтэһиини көрдүүр это организм үөрэнэ аабыт дьарыгы көрдүүр эмоцияны көрдүүр кыайахын наада или кыттарахын наада хин биир ону олох барта оннук улаайа онно улаана. Егор оттон бу бээн фанаттарга тугу баҕаран этэй? Оннуттан бу инники оҕолорго спорду тап-таптыыр оҕолорго баҕа санаан хайдаҕай? Мин буллаана миэхэ бадьыбыт дьоҥҥо күөх экранынан көрбүт дьоҥҥо, хайаабыт дьоҥҥо барыларга махтанабын. Миэхэ үрдээҕин элбэх киһи, уопсайынан бу кыйыга миэхэ үрдээҕин элбэх киһи кэлэн хайыыр. Көмөлөһөр, туохтарынан кэлэн көмөлөһөллөр, ыйыталлар, хайыылар. Ороор сылаталлар, конечно. Аһары, аһары хайааннар сылаталлар. А так, махтанабын ото миэхэ туох баарбын подвигин маарым ол дьоммун хайыым буллаат, киссэбин буллаат. То онно бу иккис күҥҥэ хайдах тиэхэ дар кыһа дьиннээхтии настройкалынан кэлбитим. Ити маарын эппитим дии туох диэн. Хайы кэлбиппин манна диэбит. Оннук токуйдар бааллар этэ. Тугу гынаарыбын мин? Сылы быһа үлэлээппиний, тугу гынаарыбын? Доруобуйам барааппыный, бириэмэм барааппыный. Уонна хомуллан бааммын кэлэммин. Үчүгэй баатык турукка киирэммин киссээс. Отон холобура аһынагар чемпион, дьиннээх чемпион хайдах харатыдда буолта? Эйэхэ туох качестволара баар буолуннары муҥун бастаат? Миэхэ де. Антон, упорство – залог победы. Ону-то үлэ булла дии. Бу буллаана көрөргө туох баайа курдук. Гынан баран бу цикл многолетней тренировки. Мин элбэхтэ дьарыктанаммын просто тугу ону маны үөрэтэммин, хайааммын бу маннык результатка кэлэр буллаам дии. Егор тонна хүдэ элбэх киһи долгуйар боппуруоһун ыйытар хомоороун эһиил Туймаада хочотугар Дыгын оонньууларыгар былаан хайда? Это эһилгини эһил көрөр. Аяда бэ былырын хаяңын киһини. Егор оттон барга махта болохтон кэлэн ыалдьыттаабыккар киһэ көрсөппүт. Кытаат барда. Махтал. Табаарыспын өссө да эҕэрдэлиибин. Оннуттан биир хаамыыттан олус интэриэһинэй, оннуттан үчүгэй киисилэри көрдөрөн, быйыл Дыгын оонньууларын төрт төгүллээх чемпион үрдүк сүктэ Егор Филиппов. Онон биһиги Егор Филипповы өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уруй айхал буолуохтун Хаҥалас хотойугар. Онтон дьэ биһиги билигин сотору кэминэн туохха да кэлиэхпит, награждение буолуоҕа. Награждениеҕа оттон биһиги ким хайдах үһүс миэстэ, иккис миэстэ уонна бастакы миэстэни хадан наҕаралларын көрүөхпүт. Дол бириис туттараллар эмиэ эһиэхэ анааммыт барытын көрдөрүөхпүт. Быйылгы оттон Дыгын оонньуулара сүрдээх үчүгэйдик, интэриэһинэйдик, оннуттан ыһылаах-хаһылаахтык ааста. Бу Егор Филиппов отто бэйэтэ этэринэн, бу манныгы күн кэнниттэн травмалан дьэ уһугуннум диир, олох хайдах эрэ үраадьы дьыл киһи курдук бу баҕа санаа киирбэт этэ диир. Ол көнтөн дьэ киисэммин олох үчүгдүк бу үлэлээммин, бу травмам дьэ миигин уһуннаран дьиннэттик кыһыраммын күс күҥҥэ носторукалан кэлэн дьэ киисэммин эрэлээхтик бастаатым диэн этин аһабытын иһибэт иһиттигит. Онон дьэ билигин сотору кэминэн онтон туохтарбыт буолуохтара награждение буолуоҕа онно ол кэнниттэн дебиһимиэ сылы быһа кэтэһэр күрэхтэһиибитин эһиэхэ эһиилэмэ хаатыр даҕаны бартын көрдөрүөхпүт. Дьэ билин то биһи результаттары көрдөрүөххэйиҥ. Результаттар ким хайдах хаһыс миэстэ буолбутун, иккис миэстэ ким буолбутун билигин даҕаны үчүгдүк билбэккэ олоробут. О, дьэ да, уопсай түмүк балаһыанньа маннык буолбут. Егор Филиппов 107 очколаах арендаттык чемпион, иккис миэстэҕэ Артем Варданян 30 очколаах, үһүс миэстэҕэ 32 очколаах Леонид Филиппов уонна дьэ 34 очколаах маннык үчүгэй формаҕа диэн Петр Старостин. Төрдүс миэстэ, бэһис миэстэ Дьулустан Ноговицын 39 очколаах, алтыс миэстэ Алексей Уваровский 46 очколаах, Алексей Иванов 54 очколаах сэттис миэстэ, Алексей Иванов оттон бир сэттис миэстэтин иһигэр олоро сылдьар, 55 очколаах ахсыс миэстэ Алексей Протодьяконов. Онон кинини кытта 55 очколаах тохсус миэстэ Иннокентий Кольцев. Тоҕо бу икки 55 очколаахтар биир ахсыс, биир тохсус киирэ буоллаххытына качествотынан бу Алексей Протодьяконов төрдүс уонна бэһис миэстэ буола дьүгүтэй буллаҕына төрдүс бэһис уонна сэттис миэстэ буола дьүгүт. Онтон бу Иннокентий Кольцев төрдүс бэһис уонна ахсыс миэстэ буола. Онон дьэ кини ахсыс миэстэҕэ таҕыста. Халкы бэһин алта очколаах Павел Дружанов онус миэстэ 11 миэстэ былырыҥҥы боруонса призер былырыҥҥы куракии сенсацията Айсен Ботуев бэһин алта очколаах, онтон 12 миэстэ былырын бэһис миэстэ тахсыбыт 62 очколаах Өлөөн спортсмена Айсен Семенов дьэ иһигин итигэр бу 12 миэстэ таҕыста. Манан онто быйылгы Дыгын оонньуута барыта билиннэ, ким хайдах турукка сылдьара, ким хайдах миэстэҕэ киирбитэ барыта иһигин итигэр көһүннэ. Онтон Егор Филиппов механаабат. Кини өссө күүскэ эрчиллэн бардаҕына, өссө күүскэ баҕардаҕына, дьэ Дыгын оонньууларыгар бу убайдарыгар Николай Дьяконовка Уйбаан Бүлүүсэккэ тиийэн. Бу кинилэр рекордтарыгар тиийэн сөптөөх эбит диэммит биһи манна сыныгы көрдүбүт. Кини билигин төртө кыайда, онуттан төртө кыайыйан олох үчүгэй. Онон дьэ Егор Филипповка өссө төгүл уруй-айхал буолуохтун. Быйыл оттон Дыгын оонньууларын тыҥааһына үрдээхтик ааспытын бары көрдүгүт. Бастакы иккис үһүс көрүҥ кэнниттэн дьэ балаһыанньалар олох уустуктар этэ. Үрдээх элбэх киһи дьэ долгуйбут буолуохтаах. Онуттан манна бэйэм этиэхпин баҕарабын, бу Айсен Ботуев былырыҥҥы результатын хомойуох иһин көрдөрбөтө. Хайдах эрэ Айсен Ботуев тон олох үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүйэннэр үрдээх элбэх киһи ыалдьар, киниэхэ эрэнэллэр этэ. Онтон оннук буолбата. Ол гынан баран Айсен Ботуев эһиил өссө хомунан кэлиэҕэ. Эһиил өссө күүскэ үлэлиэҕэ яһыныбын. Онтон Петр Старостин этэр буоллахпытына Петр Старостин хайдах эрэ манна быйыл хамаандата суох курдук сылдьар. Оҕотоҕун дьэ манныгы күҥҥэ сылдьан үлэлээтэ. Онто киниэхэ арый даҕаны бу оннук сүбэһитэ амаһыта тиийбэтэйэн биир биир бэйэм тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Оннуттан Артем Варданян туһунан этэр буоллахпытына Артем бэлэмэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны сүрдээх күүстээх бэлэмнээх кэллэ. Оны сүрдээх күүстээх бэлэмнээх кэлэн, дьэ кини олох үчүгдүк киирсэн, бу бүтэһиккэ диэри Егор Филипповка улахан көрсүү оҥоро сырытта. Дьэ, биһи билин Сардана Авксентьева, Дьокуускай куорат мэра хайдах интервью беренсэхэй? Бу икки күнгүмҥэ биһиги бары бииргэ, биир санаа буолан, 120-тэн тахса концертга, араас площадкаларга, мероприятияҕа Киирэммит бииргэ үөрэн-көтөн бырааһынньыктаатыбыт, алгыс иҥэриннибит. Биһиги үрдүкү айыыларбытыгар сүгүрүйэн, махтанан, биһиги үтүө санаабыт тиийэн, көрөргүт курдук үрдүбүтүгэр ып-ыраас күөх халлаа. Бу күннэргэ Туймаада ыһыаҕар икки сүүстэн тахса киһи сырытта. Ити Эллэй Эллэй саҕаттан ыытыллар ыһыах саамай элбэх кыттыылааҕа буолар. Барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ, бары үтүөнү, эһиил өссө көрсүөхпүт. Уонна бу быйыл ыытыллыбыт ыһыах биһиги сомоҕолоһуубут, биир санааҕа киирэрбит, биһиги норуоттар икки ардыларынааҕы доҕордоһуулар бэлиэлэрэ буолар. Барыгытыгар эҕэрдэ! Быйылгы ытык оһуохай күрэх кыайыылааҕынан буолла итиэннэ Саха сирин Дархан этээччи төрдүк ааты сүктэ Үөһэ Бүлүүттэн сылдьар Сахайта Мойтохонова. Киниэхэ 300 тыһыынча уу харчынан наҕараадалыннар. Спонсорынан буолар Саха нефтегаз быт генеральный директор Виктор Лебедев. Оттон билигин бу оһуохайга бастакы миэстэни ылбыт дьоннорго Сардана Авсентьева уонна Виктор Николаевич Лебедев тыл этэн бараннар бу наҕарааданы туттардылар 300 тыһыынча. Онон билигин оттон бу оһуохайдааччылар кэннилэриттэн кыайыылааҕы Егор Филипповка эмиэ бирииһи туттарыахтаахтар. Оннуттан билигин сотору кэминэн биһиги Артем Варданян тыл ылыахпыт. Артем Варданяны билигин көрдүү сылдьаллар. Манна буллахтарына миэхэ комментаторскай остуолга ааҕыллахтарына биһиги кинилэртэн эмиэ хаата даҕаны интервью ылыахпыт. Оттон күндү көрөөччүлэр, үчүгэй интэриэһинэй күрэхтэһии эмиэ кэлэн ааһан хаалла. Билигин оттон сотору кэминэн Амма сиригэр-уотугар аныгыскы нэдиэлэҕэ күрэхтэһии ыытыллыахтаах. Олоҕолоон көртии, онуттан Саха культурнай компания каналыгар Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньуулара спортивнай оонньууларын быһа биэриигэ эмиэ хаатырдааны барытын көрөөрүҥ. Эмиэ интэриэһинэй киирсии буолуоҕа, эмиэ интэриэһинэй репортажтары биһигититтэн күүтүҥ. Оннуттан Олоҕу интэриэһинэй киирсии буолан аастылар. Награждение кыайыылаахтары наградалаһан саҕаланан эрэр. Оннуттан Ол кэннэ уолаттарбыт таханнар наҕараадалыы буолуоҕа. Оннортон биһиги Артем Мартыняны ыҥыраммыт хаата даҕаны киниттэн эмиэ аҕыйах тылы ыллахпытына табыллар. Артем Мартынян, Нам, Егор Филиппов, Хаҥалас. Дьэ, Хаҥаластар бүгүн эмиэ өрөгөйдөөтүлэр, Хаҥаластар бүгүн эмиэ үөрдүлэр-көттүлэр. 4 сыл тухары оттон кинилэр уоллара Егор Филиппов тэннээҕин булбата. Билигин да Егор Филипповы кытта олус элбэх киһи кэлэн хаартыскаҕа түһэ тураллар. Хапкыдыгы 11 миэстэни ылан 62 голлаах Айча Чемерев түһүлгэ ыҥырыллар. Айсен Шемеров дьэ 12 место булла. Кинини билин түһүлгэҕэ ыҥырдылар. Егор Филиппов кытта дьэ билин манна элбэх киһи хаартыскаҕа түһээри очертыы тураллар. Аксентьева. Сардана Владимировна Аксентьева билигин наҕараадалар кыайыылаахтарга бириис туттары. Республика спордун историятыгар бэлэхтээтэ. Үс төгүлүскэ алтыс, тутуҥҥа бэһис, маска сэттис, оналытыга сэттис. Дьэ, оннуттан быйыл Егор Филиппов эмиэ Атлетик бастаан дьэ кыргыл киисилэри көрдөртөөтө. Хас биирдии уолтон манна көрүҥ-көрүҥ үчүгэй интэриэһинэй киисилэри көрдүлэр диэн көрдөрдүлэр диэн тех маҕароон Павел Дружанов күүс уоҕуттан эппит. Бу Айсен Ботуев оттон арый даҕаны хардара быйыл табыллыбата. Былырыын барыта кини диэки плана быйыл төптөрү эргийэн хаалла. Барыта иннигинэн дьэ Айсен Ботуев 11 миэстэҕэ таҕыста. Артем Варданян Антон ыстаныытыгар, сүүрүүтүгэр, тутумугар, хапсаҕайыгар, маһыгар барытыгар үчүгдүк кииристэ. Олох сөбүлэнник арай төтө охсаанытыга тэбиллэн хаалан ол онтута таайда. Алексей Иванов оттон буоларын курдук ким биир ортотугар сылдьар. Кини Алексей Иванов үрдэ опыттаах киһи. Нуунуттан кини наар будугун оонньууларыгар ортоку сылдьан Алексей Иванов оттон бу да сырыга куһаҕан ох көрдөрүн көрдөрдө. Никентий Колесов Никентий Колесов оттон сүүрүүгэ төрдүс. Онуттан аатын даҕаны көрүнэргэ сүрдүк киирсэн кини эмиэ куһаҕан ох көрдөрүн көрдөрдө. Золтан Ноговицыноттон биһиги киниттэн үрдээх элбэх улахан кыйылары, хотулары, кыһылаах-кыһылаах киисилэри күүппүппүт. Ол да олортон уол куһаҕан киисилэри көрдөрдө, мас тардыһыгар бастаата, таас көтөҕүтүгэр бастаата, икки көрүҥҥэ бастаата эрээри, дьэ, кини атын көрүҥнэригэр арый даҕаны хаалан, үчүгэй киирбэтэ. Петр Старостин күүс уоҕун эппит, киниттэн барытыгар эмиэ үчүгэй кииристэ. Ох саатыгар дьэ эмиэ табыллыбакка О, туохха эмиэ хаалан хаалла. Тутум эргииригэр то кини алтон биддэргиэн баран эмиэ тон кыл мүччү хастаан ол алтон биддэргиэн то кини эмиэ оскуоланы бүтэрбит буолуохтаах. Дьэ, бу Алексей Продягинов туһунан туспа кэпсэтиэххэ сөп. Бу оттон сүрдүк инникитин күүскэ эрчилинэҕинэ хайаатаҕына өссө баҕаран туран кыайыыны мечтайдаан көрөн кыайыы эрэ туһугар олордоҕуна Алексей Продягинов өссө күүскэ эбиллиэн сөбүн көрдөрдө. Кинигэ перспективалаах спортсмен эбиттэн биһи манна бары бэлиэтиибит. Айсен Семенов оттон күүс уоҕуттан эппит. Маһыгар бу аан дойду чемпионун Дьулустан Ноговицыны кыайан элбэх киһини сөхтөрдө. Алексей Уваровскай тутум эргииригэр станыытыгар уонна атын да көрүнэргэ кини олох сүдүк кииристэ. Биһиэт Алексей Уваровскайы эмиэ бэлиэтээн көрдүбүт. Манна миигин кытта икки күнү быһа комитет Николай Дьяконов буол эһиил олох үчүгэй буолан кэлиэн сөп эбит диэн эмиэ бэлиэтээн тоһоҕолоон эттэ. Ону таһынан оттон Леонид Филиппов олус үчүгэй киирсэн быйылгы иллэрээ сыл бэһис миэстэ буолбутугар быйыл үһүс миэстэтин эптэ. Киниттэн икки иккитэр кытынна дыгын оонньууларыгар иннэ гынан биирдэ бэһис биирдэ үһүс миэстэ буолла. Олох үчүгэй үрдээх улахан көрдөрүүнү көрдөрдө. Онон Леонид Филипповы биһиме кыйыттан аҕардыахха улахан кыайыы буолар. Киниттэн үрдээх уҥуоҕунан даҕаны, яһынан даҕаны хайтарар да буоллар, киниттэн бу көрүтиһигэ бээтин көрүннэрин шөйдүк таба дьарыктанан ол көрүннэргэ шөйдүк киирсэн олох шүрдүк кииристэ кини хапсаҕайар шүрдүк киирсиитэ буоллар өссө үрдүк таһымнаах киисилэри көрдөрөн бөһөптөөх этэйэммит манна бэлэтээн этиэхпитин наада. Онтон Артем Варданян. Артем Варданяны бэйэм ханаабын Артем Варданян туһунан эттим. Уолга бээтигэр тиэмин эмиэ этиэҕим, эҕэрдэлиэҕим. Артем Варданян кырдьык үчүгэй тиһинэй тахсыылаах хапсыылары көрдөрөн иккис миэстэҕэ таҕыста. Онон Артем Варданян иллэрээ сыл иккис миэстэ буолбут былаана дьэ быйыл эмиэ көрдөрүүтүн хатылаан иккис миэстэҕэ. таҕыста. Онон дьэ биһи Артем Вардняны бу иккис миэстэ буолбутунан эмиэ үрүҥ көмүс медаль кэппитинэн аат диэбит. Оннотон бастакы миэстэ табаарым, доҕорум Егор Филиппов таҕыста. Егор Филиппов манныгы күн кэнниттэн киэһэ көрсө дьыппыт. Оннотон уол бэһэ киэһэ түүн хойукка түүн көрсө дьыппыт куоракка тиэн баран онно Егортун бээтэ аһарбыта асан олох туох баабынан кисиэҕим хайда эрэ кыһыйдым аҕай абардым аҕай бэйэбин хасын көрдөрүөм онуттан кыайа бар олох эрэлээхпин диэн бэйэтэ эппитэ онуттан уол настройката күүстээх этэ быйыл да олорто кини олох үчүгдүк иккис күҥҥэ хомунан кэлэн туох баар көрүҥҥэ барытыгар ох сааҕа бастаата сүүрүүгэ ити олус үчүгдүк сүүрэн атаҕа эмиэ хайаан ортоку кэлбитэ хапсаҕайыгар бастыыр онуттан таас көтөҕүтүгэр эмиэ үчүгдүк көтөҕөн төрдүс миэстэҕэ таҕыста онон дьэ Егор Филиппов иккис күҥҥэ точканы торордо эмит Адемфин Магаровт. Дьэрэ бастакы миэстэ Егор Филиппов Олимпиадистаал хаам үрдүк үктэлигэр таххан турунан кэбиһи. Хаҥалас улууттан Тыгын Аанньа түстүбүллээх хайалааҕа Егор Филиппов! Егор Филиппов дэрэ олох үчүгдүк киирсэн бастакы миэстэни ылла. Уоннатон Егор Филипповы биһиги эҕэрдэлиибит. Уоннатон Айсен Сергеевич Николаев Матвей Николаевич Эптееви Айсен Сергеевич Николаев Республика Саха сирин Ил Дарханын дьэ уонна наҕараада ыҥырдылар. Оннотон Тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Дарханыгар Айсен Сергеевич Николаевка. Айсен Сергеевич Николаев билигин де киниэхэ тыл бэриллэр, киниэхэ да хаҥарарын, киниэхэ да ханалаан истиэххэйин табаарыстар. Бастатан туран, бука барыбытын Туймаадабыт ыһыаҕа ситиһиилээхтик, барыбытын үөрдэн-көтөн түмүктэммитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Бүгүн бэртээхэй куоталаһыыны көрдүбүт. Хахамок былыр-былыргаттан күүстээх дьону убаастаан, ытыктаан, ыһыах бириэмэтигэр бастыҥ бөҕөстөрбүт инник бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэннэр, хаамай бастыҥнара бүгүн республиканы барытын үөрдэннэр бу тураллар. Кинилэргэ махтаныахайын! Уонна түгэнинэн туһанаммын биир баҕа санаабар этэбин. Мин баһылыктыы олороммун, куораты халайан олороммун, Уйус Хатыҥҥа балай да элбэх тутууну ыыппыппыт. Ипподром тутуллубута, бу алгыс ылар трибуналар бу тутуллубуттара. Биир успейдаан оҥорботоҕум. Дыгын оонньуутугар анал стадиону. Ону Сардана Владимировна кэлэр сылларга хайаан да тутуо диэн эрэнэбин. Наада буолла көмөлөһүөхпүт. Ону бары ытыс тыһынан көрдөһүөххэйин. Хахомук бастыҥ бөҕөстөрө киирсэр анал стадионнара баар буолуохтаах. Дөссө төгүл ыһыахпыт түмүктэммитинэн барыгытыгар дьолу-хоргуну, байылыат олоҕу! Кыайыылаах Егор Филипповка кыайыытын туһулуур мэтээли Айсен Сергеевич Николаев туттарар. Уонна бастаабытыгар күрэхтик Матвей Николаевич Эптиев 1 миллион сумма сертификат туттарар. Күттөҕүттэн икки күн устата күлүмүрдүү оонньообут үрүҥ тунах ыһыахпыт үтүө бэлиэтин ытык дуоҕаны олохтоммут иһинэн устар кэммит тиийэн кэллэ. Ытык дуоҕаны устар төлкөлөөх түгэн тосхойор туомун Дыгын оонньуутун 2019 сыл кыайыылааҕа Егор Филиппов устар. Егор Филипповка 1 миллион. Онотон Айсен Сергеевич Николаев биһиги Дьокуускай биһиги Сахабыт сирин Ил Дархана эһиил маннаттан Дыгын оонньууларын стадионна тутулларын тутуллуоҕайан эттэ. Онотон биһи этэҥҥэ улаҕана эһиил манна дьэ саҥа стадиоҥҥа Дыгын оонньууларын көрүөхпүт диэммит эрэнэбит. Егор Филиппов дьэ киниэхэ 1 миллионнаах суммалаах сертификаты туттардылар, ууннулар. Онон дьэ биһиги уолу сөбүлэҕэ Онно то билигин биһиги манна Артем Вардяны кэтэһэбит. Артем Вардян аҕыйах тылын санаатын истиэхпит. Муохаттах настырык буолна кэлэн киирсибитин, оннуттан бэйэтин киирсиититтэн төһө үөрэн турарын истиэхпит. Участники праздника Эсех Туймады. Время пришло завершить наш праздник. Красивыми узорами украшенный, богатым орнаментом отмеченный, солнечные лучи отражающий, священный символ.